Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Inebgi-nneɣ n lḥerma ass-agi-ni d Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam. Yid-neɣ ad yili daɣen tiyit gma-tneɣ Farid Crifi. Ameslay asentel n wass-agi-ni ad yili ɣef tutlayt-nneɣ taqbaylit d tamaziɣt. Ad nesqerdec akkagi ameslay ɣef teqbaylit. Aql-aɣ i tewwurt n yebrir. Yebrir d aggur umennuɣ, d aggur n usmekti. Ihi, Dda Ɛebdennur tessnem-t. Dda Ɛebdennur d amaru, d aneɣmas. Aḥuddu aḥennu fell-ak a Dda Ɛebdennur i leqdic-inek. Tefkiḍ di lweqt-inek, tefkiḍ di tezmert-inek. Tanemmirt-inek, amezruy ad yecfu fell-ak. Tanemmirt. Ihi, Farid Crifi, gma-tneɣ Farid, diɣen tigi d aneɣmas. Ama asmi yella di tmurt, ama asmi yella tura mi yella dagi di Kanada, yuzzel ula d netta, anda i s-d-sawlen atan dinna, iḥemmel ad yazzel ɣef tutlayt-ines, ɣef teqbaylit-ines, ɣef tmaziɣt-ines, ɣef tmagit-ines. Ihi, s lḥir, s lḥir, asentel akka wen-d-nniɣ, taqbaylit-nneɣ. Ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir. Tamezwarut, azul a Dda Ɛebdennur. Azul fell-awen. Azul a gma Farid. Azul fell-ak a Lmehdi, s-iniɣ ansuf yis-k a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt i kunwi di sin yid-wen imi d-tennam aql-aɣ dagini. Tasgilt n wass-agini ma tella-d, axaṭer d gma-tneɣ Farid, ameddakel-nneɣ Farid, i iqedcen aṭas akken ad yili yid-neɣ gma-tneɣ Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur, ihi ad nezwir deg useqsi amezwaru, nebɣa ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir, amezruy umennuɣ ɣef tmagit-nneɣ, ɣef tutlayt-nneɣ, nezmer ad nɛeddi ar Bulifa, ad nɛeddi ɣef Ɛmer Lɛimac, 49, ad naweḍ ar iseggasen n 70. Ur d-nettawi ara akk amezruy irkelli, bɣiɣ kan wigi i ɣ-d-yettabaɛen, i ɣ-d-isellen, Dda Ɛebdennur, temlaleḍ Dda Lmulud, tessneḍ Dda Lmulud, ad fell-as isuref. Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ akkagi ameslay d amecṭuḥ fell-as, amek i t-tessneḍ keččini? Ulamek ara ad d-nemmeslay ɣef Dda Lmulud, ma d agla ur d-nesmekta ara belli tamurt n Leqbayel asmi i terreẓ tnekra n le FFS, tuɣal tmurt n Leqbayel ur tettqarib, ur tettikki ara akk deg wallaɣ neɣ di tmurt. Acimi? Axaṭer kra n umusnaw yellan d aqbayli, wa tečča-t lgirra, wa nɣan-t watmaten-is, yecban Ɛebban Remḍan, yecban Muḥemmed Zaɛmum, rnu-yas diɣen akin, mi tefra lgirra, teffeɣ tirga mxalfa, yeffeɣ urumi, ziɣ yekcem-d yiwen i yugaren arumi, d lbaṭel ameqqran i d-ikecmen. Ihi tekker tnekra i xedmen Leqbayel di le FFS, le FFS n 63, n 63, d lmecmel n tmurt n Leqbayel. Ulac tawacult ur nettikki ara. Le FFS n 89, winna d aparti, nesɛa acu ad d-nini fell-as. Ihi, daɣen takint, mi teɣli tnekra n le FFS n 63, imir-nni d nnif, daɣen akin tesnerna deg wayen yellan, rnan-d imusnawen nniḍen, imrayen nniḍen n tmurt n Leqbayel yemmuten, yecban Belɛid At Mɛemmer, Belɛid Ayt Medri, Temzi, ddeqs n imusnawen nniḍen daɣen uɣalen mmuten. Ad tefcel tnekra-nni n 63, teɣli deg useggas 1965, mi tekker si 63 armi d 65. Taɣelluy-nni i teɣli, i tenzef di 65, tuɣal di tmurt n Leqbayel ur d-yeggri ara yiwen n umray, ur d-yeggri ara yiwen n umusnaw. Am akken i k-d-nniɣ, wa tečča-t lgirra, s lmendad ama n ṭṭrad ama xedɛen-t watmaten-is. Mi tefra temsalt-agi n FFS, wa rran-t lḥebs, wa nfan-t, wa yessers tagecrirt, wa yugad, wa yettiki. Nuɣal nufa-d iman-nneɣ ur nesɛi ara yiwen yellan d amusnaw meqqer fell-aneɣ, a ɣ-isseḥfeḍ, a ɣ-yemmel, a ɣ-iwelleh. Ulac. Dayen, teɣli tmurt n Leqbayel, ddeqs n wid yellan uɣalen ttikkin di ddewla tamesbaṭlit n Ben Bella, akked tin n Bumedyen. Abeɛda di ttawil-nni imi neqqar lqasmat. Uɣalen ṭṭfen akk lqasmat n FLN, mi d-neṭqeḍ di taddart, isem-ik ad yaweḍ ɣer lqasma-nni, syin akin ad tuɣal d taluft fell-ak. Yuɣal yelha ma d-yesmekti walbeɛḍ ayagi, i wakken ad nẓer ansi d-nekka, anwa abrid i d-nɛedda. Ulac. Ur nufi ara win ara ɣ-iwellhen, nekkni meẓẓiyit. Llan wid yellan meqqrit ciṭuḥ fell-i. Cban tarbaɛt n Saɛid Xellil, meqqer fell-i d leqrar, nekkni ddaw-atsen i lliɣ, meẓẓiyeɣ fell-asen. D aya kan, amek i tuɣal, tella yakan Agraw Imaziɣen di Paris, s lmendad Dda Muḥend Arabi Saɛud d wid i yellan akk merra ɣer tama-ines. Nejgugel ciṭuḥ deg-sen, imi nitni yakan di 66 i d-bdan akka, llan-d, rsen-d s annar n umennuɣ. I wa yettak i wayeḍ s ameẓẓuɣ, mačči n ttawilat n wass-agi-nni, ad teḍru lḥaǧa deg yiwen n lweqt, ur tewwiḍ ara dqiqa, tewweḍ anda nniḍen. Imir-nni ulac. Tella yiwet n ṛṛadyu, yiwen ujernan, yiwet n la télévision, wayagi akk merra n ddewla. Ihi, nekkni nuɣal d asebcbec i nesbecbic deg umeẓẓuɣ ɣer umeẓẓuɣ. S tuffra, wa yeẓra, wa yeẓra ara, wa yesla, wa ur yesla ara, wa tewweḍ-it, wa ur tewwiḍ ara. Ihi, neẓra akkagi belli tella l'Académie Agraw Imaziɣen di Paris, ula d tmaziɣt d lɛali. Syin akin, Dda Lmulud iɛawed yelli yiwen n ttawil akkenni ur selmeden tmaziɣt, ǧǧan-t-id Iṛumyen. Qqaren-as la chaire berbère, yessexdem-itt, swayes i yesɣaray, yesselmad tamaziɣt. Ulameɛna, aselmed-nni i yesselmad Dda Lmulud tamaziɣt, yeffeɣ i lqanun. Yeɛni mačči d, ma teɣriḍ ar ɣur-s, ad k-d-xedmen, yeɛni, l'examen, neɣ ad teffɣeḍ yis ar zdat, ulac, ur tettiki ara. La kan akka kan daɣen, ttakin-t aselmed-nni i yesselmad Dda Lmulud, yesselmad-aɣ gar lweḥda d jjuj. Yeɛni ma yella akkenni, ulac, ur yettik ara di lweqt. Yerni aɣerbaz iḥebbes akken ma yella, ama d aɣerbaz, ama d tasdawit, ḥebbsen si 12 armi d 2. Ihi, nekkini lliɣ di lycée Ɛebban Remḍan di Lḥerrac, u yelha ma nniɣ-d belli nekkini d ameɣnas n tmaziɣt, meɛna mačči d izedɣen tamurt n Leqbayel, izedɣen ar tama n Lezzayer, axaṭer imeɣnasen n tmaziɣt yellan berra n tmurt n Leqbayel, mačči kif kif-iten am wid-nni yellan di tmurt n Leqbayel. Di tmurt n Leqbayel, ma yehwa-yak, ɛumen, ttemyukkasen lxiq, wanag nekkni yellan di yal wa d anda yella, wa di Lezzayer, wa di Wehran, wa di Qsenṭina, wa di Ɛennaba, ur nesɛi ara ttawilat s wacu nettemsawaḍ i isalan, ur nesɛi ara, di Lezzayer tamaneɣt s iman-is, ur nessaweḍ ara ad nexdem agraw akka berra uselmed n tmaziɣt ixeddem Dda Lmulud. Lxuf yella, win ur neddir ara ddaw ddel, ddaw lexdeɛ, ddaw asexṣer n Bumedyen ur t-yuɣ wara. Hata. Ihi, mi lliɣ di Lḥerrac, lycée Ɛebban Remḍan, en seconde, acu ak-iniɣ, 17 iseggasen di tudert-iw, sliɣ akka belli Dda Lmulud Mɛemmri yesselmad tamaziɣt di Lezzayer. Umeɛni, nekkini gganeɣ daxel lycée, j'étais interne, gganeɣ. Ma yella tegganeḍ di lycée, teqqareḍ dinna, tegganeḍ dinna, ur tezmireḍ ara ad d-teffɣeḍ. Amek i teḍra yid-i? Teḍra yid-i, yiwen gar wid i yesselmaden daxel n tesdawit, isem-is, tisnant n Lḥerrac, yerfden isem n Ɛebban Remḍan, lycée Ɛebban Remḍan n Lḥerrac, mwussan mliḥ, mliḥ. Walaɣ belli amek ara tt-id-nawi. Ihi rebbaɣ tamusni d win i yesɣarayen di le bâtiment technique, isem-is Monsieur Bakour. U ad geɣ tiɣri kra n win i yessnen Monsieur Bakour n Leqṣer, 30 iseggasen-agi neɣ acḥal kter, 40 ur t-ẓriɣ ara, bɣiɣ ad t-ẓreɣ. Ma ur yemmut ara, ssarmeɣ belli mazal-it yedder, i wakken ad t-id-nawi, ad t-id-nemmel belli ha-t-an argaz-agi, iliɣ yesɣaray-iyi. Meɛna leqraya qqareɣ ɣer ɣur-s, mačči ssaɛa neɣ snat, 4 swayeɛ. Tameddit merra, d netta sɣur-s i neqqar le dessin technique. Akken i iwala, yufa-d ar ɣur-i akken i tasɣunt Ugraw n Yimaziɣen, iga-yi tamawt, mi ffɣen akk warrac steɛfun di, mi neqqar la récréation, yeṭṭef-iyi, yenna-k d acu tagi a mmi? Nniɣ-as, meɛna nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ad qqareɣ ɣer Dda Lmulud, ulamek ara ffɣeɣ. Dda Lmulud yesɣaray-aɣ ass n letnayen akked larebɛa. Ma d ay yella cfiɣ mliḥ, ha? Ihi, netta yettaɣ lḥal akken qqareɣ ɣur Monsieur Bakour, i Mass Bakour, di tegnit i yesɣaray Dda Lmulud tamaziɣt di Lezzayer, Lḥerrac ar Lezzayer. Ma truḥeḍ afḍar, laqen-ak ahat azgen n ssaɛa bac ad tawḍeḍ. Ma afḍar. Yuɣal yettsemmiḥ, yeqqar-iyi-d, "Ruḥ, ffeɣ. Ur xeddem ara, ur qqar ara, ffeɣ, ruḥ ad d-teɣreḍ tamaziɣt. Ayen akken ara sseɣreɣ i imeddukal-ik, tameddit ad k-t-in-fkeɣ ad teɣreḍ weḥd-k deg yiḍ." Yeɛni le cours-nni ara yefk i les élèves akken ma llan, iteffer-it, yettak-iyi-t-id i nekkini. Ihi, s wakka i ttakreɣ iman-iw di l'internat. Ma ṭṭfen-k, teffɣeḍ ar berra, ad yili ma d akci. Umeɛna ma d akci-nni yugar ɣef Monsieur Bakour wala fell-i. Acimi? Xaṭer netta yettarra-yi belli présent, belli ḥeḍreɣ i uselmed-nni-ines. Netta yettaɣ lḥal ffɣeɣ. Ma yella kra i yuɣen di berra, ad tt-ixelleṣ. Yeɛni d netta i yellan responsable ma yella kra i yeḍran yid-i. Meɛni, imi yeẓra belli ɣef tmaziɣt isebbel iman-is. Ihi ttruḥuɣ, qqareɣ dinna tamaziɣt ɣur Dda Lmulud, ddeqs am akken i k-d-nniɣ, 300, 400, balak 500 n wid iḥeddren, ula anda telḥuḍ. Yeɛni, llan lekrasi, meɛna llan daɣen akin izerban-nni bac akken ad tɛeddiḍ deg umkan ar wayeḍ, ula d widak ččuren. Ihi ma yili tewwḍeḍ ɣer dinna mačči ɣef zik lḥal, yezmer lḥal ulamek ara tkecmeḍ. Deg wakken aṭas n lɣaci i yellan. Nekk amek i xeddmeɣ, ad ffɣeɣ di lycée Ɛebd Remḍan, ur sɛiɣ ara solution, ad xellṣeɣ lbus ay yawin ar Alger Centre. Tella mi-nni yiwen ubrid kan qqaren-as la Moutonnière, ma wid yecfan fell-as, ma cfan fell-as kunwi, la Moutonnière. Sina i ttɛeddayen ikumya yettruḥun ar le port. Uma akamyun ma ad iɛeddi ad iruḥ ar le port, s leɛqel i ileḥḥu ukamyun, dɣa ttejlibeɣ ɣer daxel di la benne, deffir. Chauffeur ur ifaq, ur yettaku ara belli yella wi yejguglen deg ukamyun-nni. Mi newweḍ ar la, qqaren-as akken la rampe Midi waqila, ad rseɣ ad azzleɣ sakin. Ihi dinna, mačči ḥala inelmaden, iselmaden, isem-is inelmaden i yeqqaren tamaziɣt ɣur Dda Lmulud, ula d wid yellan berra, wid ixeddmen akka ɣur ddewla. S wakka i ssneɣ Ben Muḥemmed, ixeddem di ministère n leqraya. Netta s iman-is yettruḥu-d, yeǧǧa lxedma-nni-ines, yettruḥu-d. Gar lweḥda, zuǧ, sina, dinna i neqqar ɣur-s. Dinna akk nemyussan, yeɛni, sina akken kul wa s leɛmer-is. Nekkini lliɣ d akk d amecṭuḥ akk deg-sen, akk, akken ma llan. Yesɣaray-aɣ Dda Lmulud, yesselmad-aɣ tamaziɣt s yiwen n ttawil, netta yellan d amusnaw ameqqran, d amusnaw yesɣarayen tafransist, yesɣarayen tagrigit, yesɣarayen le latin. Akka, yewwi-d akken yiwen n ttawil i swayes, ttawil afessas, meɛna d ttawil umɛin. Fessus, meɛna yemɛen. Meɛna s trumit-agi-nni, yeɛni une méthode pédagogique, yiwen n ttawil apédagogi i swayes i nettabaɛ d acu nekk aɣ-d-yesselmad, u kul nettaru ayen akk merra, mkul yiwen deg-neɣ d acu ara yaru. Syin akkin, netta yella yakan yesɣaray di tesdawit n Lezzayer, lameɛna yella diɣ d imḍebber deg yiwet n tseqqamut qqaren-as le CRAPE, le Centre de Recherche Anthropologique, Préhistorique et Ethnographique d'Alger. Netta i d amray. Ttruḥuɣ ɣer dinna, ttabaɛeɣ-t. Armi wwḍeɣ ɣer dinna, i d-nmeslay kan kis, yella yiwen daɣen akken ifaz, iɛawen-aɣ mliḥ, ḥawten iɛawen-iyi mliḥ, mliḥ, qqaren-as Ɛli Ṣayad. Ulamek ara ttuɣ lxir-is, ulamek ara ttuɣ belli yella-yi-d lmendad mliḥ, mliḥ ula d netta, ɣef temsalt-agi-nni. I yiwwas, d acu yexdem Dda Lmulud akken iwala meẓẓiyeɣ? Bac ad tebɛeɣ deg wawal, ur zmireɣ ad tebɛeɣ deg wawal Dda Lmulud. D amussnaw ameqqran, d adrar n tmussni. Ihi, ma iwak, isem-is akken, ttkukruɣ, d acu ara s-iniɣ, bu 17 iseggasen, d acu ara t-iniɣ i umussnaw am winna. Ihi, nekkini selleɣ-as kan. Acu i yexdem? Yefka-yi-d yiwen wadlis. Ihi, wanag, nniɣ-ak, aql-aɣ di tegnit, useggas 1970, yeɛni, ddeqs ayagi-nni. D acu i nufa ɣer Dda Lmulud, d akken yettarra ddehn-is i kra n wayen ara yeḍrun neɣ kra n win ara iruḥen ar ɣur-s. Ama meẓẓi, ama meqqer, ama d alemmas. Ur iḥeqqer yiwen. Yeẓra belli ṣṣwab yezmer ad d-yekker ar umeqqran, yezmer ad d-yekker ar umecṭuḥ. Isell-aɣ. Nekk aql-i ur cfiɣ ara d acu akk i s-nniɣ di lweqt, minna, amer ahat yella wayen s-nniɣ ur yesɛi ara akk azal. Meɛna d ulaqrar. D acu i yeḥwaǧ Dda Lmulud? Yeḥwaǧ ul-ik. Ɣas meẓẓiyeḍ, d ul-ik-nni i yeḥwaǧ. Syin akkin, yeẓra belli ɣer temɣer i tedduḍ, u temɣer-nni d acu i tt-isla deg uselmed i ɣ-iselmad. Hatan amek i yexdem Dda Lmulud, ur yettarra lmizan ama ɣer wa, ama ɣer wa. Netta atan-ad zdat sin inelmaden, yal wa deg-sen ansi d-yekka, bac ad yelmed tamaziɣt, yesselmad-aɣ akken ilaq. Ur yesfazay yiwen ɣef wayeḍ. Hada d acu i yexdem. A Dda Ɛebdennur, ihi nezmer ad d-nini ass-a ma tella teqbaylit tewweḍ anda akka tewweḍ ass-agi, tmaziɣt anda tewweḍ ass-a, lukan ulac Dda Lmulud amahat ur nettili ara akka, ha? Nezmer ad d-nini akkagi a Dda Ɛebdennur? Iṣeḥḥa wawal-agi, d acu kan, am akken i ɣ-d-yessa Dda Lmulud, yella wi s-d-yessan ula d netta. Yella Bulifa, yella Ṣidkawi uqbel Bulifa, yella Ben Sdira uqbel Bulifa. Umeɛni, win i s-igan lsisan i uzekka n tmaziɣt d Bulifa. S yiman-is, yesɣer yakan taqbaylit di tesdawit anda akken i yesɣer Dda Lmulud, meɛna netta aql-aɣ di iseggasen 1895, ternuḍ d asawen. Uma imiren ulac, Bulifa ur yesɛi ara aṭas n wid ara yesselmed. Imi mazal-aɣ imir-nni di ddaw Fransa. Akka. Syin, u Dda Lmulud d win ur k-yeqqar ara kulci sɣur-i i yenṭeg. Ala, Dda Lmulud yetteg leqder, leqrar n wayen merra yettwarun uqbel-is, ayen yettwaxedmen uqbel-is. U Dda Lmulud yerra Bulifa belli d tigejdit yellan yefkan ttawil n tussna i tmaziɣt. Une action scientifique. C'est Boulifa qui a intellectualisé, ma nezmer ad nini akkagi, l'activité autour de la langue. Mais Boulifa, ur yelli ara kan yesselmad tamaziɣt. Et Boulifa était un anthropologue, un sociologue, yella wayen i yura. Ihi, yezga-yas-d Boulifa i Dda Lmulud d lemri, swayes sin akken ikemmel. D acu, s tidet, di lweqt-nni i yexdem Boulifa, di lweqt weḥd-s yakk, s ttawilat yellan deg yimir-nni weḥd-sen, uma ayen yexdem Dda Lmulud, ixdem-it am akken i k-d-nniɣ, yufa-d annar ulac. Nniɣ-awen-d belli ula yiwen umusnaw ur d-yeggri ara di tmurt n Leqbayel, ama d amusnaw deg wayen yeɛnan tameslayt, neɣ ama d amusnaw abeɛda deg wayen yeɛnan tasertit. Ihi, dayen teɣli tmurt n Leqbayel, tuɣal ɣef tgecrar tmurt n Leqbayel, u Dda Lmulud weḥd-s yemmuger lhemm n Ben Bella akked Bumedyen. Nezmer ad nini akka s teɣmit belli il a réussi à influer sur le cours des événements. Yeɛni, lukan ihi ulac Dda Lmulud, ur d-nettili ara ass-a dagi, tesɛiḍ lḥeqq, awal-agi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, semmeḥ akka ad d-rnuɣ, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, Dda Lmulud, akka d-tenniḍ, udem, yeɛni, n tmussni, d Dda Lmulud, isenned ar wayen ixdem akkagini Bulifa, diɣen nezmer ad d-nini, lukan mačči d ineɣmasen, les militants, 49, ahat aḥiri-nni rran ar daxel, ssufɣen-tt-id, diɣen tikit, amahat, nezmer ad d-nadder diɣen tikit les pères blancs, cwiya, Père Diesel, neɣ xaṭi? Teẓriḍ, win aqbayli ara inekren ayen xedmen imrabḍen iṛumyen, atan a mmi yeffeɣ i wannar, yeffeɣ i ṣṣwab. I s-nettarra d lxir ameqqran, i s-nettarra d wazal ameqqran i yimrabḍen iṛumyen, i yellan d lmendad i wayen yakk merra iɣef senden imusnawen d-yekkan deffir-sen. Lemmer d mačči d imrabḍen iṛumyen, ur yettili ara wadlis n Belɛid At Ɛli. U adlis n Belɛid At Ɛli, d netta i d lsas n tsekla taqbaylit. Le père Degezelle, le père Dallet, ur t-ssawḍeɣ ara, ufiɣ-t-id yemmut. Le père Degezelle, ẓriɣ-t. I Lǧemɛa n Ssarij, waqila, ya. I Lǧemɛa n Ssarij, non? Yella Lǧemɛa n Ssarij i yella. Hada, dinna, yuɣ lḥal, ur t-ssineɣ ara srid, ssneɣ le père Poitou i yellan di Tizi Wezzu, xaṭer le père Poitou yesɣer baba asmi yella meẓẓi. Ruḥeɣ rziɣ fell-as, nemmeslay akkagini ɣef Belɛid At Ɛli, yenna-k amek tesɛiḍ akka taktabt n Ben Ɛessaɛs? Yenna-k, nniɣ-as, meɛna yura-s le père Degezelle yakk d, enfin, mačči d netta i yuran, gan-as ttawil bac ad d-yeffeɣ d adlis. Akka. Imir-nni i yi-yewwi si Tizi Wezzu ɣer Lǧemɛa n Ssarij. Rebbaɣ tamussni nekk d père Degezelle. Anɛam. Alammi d 73, teẓriḍ, lwali-nni axeddaɛ n Tizi Wezzu, isem-is Xerrubi. Yeɛni yesɛa lḥeqq Muḥya i s-yessawalen Xerbubi. Axaṭer yessexreb akk liḥala s yiman-is, winna d aḥerki n tmaziɣt. Ma mazal yedder, ma d argaz i yella, ad d-iruḥ ad nemqabal nekk yid-s, ama à la justice-agi-nsen, ama anda nniḍen. Ulac win ixedmen ccer i tmaziɣt, ccer i tmurt n Leqbayel, ccer i nnif n tmurt n Leqbayel, am Xerbubi-agi-ni. Mi s-yenna Muḥya, yerra Xerrubi d lwezir. Yerra-yas Ferḥat, yerra winnat d lwezir. D winna akk merra i yestaxren imrabḍen iṛumyen di 73. Yufa-yasen-d ssebba ur telli ara, ur qrib ur ɛla ḥal. Yesbabb-asen-tt, yessenṭeḍ-asen-tt, almi yestaxer-iten si Tizi Wezzu. Syin akkin, meɛna qqimeɣ s tebratin, sɛiɣ lettre ɣur-i ar ass-a n wussan, tibratin ideg ttnadiɣ ɣef Belɛid At Ɛli s waṭas. Ihi sseqsayeɣ-t, sseqsayeɣ le père Degezelle, aya d uya, wihin, amek i d-yekka, amek i yura, aya d uya, s tebratin la ar ass-a n wussan ɣur-i. Hatan, yeɛni, d awal kan ad d-iniɣ belli imrabḍen iṛumyen, ulac aqbayli, ama d imrabḍen iṛumyen, ama d timassurin, les sœurs blanches. Xedmen lxir di tmurt n Leqbayel, xedmen lxir ama s ddwawi, ama sbiṭar n Micli, d timassurin i t-yebnan. Mačči d ddula n Fransa i t-yebnan, d timassurin i t-yebnan. Qqar-as timassurin, ḥsub-it les sœurs blanches, ha? Akka. Ihi, lukan mačči d timassurin-agi-nni, ur tettili ara Faḍma At Menṣur, ha? Ur tettili ara abeɛda. Abeɛda, abeɛda. Nna Faḍma, xaṭer kra ad d-mmeslayeɣ fell-as, tezwareḍ-iyi. Bac ad d-iniɣ belli ar yergazen yella-d Belɛid At Ɛli, ar tlawin tella-d Nna Faḍma At Menṣur, i yellan d tagejdit gar tgejda, i yeǧǧan alarmi tamaziɣt teggra-d ar ass-a n wussan. U yerna teẓriḍ belli Nna Faḍma At Menṣur tesɛa-d dderya, trebba-ten-id almi ɣ-d-teǧǧa Ṭawes Ɛemruc akked Jean Ɛemruc. Aw, win ad yili Rebbi d tmura ur nesɛi ara Jean Ɛemruc akked Ṭawes Ɛemruc, ad yili Rebbi yid-sen, tmura-yagi-ni. Ha, bac ad d-nini belli walam yiwen Yiwen weḥd-s yezmer ad tt-ibeddel. Ɣef wayagi i s-yeqqar Ccix Muḥend U Lḥusin, ini-as xellu ttesɛa ɛecṛa iḥeggu-tt-id yiwen. Ihi tamaziɣt i tt-id-yeḥyan d yiwen, d yiwet. Meɛna wa deffir wa. D acu kan, yal wa deffir, mi d-yeḥḍer deg wannar, weḥd-s i d-yettaf iman-is. Hatan acimi, mi d-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, xellu ttesɛa ɛecṛa iḥeggu-tt-id yiwen. Wagi d yiwen n ttawil qqaren-t Iṛumiyen di tesdawit-nsen ar ass-a n wussan, di la Sorbonne. L'efficacité ne dépend pas du nombre. Ha-tt-an d acu, sɣarayen-tt. Ar ass-a n wussan i nettmeslay yid-k, di la Sorbonne, di Fransa, sɣarayen la psychologie-agi-nni, ttawil-agi-nni umɛin, belli xellu ttesɛa ɛecṛa iḥeggu-tt-id yiwen. Nekkni yesseɣra-tt-id Ccix Muḥend Lḥusin, nnig lqern u sebɛin iseggasen ayagi-nni. Hatan yeɛni amek i tt-id-nesɛedda. Syin akkin, yuɣal Dda Lmulud, yella imir-nni lministre Ben Yeḥya, yefka afus di tmaziɣt. Ben Yeḥya yefka afus, ifaz deg wayen yeɛnan tadiplumasit, oui, meɛna yefka afus di tmaziɣt, d netta i yerẓan ttawil swayes i yesɣaray Dda Lmulud tamaziɣt, almi ula le CRAPE ibeddel-as isem, bac akken ur ileḥḥu ara ɣef unadi n wayen akk iɛeddan d leqrun, d leqrun-agi, ɣef wayen yeɛnan akk merra ayen yellan di tmurt-nneɣ, uma yerra-t i wakken ad ixeddem ayagi-nni ɣef wacu, ɣef taɛrabt. Acu aɣ-d-yawin taɛrabt ar dagi-nni? Acu aɣ-d-yawin taɛrabt, neɣ aɣ-d-yawin talmanit, neɣ aɣ-d-yawin, ur nesɛi akk lfayda ɣur-sen. Dɣa, yak a Dda Ɛebdennur, akken i k-qqaren, donc, mačči d agzem, agzem, awal s tament akken qqaren, imi d-tewwiḍ akkagini l'arabisation-agini, taɛrabt-agini, ma tecfiḍ, tura aql-aɣ di dderz-nni, iserdasen-nni, Bumedyen, akka, iseggasen n 70, akka. Tesleḍ-iyi-d? Amek i d-tenniḍ? Anɛam, deg useggas-nni, yella wayen, drus n wid i t-yeẓran, nniɣ-tt-id cḥal n tikkal, yella Bumedyen, netta i d amezwaru, d aqerru amezwaru ɣef tmurt, yella wis sin, Qayed Ḥmed, netta i yeṭṭfen l'appareil du parti-nni neqqar akkenni imir-nni. Qayed Ḥmed-agi isenṭeq-it-id uɣmis Le Monde, le journal Le Monde. Xedmen-as akka tadiwennit, yeɛni une interview. Seqsan-t ɣef waya, ɣef tihinat-agi, seqsan-t ɣef tmaziɣt. D acu i sen-yerra? Ini-asen, wagi ajernan-agi mazal sɛiɣ-t ar ass-a n wussan. 72. 1972, yenna-k, je permettrai l'enseignement de l'hébreu en Algérie, mais jamais celui du berbère. Yeɛni, yeqbel Lezzayer ad tesɣaray tasra'ilit, ameɛna ur tesɣaray ara tamaziɣt. Ihi atan yella yiwen di Paris, isem-is Saɛid Ayt Waɛli. Ssarameɣ, yeɛni ad d-yini, ad d-yawi tanagit-agi-ni. Nekkni mi neɣra lexbar, awal am wagi-ni, itekker deg-neɣ uḥeǧǧaǧu n tmes, n wurfan. Meẓẓiyit, 18 ans, 17, 18 ans. Nnuda amek ara t-nneɣ? Amek ilaq ad t-nneɣ? Qayed Ḥmed-agi-ni qrib i t-nenɣa. Axaṭer nuki-yas yiwen umkan ur yebɛid ara fell-as Ɛebban Remḍan, c'est un espace pavillonnaire. Nga-yas tamawt, nhegga-d kullec bac ad t-nneɣ. Nezgel-it. Ur t-newwit ara. Widan yellan, Saɛid Ayt Waɛli, ma tesleḍ-iyi-d, ini-d. Ha anda i d-tuɣal ar deffir. Ini-d, ttekkiḍ. Ala, nekk i tt-nexdem. Nekk aql-i heddreɣ-d, qqareɣ-d. Uma ilaq ad d-tiniḍ keččini, xaṭer awal-iw weḥd-i ur yettɛedday ara ahat. Ilaq daɣen akka ad d-neṭqeḍ. U yerna ifaz uqcic-agi, Saɛid Ayt Waɛli, c'est un bon militant. Buqbu d'ailleurs, il est d'Akbou, mais ha yettidir di Fransa. Ah bon, on a effectivement préparé un attentat bac akken ad nneɣ Qayed Ḥmed-agi i d-yefkan, i k-yennan ad qebleɣ ad sɣarayeɣ tasra'ilit di tmurt n Lezzayer, tamaziɣt ala. U tasra'ilit nekkni nettqadar-itt. Nekkni nettqadar akk timeslayin n ddunit. Nettqadar akk iɣerfan n ddunit. Nqader les Palestiniens, nqader, isem-is, les Israéliens, sɛan akk azref ad ddren di tmura anda llan. Dayen nezgel-it, ur t-nenɣi ara. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt tameqqrant. Sɛiɣ yiwen usteqsi, meɛna Farid ama ahat yesɛa ayen wacu ad d-yini. Atan umeslay ar ɣur-k a Farid. Après, tefka asteqsi n Dda Ɛebdennur. Atan a Farid, ameslay ar ɣur-k. Keččini, acu d yenɣan, neɣ urrif i d yenɣan, ma twaliḍ, mačči seg qdim-nni, mačči d, mais c'est pas Xerrubi, mačči d Xerrubi, mačči d Qayed Ḥmed, mačči d Iɛerbuben akk iṣeḥḥan arkelli, wigani i tt-iṭṭfen arkelli ɣef ccedda, i wakken ad rẓen tamaziɣt. Mi ara ddmeḍ yiwen am uneɣlaf-agi, winna isem-is, amek i d as-qqaren, Reẓẓig waqila, il est de, winna aneɣlaf i yellan akka tura akkagi di leḥkem n Lezzayer. Alors, d yiwen, Kamal Rezig. Kamal Rezig, alors d win ilulen di 64, zemreɣ ad awen-iniɣ d tizyiwin, kakid-s. Ma teẓreḍ yiwen am wagi, ay ḥerres di, c'est-à-dire yebɣa taɛrabt, yeɛni mačči d ccɣel-is, yeɛni lemmer d lebɣi ad imuqel ɣef tbidut-agi n zzit yewwḍen acḥal inqedwan di tmurt, ad imuqel, ad isem-is ɣef acḥal Lezzayer i d-illan, winna isem-is ɣef lebḥer, si ṭṭerf alamma d ṭṭerf. Lɣaci-ines neɣ ctaqen ssardin ad t-ččen. Ma twaliḍ akk lecɣal-agi irkelli, ma twaliḍ les pénuries di tmurt n Lezzayer, yessaweḍ kan ayen kan i t-iceɣben i wakken ad ibeddel ismawen i tḥuna ad ten-yas taɛrabt. Annect-agi, Dda Ɛebdennur, ad ak-iɣaḍ lḥal, axaṭer yewwi-d Rebbi, neǧǧa si lḥeqq-nneɣ aṭas, aṭas, asmi i semman i wat Dwala, Bni Dwala, asmi i semman i wat Yanni, Bni Yanni, asmi i semman une nouvelle commune deg winna isem-is deg At Wagnun, semman-as Ǧebel Ɛisa Mimun. Asmi ur nessaweḍ ara, Amecras yuɣal d Mecṭerras. Asmi i neǧǧa akk tigad-agi, yakk ad ɛeddint, akken teqqareḍ, iɛedda fell-aɣ uzaylal, c'est-à-dire ssawḍen c'est-à-dire ad ḥerṣen, ma ad tḥerṣeḍ azrem ar lɣar, ad aɣ-ssiwḍen ar lehna. I nekni ass yecban ass-agi, ma twaliḍ, tinna s-iqqar Lwennas, ini d-iǧǧa Dda Lmulud, deg igenni iban-d am rrɛud, wis ma tḥulfam i tmeqwa. Ass-agi, kunwi s imeɣnasen iqdimen, 80, neɣ d wigad i d-yernan, aql-aɣ dɣa deg winat, aql-aɣ di yebrir, wigad i d-yernan, ayen di tefsut n 2001, 2001, acḥal i yemmuten, acḥal i yenfan, acḥal i iruḥen si tmurt n Lezzayer, mkul yiwen anda d-yeggra, tamurt n Leqbayel ass-agi, u mazal ad iniɣ même taɛrabt-agi, wwin-tt-id kan, qqaren-as, inna-s iqqar Ayt Mangellat, di lmux n wuccen i yettili ddwa. Wwin-aɣ-tt-id kan i nekni s Leqbayel i wakken ad aɣ-mḥun. Tuttra-inek, atan nejgelb-d seg iseggasen n 70 ar tegnit-agi deg nella, ha? Akka? Teẓriḍ a gma, ayen akk i d-tenniḍ, belli sɛerben ismawen n temdinin, ismawen n tudrin, ismawen n isaffen, ismawen n yergazen, ha? Ma ak-d-inin, ma d-adren Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, isem-is Muḥend At Meqqran, rran-t El Muqrani, as-rnun El-nni bac ad d-yeffeɣ d aɛrab, bac ad belli mačči ḥala, ula d imdanen wwḍen-ten. Umeɛna ayagi, nekni ur t-nbubb ara, mačči d nekni i deg iɛedda uzaylal, yerna ur iɛedda ara uzaylal. D Leqbayel-nni yettikkin di le FLN, di lqasmat n le FLN, seg wasmi 65, almi tura, d nitni ara tt-ibabben. Yerna nitni llan aṭas deg-sen d les anciens mujahidin. Xedɛen-aɣ. Llan imjuhad i d-tessegra lgirra, xedɛen-aɣ. Ayɣer? Xaṭer ṭṭfen imukan. Wa d lwali, wa d ccaf n ddayra, wa d ccaf n lqasma, wa yuɣal d lmir. Wigi merra, mazal ad nessekfel merra ismawen-nsen, d nitni i ixedɛen. Mačči ur sen-iɛedda ara uzaylal. D axdaɛ i xedɛen, axaṭer sserwan-asen tadrimt. Ma akini Wad Ɛisi, acimi mačči asif n Ɛisi? Taluft tameqqrant tin i d-tenniḍ akka tura, Ǧbel Ɛisa Mimun. Ay a baba. Yerna ahan di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Yella yiwen umkan qqaren-as Ras Lma, yeɛni aqerru n waman. Atan daxel n Ǧerǧer i yella. Ɛin Lḥemmam. Umkan-agi. I bac ad k-iniɣ belli mačči d nekkni a mmi, nekkni d lewrata tarẓagant. Uma tura, deg wasmi akka i bdan llan lmirat, ama uparti, parti-agi n Leqbayel, ddeqs deg-sen i iɛerḍen amek ara kksen tiɛewji, ad kksen tiɛurrebt n yismawen i wakken ad d-tuɣal, yeɛni, tamsalt ar leɛqel-is. Llan wid ssawḍen, llan wid ur nessaweḍ ara, ulac uɣilif. Yettaɣ lḥal, sya ɣer zdat akka kan ad teḍru. Wayagini mačči d afalan n lbaṭel i tt-id-yesnulfan. Ula d Iṛumyen xedmen-tt akka. Ula d Legliz, mi truḥ ad testeɛmer timura taɛrabin, xedmen akkagi. D acu i t-izegwiren? Zegwiren tekksen ismawen n tudrin, n idurar, n iberdan, n isaffen, ttekksen-ten di tmeslayt-nni i ttafen, ttarran tameslayt-nsen deg umkan n tinna. Ayɣer? Axaṭer d ttawil i swayes yettiki istiɛmar. C'est une méthode de colonisation. Ma tekkseḍ-as ismawen, ur d-ittbin ara Jugurta, ur d-ittbin ara Masinisa, Kusayla, amek ara tesɛuḍ amezruy? Axaṭer nekkni ɣer ɣur-neɣ isem yesmektay-d bab-is. Meɛna yesmektay-it-id di tegnit ideg i yella. Yesmektay-it-id d acu i yexdem. Annect-agi akk merra qqaren-as la taxinomie s trumit. Yeɛni timura akk merra, am akken i d-udreɣ Legliz, Spenyul, Fransa, anda ruḥen, tekksen tameslayt n tmurt-nni i yettafen, bac akkenni ad sseɣen aẓar i tmeslayt-nsen, xaṭer d asiɣi n waẓar n tmeslayt-nsen, ma kecmen albaɛḍ n tmura, d winna i d istiɛmar n ṣṣeḥ. Ihi, d acu ak-iniɣ? Tura ayagi nwerret ayen ilhan, nwerret diɣen akk ayen n dir. Meɛna ayen n dir-agi, atan la yettruḥu cwiṭ cwiṭ, ttuɣalen-d yismawen ar leɛqel-nsen, wagi d ayen illan. Yeggra-d aneɣlaf-agi-ni i d-tudreḍ akka, yeɛni, ur ttagaɣ akk ad d-adreɣ isem-is, xaṭer ur yesɛi ara azal bac ad yesɛu isem. Wagi-ni d war isem. Yerna aql-i si tmurt n Leqbayel i lliɣ, mačči berra n tmurt n Leqbayel i lliɣ. Rriɣ-as-d, udreɣ-d isem-is deg wanda i d-uriɣ, deg wanda i d-nniɣ di BRTV, di TQ5, wa atan diɣ d nnuba i wakken ad t-id-iniɣ di taddart-nneɣ, belli wagi mačči kan yeffeɣ iberdan, mačči kan yeffeɣ i ṣṣwab, wagini, lemmer mazal adaynin, ilaq ar udaynin ad t-nerr. Imi yebɣa ad d-yaf ttawil i swayes ad yekkes tamaziɣt di wakken ttwasiwlent tḥuna. Ihi wagi, awer as-taweḍ, awer as-teǧǧuǧeg, ma d argaz i yella, ama d netta, ama d wid i t-id-iwellhen bac ad d-yini aya, ma d irgazen yellan, ad ruḥen ad tt-xedmen di tmurt n Leqbayel. Ad tt-xedmen ahat di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, yezmer lḥal ad tt-xedmen dinna. Ma dagi ar ɣur-neɣ ur tt-xeddmen ara. Awer awen-taweḍ, awer awen-teǧǧuǧeg. Ma bac akken ad ken-neǧǧ, ad aɣ-tekksem laṣel-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Atan yakan si tura bdan warrac ala sfaḍayen tira n taɛrabt, ma akini, akkagini, albaɛḍ tplakin, ad k-d-yemel albaɛḍ n tudrin sani ad truḥeḍ, neɣ n tɣiwant sani ad truḥeḍ, ttekksen tura isem n taɛrabt, yettegray-d kan winna n trumit, rennun-as winna n teqbaylit. N teqbaylit. Ih, ad nerren taṣla n warẓaẓen. Ad ten-neqqes, nekkni ara ten-iqqsen. Xaṭer ma tebɛeḍ azrem ɣer uxjiḍ, ad k-id-yeqqes. ad ɣilen belli ur nezmir ara, belli ur nessin ara. Ad nečč aqerru-nsen. Nniɣ-t-id yakan, atan ad s-d-ɛawdeɣ, ma d irgazen-nni llan, ma d ay la qqaren belli d arraw n tmeṭṭut n tmeṭṭut, ad d-ruḥen ihi ad xedmen ayagi, dagi di tmurt n Leqbayel. Wakken i t-id-nniɣ yakan di BRTV, akked di TQ5, ad t-id-iniɣ diɣ di tilivizyu-agi-nneɣ taddart-iw, sneṭqeɣ-d Si Mḥend U Mḥend, winna kan i sen-d-yerran awal lɛali, d acu i d-yenna? Xaṭer teḍra teqsiṭ akka am tagi mi tettemcabi-yas. Ini-as Si Mḥend U Mḥend, ɣef weɛdaw yecban lministr-agi du commerce, ur nuklal ara akk ad yili d lministr du commerce. As i s-yenna, yenna-yas, yemmeɣ-d ɣer-i ad iyi-xneq. Yeṭṭef-iyi di tmexneqt. Ma ǧǧiɣ-t ad iyi-xneq, ad ḥeznent tullas. Ihi, ma d agla neǧǧa-t ad aɣ-ixneq taqsiṭ-agi, ad yeḍru ubaxix, u yerna ha wanda i txedmem kra. Ha wanda tṛuḥem ar tmurt n Leqbayel ad txedmem kra. Anda nniḍen tzemrem ahat ad txedmem. Neɣ ad ttikin ahat wid-nni n dinna. Neɣ ɣur-neɣ ulac. Ur ttɛeddayen ara. Dayen. Ifuk ssuq-nwen dagi di tmurt n Leqbayel. Tura ma d agla tebɣam ad ɣ-tḍeggrem. I wakken-nni ad nexdem tamurt weḥd-neɣ, nekni tamurt n Leqbayel yakan elle est autonome. Efk-iyi-d ajadarmi i izemren ad ikecmen ar taddart. Efk-iyi-d albaɛḍ upulisi i izemren ad ikecmen ar daxel n taddart. D acu i yeččuren tamurt n Leqbayel? D tudrin. Aql-aɣ 3000 villages gar Tubiret, Bgayet, yak Tizi Uzzu. 3500 villages i yellan. D tagi d tamurt n Leqbayel, tudrin i yeččuren annar n tmurt n Leqbayel. 80% n wakal, n wannar n tmurt n Leqbayel atan deg idurar. 80% du territoire de la Kabylie est en zone de montagne. Amek ad xedmen? D acu i tesɛa ddula di tmurt n Leqbayel? Tesɛa iberdan akked lexyuḍ n trisiti i yellan d ayla-s. Qqar-as akka abrid n Baylek. Wanag ulac, ulac asantim n wakal di tmurt n Leqbayel ur nesɛi ara bab-is. Ihi daɣen sakint yakan tamurt n Leqbayel tewjed i wakken ad d-telhu s yiman-is, i yiman-is. Sakin, amek, ma d l'indépendance, neɣ d la fédération, neɣ d l'autonomie, wagi d awal ara yilin waygar-aneɣ nekkni. Ma mi d-udreɣ winna-tagi, aneɣlaf-agi, bon, nekkini, mačči d wagi i d Yerna bu mur d ḥaca samiɛin, ma tudreḍ-d isem-is, ini-d ḥaca wi sellen. Atan nniɣ-t-id, ḥaca samiɛin. Acu bɣiɣ ad ak-iniɣ? Nekkini mačči d wagi i d iyi-iceɣben, axaṭer d tamsalt udabu akken yella. C'est une question de système. Xaṭer zik, axaṭer ttafen-aɣ tisebbiwin akinin zik, ur telli ara tmeslayt n tmaziɣt d taɣelnawt, ur telli ara d tunṣibt. D'accord, umbeɛd? Akinin, bon, ass-agi tameslayt n tmaziɣt tella deg winna di tmendawt n tmurt n Lezzayer. Ahat wagi yessawḍen yenna-d akka, ur d-yenni ara kan seg uqerru-s, axaṭer netta yettekka di kra n werbaɛ n wigad-agi, iɛsekriwen-agi yeṭṭfen tamurt n Lezzayer. C'est qu'il fait partie d'un système, Dda Ɛebdennur. Fait partie d'un système. Il a été missionné. Mačči d netta kan. D'abord, yerẓa tamendawt-nni. Anda tersex teqbaylit neɣ tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, yerẓa-tt. Ulac win ara d-ineṭqen, ad s-yini mačči akka, yenna-t-id, iɛedda, ur d-heddreɣ ara ɣef wigad-nneɣ, xaṭer dagi i k-id-yewwin keččini, i wakken ad tefkeḍ. Suref-iyi, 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 ad k-d-iniɣ belli ar ass-a n wussan, yiwen uparti di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. Yiwen urgaz asertan di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. D nekk i d-ineṭqen d amezwaru. Mačči yeɛni d tazzla anwa i d-yennin d amezwaru, ala. Ha, meɛni nekk, d acu-yi? Ur sɛiɣ aparti, ur ttekkiɣ di kra, neɣ nekk aqerruy-iw ddaw tcacit-iw, weḥd-i. Uma amek alarmi ur d-nṭiqen ara wigi? Amek? Le RCD yessusem, yerra takmamt i yiman-is, le FFS yerra takmamt i yiman-is. Xaṭer ma yili terriḍ takmamt i yiman-ik, mačči am akken i ak-rren takmamt wiyaḍ. Ma terriḍ takmamt i yiman-ik, seg tettekkiḍ. Ihi, wagi, s tidet, mačči s ṛṛay uqerruy-is kan i tt-yexdem. Il a été missionné, yeɛni heggan-t-id bac ad d-yini lehdur-agi, ad ɛerḍen, ad walin, xaṭer tura ur tt-id-nnan ara belli d ayen lqanun iɛedda, ala, ɛerḍen. Mazal ur tt-xdimen ara. Ad walin d acu ad d-inin Leqbayel. Amek ad xedmen. Ihi Leqbayel ala wen-qqaren, nekkni d tasna n warẓaẓen, mi ɣ-tennulem ad ken-neqqes. Hata. Meɛna llum mačči ɣef ddula i yella, axaṭer ddula nessen-itt, d taxeddart. Ddula mazal-itt ar ass-a n wussan tbedd ɣef tizi n lexdeɛ. F ayen yeɛnan tamaziɣt. Llum yellan ɣef ipartiyen, RCD, le FFS, akk tin akken i ɣ-yennumen teggar-d iman-is, le PT, ttuɣ isem-is, Lwiza Ḥennun, tennum, tesnam-aɣ, teggar-d iman-is, tella daɣen akid Zubida Asul, niqal-ik, nɣil aqalt d yiwet ara ixedmen ayen lɛali, ur d-tenṭiq ara. Ulac win d-ineṭqen akk deg-sen. Ḥala nekkni i d-ineṭqen. D nekkni s yiman-nneɣ, azekka nezmer ad ruḥen ad ɣ-refden, ad ɣ-refden. Ulameɛna tamsalt-agi-ni, ma yelli yakan d wid umi tefka temsalt, imi teɛna temsalt, ad d-neṭqen ur d-neṭṭiqen ara, ihi ttikin. Ihi ttikin. Ihi, a Dda Ɛebdennur Farid daɣen, neggez akka d-nniɣ zgelina, neggez newwi-d, yeɛni, snesla, atan negzem-itt ciṭuḥ, mi ad nuɣal kan ar anda akken nezgelina, newweḍ-d iseggasen-nni n 70, izmer tura daɣen tiyita nazzel deg-s, axaṭer newwi-d aṭas umeslay, aṭas umeslay, akken ur nettɛeṭṭil ara ɣef wigi ɣ-d-yettwalin. Iseggasen n 70 diɣen tikit, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal akken d ameẓyan diɣen tikit, ɣef imi nessawal les poseurs de dignité, hein. Nezmer ad d-nesmekti Smaɛil Mejbar, Lwennas Qasi, hein. Diɣ ula d nutni xedmen, hein, ɣef tmaziɣt, meḥsub sɛan tabɣest tameqqrant. Yewweḍ-d yeɛni tefsut n 80, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata. Tamsalt n Dda Lmulud, aṭas i t-id-iḍefren. Tamsalt diɣen n tefsut taberkant. Tura, imi k-d-wwiɣ akkagi, snesla-agi-ni, umezruy, meḥsub mazal tutlayt-nneɣ, tamagit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, mazal tettenququl. Meḥsub atan twalaḍ tanekra-agi i d-yekkren di tmurt n Lezzayer. Yiwet, Gayed Ṣaleḥ armi yesfeḍ, armi yekkes arkelli amnay amaziɣ. Ass n wass-agi-ni, imdanen kukran. D acu i tenniḍ a Dda Ɛebdennur? Taqbaylit tamaziɣt i yettekkan akkagi-ni, akka nettkel, yeɛni ad neddu ar zdat. Ass n wass-agi-ni ad ttawin lbadisiya. D acu diɣen tiki aṭas, aṭas n wawal zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi, ha? Ad nettwali diɣen tiki, ad nettwali diɣen tikit azal i fkan i tutlayt taqbaylit tamaziɣt deg uɣerbaz n Lezzayer. D aɣebbar s allen. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ tura ɣef d akellex ad ttkellixen, ma d aɣebbar s allen, ma zemren ad d-uɣalen ad kksen, ad sefḍen ɣef tikkelt, ma anǧa-agi d-yenǧa uneɣlaf-agi-ni, sani teddun? Neɣ bɣan kan ad ferqen am ibawen ɣef lluḥ, tanekra-agi ad tt-senquqlen, ad tt-ssexsin? Wigini, ibudd-asen nini belli kra n win yellan d aqbayli tessawḍem s ccayemt, iteddu yid-wen. Wagini ur yesɛi kra deffir-s. I yeččuren di tmurt n Leqbayel d irgazen d tlawin yesɛan nnif. Ur aɣ-zmiren ara. Nesɛa akkagi kra n wid yecḍen. Tura d Fransa tesɛa Pétain. Tura Fransa yezzenz, Pétain yezzenz azgen n tmurt n Fransa yezzenz, yefka-yas i Hitler. Neqqar-as, yeggra-d wawal, neqqar les pétainistes. Les pétainistes-agi, yeɛni wid ixeddɛen aytmaten-nsen, tamurt-nsen, mačči ḥala di tmurt n Leqbayel i llan. Di tmura n ddunit merra llan. Merra llan ixeddaɛen. Wala nekkni nesɛa amur n ixeddaɛen di tmurt n Leqbayel, umeɛna wigini kulci yettban-d fell-asen. Ṭṭaqa deg-sen mačči di tmurt n Leqbayel i zedɣen. Ṭṭaqa deg-sen. Uma wigi merra ttawin-d ayen imi neqqar ceṭṭḥen-as i zzedwa uḥerbebbu. neɣ neqqar-as zzedwa umulab, le lézard. Nekk hop, hop, ad yerwel, disparaît. Ihi wagi ur ttdumun ara. Tteklet ɣef wid i yellan d imzeggan, des permanents, d imzeggan deg umennuɣ llan. D aya kan i d-teččur tmurt n Leqbayel. Teččur kan d wigi. Uma, yettili-d akkagini deg wayen yeɛnan ttawil-agini n Facebook, ttawil-agi merra n YouTube, merra. Yiwen yezmer ad iselquq liḥala, ad tɣileḍ belli aṭas yid-sen i llan. Ulac aṭas yid-sen i llan. Yella, ur d-tuddireḍ ara, kra, yiwen akkenni, d imḍebber n isinselmen, un des chefs des islamistes, waqila isem-is Ziṭuṭ, waqila, d aziḍuḍ, waqila akka isem-is. Mi d-yenna belli yessawel i wani mi yeqqar lɛesker-ines, netta yesɛa sin neɣ tlata medden i yellan yid-s, d aya i yella. Ulac akter. D acu, ma d-iban deg tilivizyu, tɣileḍ s acu, tɣileḍ belli atan ddeqs n lɣaci yellan yid-s. Yenna-k belli ilaq ad yettwet rrṣaṣ di tmurt n Leqbayel. Rriɣ-as-d. Nniɣ-as, teẓriḍ a mmi? Tarṣaṣt tamezwarut ara tewteḍ di tmurt n Leqbayel, tis snat ad tettwawet deg uqerruy-ik. Ad truḥeḍ dagi ar ɣur-neɣ, ad ɣ-tessexlaɛeḍ, ur ɣ-tessexlaɛeḍ ara, ur ɣ-tessaggadeḍ ara. Ulac wa yessexlaɛen neɣ ay yessaggaden Leqbayel. D aceṭṭeḍ kan, nekk neqqar-as s teqbaylit d tabuciḍant, ad tewwet ad tɛeddi. Hatah. Ihi ur ttɣilit ara belli aṭas yid-sen i llan. Ur ttɣilit ara belli d annar-nsen i imeqqren, d annar-nneɣ i imeqqren. Yerna annar-nneɣ imeqqer s lɣaci, meqqer s wacu nniḍen, s nnif, tirugza. Ma yili ulac tirugza d nnif, lɣaci ad ilin aṭas, ur sɛiḍ sani ad truḥeḍ. Wama ma yili waṭas n lɣaci, ternuḍ-as azalen-agi d-udreɣ, tissas, nnif, lḥerma, ternuḍ akken, tagi yella bab-is ilaq ad s-iḥezzeb. Ihi daɣen sakint, tudreḍ-d akka widak akk, ayen akk i iɛeddan dagi ar ɣur-neɣ, wid-nni akk, d acu i ten-yewwin armi sersen lbumba d journal Lmuǧahed deg imir-nni? Axaṭer ala yid-neɣ i d-yelha ujernan-nni. Ala wi tt-ixedmen. D arraw n tmeṭṭut, d arraw n wergaz. Tudreḍ-d kra deg-sen akken ma llan, s tidet, ur ten-nettu ara. Am Harun meskin yemmut, ur cfiɣ ara akk, yeɛni aṭas yid-sen llan. Smaɛil Meǧbar, yella win ad ten-nniḍen meskin i yemmuten, yeǧǧa-yaɣ melmi kan, ula d netta. Wid akk merra, yeggra-d yisem-nsen deg umezruy. D acu i xedmen n ttawil i wakken ad sxelɛen ddewla. U xelɛen, ddewla texleɛ ass-nni. Mliḥ, mliḥ i texleɛ di 75, 1975. I teḍra-tagi-nni. Ihi daɣen sakint akka, nettawi-tt-id si tegnit ar tayeḍ, mbeɛd teṭṭerḍeq di yebrir bu 80, umbeɛd diɣen akin taluft-nni n wasmi i negdel aɣerbaz, boycott scolaire, anda tafeḍ leɛmer teẓriḍ di ddunit, ader-iyi-d yiwet n tmurt di ddunit i ixedmen ayen i nexdem. Neṭṭef llufanat-nneɣ, arrac-nneɣ ur ttruḥun ara ad ɣren, imi ulac tamaziɣt. Le boycott scolaire, c'est un événement unique au monde. Yeḍra dagi ar ɣur-neɣ. Dɣa newwi-tt-id, newwi-d amur-ines, ur tt-id-newwi ara merra, newwi-d amur-ines. Sin akin teḍra-d tefsut taberkant, anga i mmuten 128 n yefrax. D ifrax ilemẓiyen-agi i yemmuten. Sin akin tetteddu, tetter ticeṭṭiḍin-nni i neqqar akka, umeɛna d ayen iḍerrun akk deg iɣerfan yellan ttusteɛmren. Kan ad ddmeḍ imezdaɣ n tmurt n Guatemala, ma nini les Indiens de Guatemala, tmurt-agi yellan ddaw Marikan n wadda, d yiwet n tmeṭṭut i d-yekkren. Yiwet n tmeṭṭut i tt-ifran. Twala, serɣen ula d baba-s, sewwen-t di zzit. Daxel n zzit i t-sewwen. Madame Rigoberta Menchú du Guatemala, eh ben, elle est devenue 20 ans, nettat d 20 iseggasen, tleḥḥu ɣef uɣref-ines, tefra-tt-id ɣef uɣref-ines, yerna tuɣal prix Nobel de la paix i tt-tewwi. 1990 waqila, neɣ 91. Mlaleɣ-tt di Paris, yiwwas akka, 94 waqila. Mi tt-walaɣ, Yenna-as ur tesɛam ara lɛadda-agi, meɛna madame, semḥ-iyi, nekk ilaq ad m-ssudneɣ deg uqerruy-im. Ssudneɣ-tt dagi, deg ixef uqerruy-is i tt-ssudneɣ. Nnan-as-agi d lɛadda ɣur-neɣ i s-nettarra azal i tmeṭṭut. Newwi-d akken awal akk merra. Tehder-d ɣef tmaziɣt di l'ONU. Madame Rigoberta Menchú du Guatemala, mačči ala nekkni. Tehder-d diɣen akken tid yellan akka am nekkni, wa n uɣref-ines nettat, i yellan ttuḥeqren. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur, bɣiɣ kan ad k-id-uɣaleɣ ar tutlayt taqbaylit tamaziɣt. Akka teẓriḍ, aseggas-agi-ni, tutlayt taqbaylit deg uɣerbaz n Lezzayer, deg uɣerbaz amezwaru, alma yewweḍ, alma tewweḍ teqrurt n uqrur, aseggas wis 4, ara as-fken 3 swayeɛ di ssmana. Tagi d yiwet, wagi d ayen teẓriḍ. Bɣiɣ ad k-d-awiɣ tura aseqsi, kečč i ilemden tamaziɣt taqbaylit ar Dda Lmulud deg useggas n 70. Dda Ɛebdennur, ma yella yefreḥ ass-agi-ni, anda i tessaweḍ ayen i d-itteffɣen, ama d idlisen, d iḍrisen, wid yettarun s teqbaylit, ma yeɛni taqbaylit tuẓa ar zdat, tamaziɣt tuẓa ar zdat, mazal leqdic ad ikemmel yeɛni, ma yella, amek tḥussaḍ iman-ik? Nuẓa ɣer zdat, ur neqqim ara kan, nezdiɣ ara kan deg yiwet n tama, ala, nuẓa ɣer zdat. Neẓra belli ddewla mi d-tefka kra s ufus ayeffus, ad tekkes s ufus, ad tekkes merra, neɣ ad teɛreḍ amek ad tessenɣes deg s ufus azelmaḍ, wagi nebna fell-as, neẓra. Umeɛni, ma yili bab-is ur yezmir ara deg yiwet n tegnit ad ixdem kra, d ulaqrar ad yesteqneɛ n wayen yellan, sin akin ur nettaẓ ɣer zdat. Yella wayen nesɛa ass-agi-ni, iselmaden fazen di tmaziɣt, fazen, ama di tesdawit n Bgayet, n Tizi Uzzu neɣ n Tubiret, ama deg iɣerbazen n Bgayet, Tubiret, Tizi Uzzu, sselmaden akken iwata, akken ilaq, d imussnawen, gerrzen, aṭas i d-iffɣen n wadlisen. Yella yiwen ixdem akka yiwet n tmuɣli, iḍegger tamuɣli ɣef wayen i d-iffɣen n wadlisen. Ɣef 10 wadlisen i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer, sebɛa s teqbaylit i d-ffɣen. Ɣef 10 wadlisen, sur 10 livres qui apparaissent dans l'édition globale nationale, eh bien, sept sont d'expression amazigh. D'accord ? Lukan ad ddmeḍ l'ONDA, l'Office National des Droits d'Auteur, 80% n wid yettikkin di l'ONDA n tmurt n Leqbayel. Plus de 80% des membres adhérents à l'ONDA, l'Office National des Droits d'Auteur, sont de Kabylie. Acimi? Axaṭer idles ɣur-neɣ i ileḥḥu. Anda nniḍen efk-asen lǧameɛ, teqqim, ad qqimen kan dinna. Kuni ar ɣur-neɣ tamsalt-agi ur tleḥḥu ara. D tamussni i d tamezwarut. D ṛṛay i d amezwaru. Nettwali d acu i d aɣ-inefɛen. D ulaqrar tuẓa mliḥ tmaziɣt deg wannar-agi. D acu? Yella wayen akka i d-tenniḍ. Sya ad d-fken takuṭṭift, sya ad tt-kksen, neɣ lxerṣum ad tt-sneɣsen. Wagi neẓra, nebna fell-as. Umeɛna acu i nezmer ad nexdem iḍ-nni? Mačči acu tzemreḍ ad txedmeḍ ma yili llan irgazen n tsertit n tmurt n Leqbayel ttekkin di ddewla. Lianna daxel ipartiyen i llan. Meɛna ttaken afus di teqbaylit ɣef wayagi-nni. Wigi llan nesɛa-ten. Lameɛna akken d-yas wass, Wa Dda Ɛebdennur, ad kemmleɣ kan, yeɛni, deg lxiḍ-agi-ni. Atan nettwali di tmurt n Leqbayel, akka tenniḍ-d awal zgelli-nni iɛǧeb-iyi, ilmeẓyen-nneɣ di tudrin bdan, yeɛni, ad ttekksen taɛrabt-nni, ad ttarun s teqbaylit. Meɛna ma tessakdeḍ akkagini di tudrin-nneɣ neɣ di tɣiwanin, ala akka twaliḍ akkenni l'APC uran-d s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ neɣ s tlatinit. Ayen nniḍen akk ttaǧǧan-t akkenni, am akken d aɣebbar s allen. Nekkni di tudrin, ad ruḥeɣ ar taddart-iw nekkini, acu i tt-ikksen nekkini, Ma tkecmeḍ ar taddart, ad teffɣeḍ taddart, ad aruɣ isem n taddart-iw s teqbaylit, s tmaziɣt, anwa d-iruḥen ad tt-ikksen? Neɣ tudrin-agi, semḥ-iyi kan, neɣ tudrin, neɣ timura-agi, zgelli yuder-d Farid, gma-tneɣ Farid, At Dwala, semman-as Bni Dwala, At Yanni, ɣran-as Bni Yanni, Wad Ɛisi, Asif Ɛisi, anwa tt-ikksen iɣ nekkni, anwa d-iruḥen ad t-ikksen, ma ad ruḥeɣ nekkini ad tt-xedmeɣ, neɣ keččini, neɣ wayeḍ, neɣ taddart ad tessers, ad taru s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ, s tlatinit, anwa d-iruḥen ad tt-ikkes? Acu ur tt-nexdim ara? Anɛam, nmuqel tamsalt-agi-nni n yismawen, ma k-id-tudreḍ Ben Yenni, neɣ ayen, d Fransa i tt-id-yeǧǧan. Fransa i tt-id-yeǧǧan. La cartographie, la terminologie cartographique n tmurt n Lezzayer, Fransa i tt-id-yeǧǧan. Mi kemmlen-tt. D aya. Wanag, ayagi yakk merra, tixer kan imi ur d-neqqar ara, ur d-qqar ara Ben Yenni, neqqar At Yanni. Ur d-qqar ara, ur d-neqqar ara Wad Ɛisi, neqqar Asif n Ɛisi. Tixer kan, yakan deg wawal, nerra-tt taqbaylit-nni. Yeggra-d tamsalt-agi-nni n tira tunṣibt, wagi tesɛiḍ lḥeqq. Wagi d ayen i la nettaẓ ɣer zdat cwiṭ cwiṭ. Cwiṭ cwiṭ la nettaẓ ɣer zdat. Ass-agi ad tafeḍ ismawen n tudrin uran yakan s taɛrabt, s trumit, u s tmaziɣt. U di tmaziɣt-nni, tira-nni-ines n tmaziɣt, yuɣal-d yisem-nni n taddart ɣer laṣel-is. Ur neqqar ara Abi Yusef, neqqar akka. Tanemmirt. Yuɣal-d yisem-is At Bu Yusef, direct, s teqbaylit i d-yuɣal. Akka, deg waya, udreɣ kan akka At Bu Yusef, bac xaṭer wigi akk merra isɛewjen s waṭas mi t-rran Abi Yusef. Abi Yusef. Uma, ɣas ulamma mazal-it yura akkenni, xaṭer l'état civil akka i yura, akkenni anda i tul, ad d-tawiḍ lkaɣeḍ. Extrait de naissance. Ad d-taruḍ At Bu Yusef, ur k-ittɛedday ara. Wanag ma t-id-turiḍ Abi Yusef, xaṭer akken i yella di l'état civil. Donc, ma ilaq tamsalt, ilaq deg uẓar-is ara truḥ. D acu, ddac, ddac, cwiṭ, cwiṭ, yettuɣal-d umgud s amkan-is, tteklet akka, ilmeẓyen-nneɣ n wass-agi-nni, di tmurt n Leqbayel, ur d-qqareɣ ara sɛan nnif, werten nnif. D awrat i t-werten. Ihi, daɣen ttakin ɣas tteklet fell-asen, aql-aɣ di tmurt n Leqbayel i nettidir, di tlemmast n yirij i nella, nettwali d acu i yellan. Meɛna mačči kan mi yella cwiṭ win kan akkagi iɛewjen deg walbeɛḍ imukan, dɣa ad k-inin belli teɛwej akk tmurt n Leqbayel. Ala. Ur yelli ara wayagi-nni. U llan diɣ, la terbaɛt i la ileḥḥun i wakken-nni ad ɛerḍen amek, mi neqqar la conférence régionale ara d-yeḍrun, ṭṭaqa deg-sen ssneɣ-ten d imusnawen, d izedganen, ḥercen, ssnen, zemren i wakken-nni, ma ur tt-nferru ara ɣef tmurt n Lezzayer merra, meqqar ad tt-nefru ɣef tmurt n Leqbayel. Ad yili la naissance de l'État fédéral, swayes tamurt n Leqbayel ad tt-lḥun Leqbayel s iman-nsen, akken walan d acu i d nnfeɛ-nsen, mačči ad d-iruḥ walbeɛḍ akkagi ad yili d aɛennabi neɣ d aqsenṭini neɣ d awehrani, ad iruḥ ad yili d lwali n Tizi Uzzu. D lwali n Tizi Uzzu. Neɣ n Bgayet, neɣ n Tubiret, acu i yessen di Tizi Uzzu, di Bgayet, acu i yessen d nnfeɛ? Ur yessin ara. Ur yeẓri akk d acu i nella. Neɣ d chef de daïra. Tmurt ara yilin d aqerru ɣef tmurt. Yessen tamurt, yessen d acu i s-ixuṣṣen, yessen ansi d-tekka, yessen d acu i igerrez, yessen d acu i tezgel, yeẓra d acu i yellan nesɛa-t, yesɛa azal. Lukan ad ddmeḍ tamsalt Sonatrach. Ma truḥ Sonatrach, ucaylellan, i neqqar akkenni, i yessidiren tamurt n Lezzayer. Ma teɣza akkenni lbir n pétrole di Ṣṣeḥra, s wacu, anda i d-tettawi ssiman-nni i wakken lbir-nni ma teɣza akkenni ur iɣelli ara deg-s ṛṛmel? S wacu? Neqqar-as la baryte. La baryte anda i tella? Di tmurt n Lezzayer merra, anda? Attan di Meqleɛ, attan ar ɣur-neɣ. Ma yehwa-yaɣ Sonatrach ad tt-nexneq, ad tt-nexneq. Ih, llan akka ttawilat, imusnawen n waman. Ẓran belli di sya aql ur ttawḍen ara 20 iseggasen, timura ad ttnaɣent mačči ɣef lpitrul, ad ttnaɣent ɣef waman. Imusnawen n waman-agi-ni nnan-d belli adrar n Ǧerǧer d tasebbalt i imeqqren merra ɣef tmura i d-izzin i yilel agrakal i ijemɛen aman. Qqaren-ak belli le Djurdjura est le plus grand réservoir d'eau minérale du bassin méditerranéen. Aman-nni anda llan? Llan ar ɣur-neɣ. Muqel kan, muqel kan ma twalaḍ akkagi deg wannar dɣa tsertit, acḥal d aqerru akkagi ukabar, acḥal n wigad i d-iɛeddan akkagi, que ce soit di terbaɛt-nni n 80, di 24 n 80 i yellan, yeɛni susmen, ur walaɣ ara akkagi, ayukan akkagi meḥsub ad d-gren tiɣri, que ce soit mačči kan di tilivizyuwat neɣ deg winnat, neɣ ad d-inin kan akkagi une petite vidéo, am akka xeddmen akkagi, ad d-yini, ad d-yefk ṛṛay-is, ad as-slen medden, ad d-yini acu ilaqen i tmurt n Leqbayel, axaṭer a Dda Ɛebdellah, ma twaliḍ ayen iḍerrun tura di tmurt n Leqbayel. Ma d lakul iwet-aneɣ, ma d tamsalt-agi, isem-is la santé, ur nesɛi ara ttawilat di tmurt n Leqbayel. Ma d tasdawit rẓan-tt. La JSK ad nuɣal, ad isem-is, asmuqel ad tt-rẓen. Anda llan imusnawen nniḍen, ayɣer ugin ad d-neṭqen? Acu ten-yeǧǧan ur d-neṭqen ara? Yak wa yella di lɣerba, wa yella di tmurt n Lezzayer. Aql-ak di Lezzayer, yečča-k wul-ik, tneṭqeḍ-d ɣef temsalt-agi taɛrabt. Anda llan imusnawen-nneɣ, neɣ anda llan, je dirais, les leaders n tmurt n Leqbayel, ayɣer ur d-banen ara ass-agi? Ayɣer rran taduli? Zad a gma, ilaq ad teḥṣum belli tamurt tbeddel wiyaḍ. Wid-nni yakk merra deg iseggasen n 80, ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen mmuten, ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen uɣalen d imɣaren, meqqret di leɛmer. Ur, isem-is, aṭas deg-sen i yesresren tagecrirt, llan kra deg-sen yettikin ar ddewla, beɛda yiwen-nni i t-id-ttmeslayeɣ akkenni. Ihi daɣen takit mačči ɣur-sen kan i d-teggra, mačči ɣur-sen i d-teggra yakk. Nniɣ-awen-d belli atan d ilmeẓyen n wass-agi-nni ugar-neɣ. Nekk lxerṣum aql-i, ata selleɣ i ilmeẓyen amek i ttmeslayen, ifen-iyi. Neqqar, d acu i sen-nniɣ, qqar-as ad wen-nettili kan i lmendad, ma ɣ-tciwrem, ma yella kra i nessen ad t-id-nini. Ma ulac, nnuba atan ṭṭfen-tt wid d-yennulfan. U ḥercen, gerrzen, fehmen, ssnen, ur ttaḍnet ara aɣbel. Ur ttarrat ara, acu ak-iniɣ, ikerri d izem. Ɛni wid-nni merra n iseggasen n 80 dɣa d nini kan ad tt-yeṭṭfen, ur nxeddem ara tamsalt-nni les anciens mujahidin. Ayen akk kra n win ixedmen kra, ama di 80, ama uqbel 80, ama mi tɛedda 80, ama tura, mačči ad ixeddem kra, mačči akken i nekk iḥekmen, ala. Ad yexdem amur-is n nnif, n tirrugza, d ayen lɛali n tmurt n Leqbayel. Ulameɛna, akken s-yenna Si Mḥend U Mḥend i Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Wali kan deg wawal-agi kan, a Farid, amek alarmi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin tamurt ad tegrireb? Acimi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin mi t-yemlal belli tamurt n Leqbayel ad tt-yawi usyax? Belli tamurt n, ha, yenna-yas tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Tbeddel wiyiḍ neɣ tbeddel ara? Si Mḥend U Mḥend ar ass n wussan, acḥal n tsuta i d-iɛeddan? Nuder-d Bulifa, nuder-d Dda Lmulud, Dda Ɛid At Ɛli, Salem Cerkani, ilaq ara t-nettu, Dda Muḥend Arabi Saɛud, Jean Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, yakk d wigi akk merra i d-yettruḥun. Dagi mi yeqqar, dagi iḥessen Si Mḥend U Mḥend, mi s-yenna tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Ihi, la tettbeddil wiyiḍ. Ur ttɣimit ara kan deg yismawen-nni iqdimen. Xerṣum nekki ttut-iyi. Ur sɛiɣ ara kra, ma mačči d nekk ur iḍerru ara. Ala. Ha, nekkini, ayen i fi cfiɣ ad t-id-iniɣ, ayen i mazal ssneɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ. umeɛna ur ssefrageɣ ara i yilmeẓyen i d-yekkren ifen-aɣ. S wacu i d aɣ-ifen? D ulaqrar ad aɣ-ifen, acimi? Axaṭer ttawilat i d-ufan ass-agi-nni, swayes ttnadin, ttafen, mačči win i nesɛa nekni. Ulac nekni zik, ulac acemma. Tura ass-agi-nni ad teḍru, ad yeḍru uneḍruy di tmurt n Lezzayer ɣef 11 akked uzgen n dqiqa tewweḍ anda nniḍen. Ihi, ala, berkat, ur ttarrat ara ikerri d izem. Ur ttarrat ara ikraren d izmawen. Win yeqqimen mazal-it zeddig, llan, llan. Win isersen tagecrirt, llan. Wid yuɣalen zenzen iman-nsen, llan. Llan daɣen wid yellan meqqret di leɛmer, d imuḍan, neɣ llan wid yemmuten, nesɛa wid yemmuten. Ihi daɣen sakin ur ttcuddut ara kan, ur teqqnemt ara kan ar tagect-nni taqdimt. Nnulfant-d tgusa tijdidin, ḥercen mliḥ mliḥ. Efk-iyi-d tizya n wid-nni n zik, ah, ay izemren ad d-icabi ass-agi-nni Ḥemmu Bumeddi. Aha, ttqarwaɣ amussnaw n tsertit d imir-nni, di lweqt-nni i nella akk nekni, 80, uqbel 80, ternuḍ, rnu-d cṭaḥ ar zdat, ad yili tizya n Ḥemmu Bumedden yellan d amussnaw. Meẓẓi, yerna nesɛa zzher, meẓẓi. Acuɣer i d-nniɣ nesɛa zzher imi meẓẓi? Xaṭer mazal ad yernu. Mazal ad d-yefk. Anɛam, ih. Ma akken kan i d-yers, mačči akken kan i d-yers s annar, lameɛna deg wannar ajdid-agi-nni akken kan i d-yers. Aw, yiwen am wagi-nni ruḥ ad ṭṭfen-k, ad s-qerɛeɣ? Ur s-qerriɛeɣ ara. Ma yella kra i d-yerra, ɣer-i, ssneɣ-t ha-t-aya, ulac, ha-t-an ubrid zdat-s, ha-t-an ubulvar zdat-s. Meɛna llan wid i s-isefragen. Oui, llan wid i s-isefragen. Aniwi wigi? D wid-nni yeqqaren aḥeqq nekk. Awa, snulfaɣ-tt-id di 80, ilaq d nekk kan. Ihi, ur ak-taweḍ, a wagi la yeqqaren lehdur-agi-nni. Dayen, tamurt tbeddel ilmeẓyen, tamurt tbeddel imusnawen. Wagi mi neqqar beddel, tamurt tbeddel wiyaḍ, yerna llan ḥercen nezzeh. Nezzeh. Ḥemmu Bumedden-agi ad ak-iqabel win k-ihwan. N'importe quel politologue au monde. Ad k-t-imager s wawal, anɛam, ih. Yella ɣer tama-ines Malek Ɛemrani. Daɣen akken tizyiwin akk, llan wiyaḍ, suref ur d-udiɣ ara ismawen-nsen. Daɣen ccfawat tettruḥu-yi, aql-i 68 iseggasen di leɛmer-iw. Dɣa tura uɣaleɣ ad uɣaleɣ nekkini ar ddunit, neɣ? Ayen i xedmeɣ, xedmeɣ-t. Ayen i d-yeggran ur s-zmireɣ ara, ilmeẓyen nnulfan-d, dayen. Ṭṭfen nnuba. Ur ttaggadet ara. Ur skukrutet ara. Ur xelɛet ara. Tanemmirt a wi d-yufan yal ameɣnas seg iqdimen-nni, a wi d-yufan akka ara yettxemmim. C'est-à-dire, c'est ad yefk afud, ad yefk afud i wigad i d-yesnekkaren. Axaṭer c'est la relève. Il n'y a pas de monopole. Exact. Pas de monopole il y a pas de monopole en politique. I leɛnaya Rebbi, ddewla-agi ata, aya kan ad nefk, yeɛni, yiwen umedya, am wayen i fell-a d-teqqareḍ akkagi, belli iɛedda. I leɛnaya-k, yiwen yella yesɛan 91 iseggasen di leɛmer-is, rran-t netta ara iḥekmen ilmeẓyen. Amek amɣar ad iḥkem ilmeẓyen, i leɛnaya-k, ur d-tenniḍ amek? Acu-t leɛwayed-ines netta, d acu uxemmem-ines netta? Am win ay yerren ayen, ay yerren tadimt, arma teṭṭerḍeq tqerɛet-nni ma terriḍ-as tadimt. Da, a sidi. Nesɛa imusnawen gerrzen mliḥ mliḥ. Ḥercen mliḥ mliḥ. Wellah, ma tzemreḍ, jmaɛ liman ad t-yelzem, ma zemreɣ ad ten-tebɛeɣ deg wawal. Ifen-iyi, ikkes-iyi uɣbel. Mačči ruḥ ad aḍneɣ aɣbel, ay yif-iyi wahi, aha, ikkes-iyi uɣbel. D awal igerrzen. Ouais. Atan a gma. Tanemmirt. Awal igerrzen. A wi d-yufan. Tnecdem-iyi-d nekk akka i heddreɣ. D awal igerrzen. Maca akka ur ttruḥuɣ ara ar ɣur-wen. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Aql-i aṭas, tanemmirt a Ḥuddu Aḥunnu. Ameslay mazal yettkemmil, ah? Timuɣliwin, yeɛni, tizedganin, ameslay zeddigen. Tanemmirt, ur ẓriɣ ara tura, Dda Ɛebdennur akked Farid, ma tesɛam akkagi awal n taggara i wigagi i ɣ-d-isellen s lḥir. Atan umeslay ar ɣur-k a Dda Ɛebdennur, awal aneggaru. Kkset aɣbel a Leqbayel. Kkset aɣbel, mačči d cwiṭ ṣṣut n ṣṣḍel ara yewten deg-s, ad tɣilem belli s acu i yellan, ulac. D nekkni i iɛumen. D ṛṛay lɛali i iɛumen. D imusnawen imaynuten i iɛumen. Ur ttagadet. Wigini ṭṭfen kan ad yeṭṭef di lbiru-ines deg uxxam-is, di Legliz neɣ deg wanda, ad d-yenṭeq, s ad tɣilem medden, ihu, cacu. Ulac. Ulac deg-sen acemma. D imakraḍen, d ixeddaɛen, d imerwalen, akken ma llan. Ad d-kecmen ar tmurt, ih. Ad ɣ-d-magren akkagi-nni, awal s wawal, allen deg wallen. Ma d wa ma yili bab-is yella deg walbeɛḍ n tmura, ad d-ishewhiw sina, lɣaci msakit ttagaden. Bien sûr ad agaden, axaṭer iɛedda wayen iɛeddan. Iɛedda ayen aten taberkat. 12 iseggasen, acḥal i yettmettaten deg wass. D ulaqrar, s tinna i la ssagaden. Ur ten-ttagadet ara, ur ttagadet. Ur ten-ttagadet ara, ur ttagadet. Ɛerḍen amek ara xedmen tamsalt-nni bac akken ulac. Lḥaṣun di tmurt n Leqbayel, ala. Anda nniḍen, mačči ur necliɛ ara. Meɛna, ma teḍra, aɣ-iɣiḍ lḥal kan, d aɣiḍi kan aɣ-iɣiḍ lḥal. Ttakeɣ ara aqerruy ɣef wiyaḍ. Ulac wi yefkan aqerruy-is fell-aneɣ. Di tefsut-nni taberkant, ttmektiɣ yiwet n taluft teḍra, d lɛib fell-asen. Nessaweḍ waqila 86 n yilmeẓyen yemmuten. Ass-nni, yella yiwen umecṭuḥ, d aqcic ameẓyan, di la Palestine, rran-t lɛesker n Isṛayil, rran-t d aɣerbal s terṣaṣin. U yerna aqcic-nni i yemmuten akka, d baba-s i yeddurin iman-is s mmi-s-nni, almi tirṣaṣin akk ar ɣur-s i d-ruḥent. Yella ttbut ass-agi-nni, d baba-s i d axeddaɛ. Umeɛna yemmut uqcic-nni, ula, yeɛni, taluft la Palestine d taluft, yeɛni, yesɛan ṛṛay. Yeɛni, nekkni ur nekkat ara deg les Palestiniens, sɛan d ayen sɛan d lḥeqq. Am akken Isṛayil sɛan ula d nitni lḥeqq-nsen. Mais lameɛna fasen ad ttemyallen wway gar-asen. Ad d-uɣaleɣ tura uqcic-nni i yemmuten. Ar ɣur-neɣ 86 i yemmuten deg ilmeẓyen. Tameddit-nni mi yemmut Ufalesṭini-agi amecṭuḥ, l'Assemblée nationale di tmurt n Lezzayer texdem-as une minute de silence. Ya, meɛna d iqjan i ɣ-yemmuten nekkni? Yiwen Upalestini meẓẓiy, yerna yuklal, yuklal, yuklal. Xedmen-as une minute de silence, yeɛni qudren ṛṛuḥ-is. 86 n Leqbayel yemmuten ass-nni, deg wass-nni nessaweḍ 86, qudren ara ṛṛuḥ-nsen. Acu lmeɛna-s? Ah oui, mačči d Izzayriyen i nella. Ya nexdem leqrar i yiman-nneɣ. Teḍra en 2001 i teḍra. En 2001, yiwen ubayut, c'est un véritable voyou. Un homme politique est un véritable voyou. Isem-is Belxadem. Yessefḍeḥ-it-id yiwen uministre am netta, d aɛrab, d amseɛreb am netta, deg journal Le Matin, en 2001. Il a demandé en plein conseil des ministres, il waqila ministre des Affaires étrangères. Il a demandé, yessuter i wakken l'armée ad tbombardi tamurt n Leqbayel deg yiḍ. Oui, j'ai déposé plainte fell-as di mini di TPI, qqaren-as le Tribunal Pénal International, yuɣalen mbeɛd CPI, Cour Pénale Internationale. 15 iseggasen ur yezmir ad yekcem ar Fransa. Yah, en plein conseil des ministres, ministre des Affaires étrangères i telliḍ, a Belxadem, ay aqjun, yif-ik uqjun a Belxadem, ma ur ak-taweḍ asma tuɣal d aqjun. Aqjun meqqar yettɛassa ɣef imawlan-is. Tessutreḍ i wakken lɛesker deg yiḍ ad bombardin tamurt n Leqbayel, ad ɣ-sserɣen s napalm. Asma k-ṭṭfen ifassen-iw ad twaliḍ acu i k-xedmeɣ. Yeɛni iceggeɛ-iyi-d. Ah, belli ur d-nniɣ ara. Amek akka ur d-tenniḍ ara? Acimi ur d-terriḍ ara un démenti azekka-nni? Waḥed 8 iseggasen mbeɛd neɣ acḥal, ktar, ktar, ktar. 2013. Ɛeddaɣ di Dzayer TV, ila Xaled Drarni, qui était journaliste, nniɣ-as din, sur place ɛinani. Aya ad iyi-terriḍ ihi. Xaṭer teḍra, tenniḍ-tt-id, tenwiḍ, nekkni neqqar s teqbaylit, win imennan amzun iwet. Win imennan amzun iwet. Belkhadem a demandé à ce que l'armée algérienne, l'ANP, bombarde la Kabylie en 2001. Isfeḍḥ-it-id un ministre am netta iḥeḍren dinna, yerna d amseɛreb am netta. Arabophone. Anwa wa? Buqruḥ. Anɛam, ih. Llant akk les archives. Yerna les archives mačči ɣur-i kan i llant, nettagadet. Ata di 15 imukan. Mi sserɣen yiwet, tayeḍ tella. Ana wen-d-heddreɣ akkagi, nekk aql-i dagi, aql-i di Tmurt n Leqbayel, aql-i di Lezzayer. Tmurt n Lezzayer i lliɣ, aql-i di Tmurt n Leqbayel. Ha! Win yessnen kra akka, yemmeɣ-d ɣer-i. Win ad ten-iseqqaren akken isem-is, ha, ttuɣ isem-is tura. Gayed Ṣaleḥ-nni yewten, tudert-id Lila a Farid a gma, i yewten, difandi ad yili wannay amaziɣ, drapeau imaziɣen deg winna. Déposer fell-as plainte. Teslam neɣ ur teslam ara? Ouais. Akka, déposer plainte fell-as anida? Le département des droits de l'homme de l'ONU. Acimi ar dinna i wellheɣ? Axaṭer la responsable, isem-is Madame Michelle Bachelet, tella yakan ministre, présidente du Chili. U yuɣ lḥal nettat meskint sɛeddan fell-as lbaṭel. Wi sɛeddan fell-as lbaṭel? Wid yettemcabin akka ar wigi-nneɣ dagi. D Pinochet i yesɛeddan fell-as lbaṭel. Acimi i ɛniɣ tameṭṭut-agi? Axaṭer ɛniɣ s tjerreb d acu i iḥulfan n lbaṭel. Telḥa, tesselḥa, telḥa, tama qrib ad telḥu, qrib ad tkonvokin, yemmut. La justice. Awer d-yuɣal. Awer d-yuɣal. Ih, tzemreḍ akkagi ad tlaqbeḍ ɣas win yemmuten. Acimi? Axaṭer ayen yexdem d axeṣṣar uqbel ad yemmet. Ihi ad ixelleṣ axlu kan s wawal-agi. Temmuteḍ, awer d-tuɣaleḍ. Mais la plainte teɣli, xaṭer ma yella sin ttemcaraɛen, ma yella yiwen yemmut, ulac, mačči d tamsalt n lewrata neɣ ḥaǧa akka, ma yella d tamsalt n politique, mi yemmut yiwen deg ixṣimen, la plainte tombe. Atan ihi wawal, Lmehdi. Aneggaru. Tanemmirt a gma. Tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ. Ḥudd aḥnu fell-ak. Farid, atan umeslay ar ɣur-k, usawaḍ ar ɣur-k. Wayen kan bɣiɣ ad d-rnuɣ, bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwet temsalt, comme Mass Dda Ɛebdennur, yella di tnekra-agi di tmurt n Lezzayer, d'ailleurs, walaɣ-t mi ruḥeɣ ɣer Lezzayer, walaɣ-t sin neɣ ma tlata iberdan i t-walaɣ, yelḥa di Tizi Wezzu. C'est que d win i yellan deg wannar, mačči ur yeffiɣ ara berra n wannar, neɣ ur yeqqim ara kan yedduri. Et puis, han mazal-it di Lezzayer, ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-ik, aḥudd aḥunnu fell-ak. Bɣiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ, tilawin i yellan di tnekra-agi n tmurt n Lezzayer, mačči d kra, c'est que d ayen i d-iwwin asirem. Ilmeẓyen i yellan di tnekra-agi di tmurt n Lezzayer, d ayen ad d-yernun daɣen asirem. C'est que ur nettruẓu ara ayen yellan déjà d tidet. Acu, ahat, ma ad d-inin a wi d-yufan, les slogans ad ilin s tmaziɣt, wagi d ṣṣeḥ, ilaq ad ilin les slogans, neɣ ad ilint les pancartes s tmaziɣt, s teqbaylit. Annect-agi mačči d ayen nxuṣ, axaṭer nesɛa déjà l'expérience di lecɣal-agi. C'est, tɛedda akkin acḥal d lesnin-agi, nekni d iseggasen, nekni netteffeɣ-d s iberdan. C'est que les slogans mačči d win d ayen i ixuṣṣen. Annect-agi ahat nezmer ad t-id-nernu, mais wakken ad nini belli tanekra-agi ur ɣ-teɛna ara temsalt, nekk akken walaɣ teɛna-yaɣ temsalt. Daɣen tella tayeḍ, wigad yellan di lɣerba. Nekni ma nella-d, ma nhedder ass-agi, nerfed aqerru-nneɣ s igenni, axaṭer llan watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ i yellan di tmurt. D wigad Nekkni yezmer ad d-nernu, yezmer ad d-nɛawen akken nniḍen, neɣ yezmer ad d-nefk afus d ṣṣeḥ. Umeɛna, ugad yellan di tmurt, uklalen leqder aṭas. Atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ yellan di tmurt, uklalen leqder. Axaṭer d nitni i iqerben s adabu, mačči d nekkni. Nekkni nebɛed, nekkni aql-aɣ di tmurt, on est protégé par le pays d'accueil. Acu, wigad atmaten-nneɣ, ilaq ad sen-nefk afud, ilaq ad sen-nini aql-aɣ dagi, ilaq ad sen-nessemḥes, axaṭer d nitni i yellan di tidet. Tin yeqqar Meɛtub, tidet attan di tmurt-iw. Alors, wigad yellan dihinna, wigad atmaten-nneɣ i yellan dihinna, d tiyessetmatin-nneɣ, d nitni i iqerben ar tidet. Tanemmirt i tniga-inek, a Mass Ɛebdennur. Wawal kan, ma ulac, yiwen wawal kan, ma ulac uɣilif, ɣef wayen i d-tenniḍ ifaz mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tamezwarut, ɣef wayen ɛnan isuɣan, les slogans. Les slogans-agi i d-yettwannan s taɛrabt, ce sont les slogans-nneɣ des années 80 qui ont été traduits en arabe. C'est tout. Mačči d nitni i d-yesnulfan. D ayen d isuɣan-nni, d icektiyen-nni i d-neqqar s teqbaylit, ass-agi uɣalen ar tmeslayt n taɛrabt, awi-d ukan, bac akken ad fehmen, win ur nefhim ara ad yefhem, wagi d ayen yellan. U tin ɣer-s, win i k-d-yeqqaren akkagini, isem-is, ɣef tembawla, lḥirak-agi, ayla, maca akka, ilaq ad iẓer belli tamurt n Leqbayel weḥd-s ur s-tezmir ara i ddewla, i le pouvoir. Ma d ay yella, ilaq ala k-yeqqar belli nezmer-as, iyya ɣer dagi, zwir, qenɛ-iyi, nekk ay zwir. Akka ɣer deffir-iw, nekk ay zwir. Ma bac akken ad tesṭebṭubeḍ si tmurt taberranit, ad teqqareḍ lehdur-agi n wakka, n wakka. Ala a gma, nekkni ddewla, u tamurt n Leqbayel ur s-tezmir ara weḥd-s i ddewla. Ilaq tnekra-agi d-yekkren d lɛali-tt. D lɛali-yasen-tt i nitni, d lɛali-yaɣ-tt i nekkni. Ma nfurṣ-itt, ma nfurṣ tagnit-nni lɛali dɣa. Wanag, ma d agla yella wi d-yennan, yella wi d-yeqqaren belli ddewla nezmer ad tt-nesseɣḍel weḥd-s, weḥd-neɣ s Leqbayel, ad d-iruḥ ar dagi ar tmurt, ad ɣ-d-yini amek ay yexdem, atan ihi nekkini ma qennɛen-iyi nekk ay zwiren. Ad sen-iniɣ ahni-d akk ar deffir-iw, ad ten-ɣummeɣ, ad ten-ḥuddeɣ. La. Wigi d lɛibad ixaqen, ma bɣun ad kksen lxiq, ad bdun sakkin ad ssufuɣen lehdur swayes bɣan ad ssifsen ɣef yiman-nsen. Ala, akken i d-tenniḍ, yenna-k Meɛtub Lwennas, tidet attan di tmurt-iw, yuɣal fell-as zzur. Iyya ɣer dagi ad nekkes zzur, ih. Iyya wa neddukel akk ɣer dagi ad nekkes zzur-agi i d-yeɣlin ɣef tidet. Ma d ayen yellan d kunwi, s yiɣriben, ayen i la txeddmem ifaz. Axaṭer ma ur tellim ara, ur nessawaḍ ara. Acimi? Axaṭer kunwi la tessawaḍem lexbar i tmura. Ayen akk i d-skiddiben iḥekkamen imesbaṭliyen n tmurt n Lezzayer, tettekksem-asen lekdeb-nni. Tettruẓum-asen lekdeb-nni. S wacu? S tallelt-nni i ɣ-d-tefkam, s tayet-nni i ɣ-d-tefkam syenna. Ad wen-d-fkeɣ amedya, dépôt de plainte-nni i xedmeɣ ɣef Gayed Ṣaleḥ, llan sin, Mennad Si Ḥmed d umeddakel-is, ɛawnen-iyi syin si Vienne, bellil, di sin yid-sen. Lukan mačči d nitni i yellan dinna, ur tettaweḍ ara. Ihi, ayen i xedmen nitni yif s 20 imuren ayen i xedmeɣ deg syagi. Aṭas i ur yettaweḍ ara. Hata, ihi, tesɛam amur ad txedmem. D acu kan ilaq ad txedmem? Tesɛam amur ad txedmem, tesɛam ayen i ilaq ad txedmem, la txeddmem, nefreḥ yis-wen. Teffɣem-d ɣer berra, tettɛeggiḍem, tessufuɣem-d tidet, tettɣumum lekdeb-nni i teskiddib ddewla syagi. D kunwi d les ambassadeurs n tidet n tmurt n Lezzayer, mačči d les ambassadeurs-nni i yellan di les ambassades. Non, les véritables ambassadeurs, c'est vous, kunwi, ay iɣriben-nneɣ. Imi syenna, ṣṣut-nneɣ mi yettwabeɛzeq syagi, kunwi ternum-as zzhir. Syinna, tessawḍem-t anda i ilaq. Ha-t-an ɣef acu, acuɣer ddula tamesbaṭlit ur tewɛa ara ad terẓ akk Izzayriyen ɣef tikkelt. S lmendad-nwen, seg wayen la txeddmem dinna. Ur ḥeqqret ara iman-nwen. Ayen la txeddmem ifaz. Wi Izzayriyen akk ssnen. Akka akk i ttxemmimen Izzayriyen. Yak agi awal aneggaru, ur nezmir ara, tamurt n Leqbayel ur nezmir ara ad tesɛu ddula weḥd-s. Mačči d ddula. Ad d-iniɣ, leḥkum amesbaṭli ur nezmir ara ad t-nesseɣḍel weḥd-nneɣ. Ḥala ma dduklen akk Izzayriyen, ahan la ddukkulen. Syin akin ar zdat ad nwali. Meɛna ɣas ulamma nella di tembawla-agi n lḥirak d wayen nniḍen, meɛna baqi yella uxemmem i tmurt n Leqbayel. Llan imusnawen meẓẓiyit, la ttnejmaɛen, la ttmecawaren wway gar-asen. Tikwal truḥeḍ akka ad ɣ-d-siwlen, akka d wakka. Llan. Kkes taɣbelt. Annar ur yelli ara d ilem. Yeččur wannar s yilmeẓyen, tilmeẓyin. Imaynuten, akken llan nihni d imaynuten, i d-wwin ṛṛay-nsen d amaynut. Ǧǧiɣ-ken di talwit. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt a Farid, ar yiwwas di talwit. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt-nwen ay sin yid-wen, ḥuddu aḥunnu. D imeslayen ẓiden, zeddigen. Ihi, tid d wid i ɣ-d-isellen, tanemmirt kunwi i ɣ-d-itebɛen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ɛebdennur. Tazmert n tzemmurt, Farid, tanemmirt tameqqrant. Dɣa tesmektaḍ-iyi-d, arju kan a Lmehdi. Arju. Tura mi d-tudreḍ tazemmurt. Akka, tesmektaḍ-iyi-d ayen i d-yenna yiwen d awal n Ccix Muḥend ussan-agi kan. Yenna-k yella yiwen di lweqt-nni n Ccix Muḥend Ulḥusin, seddu-tt-id ameɛna tagi, ah. Ad ddu, ruḥ. Ad ddu, ad ddu, neɣ mulac ad nexdem abaxix. Yella yiwen di tegnit-nni n Ccix Muḥend, ixeddem taferka-ines, d acu-tt, teččur d azemmur. Iferres tineqlin-nni, ad isselqem dagini, isem-is, ad t-inɣec, ad t-issizdeg, lḥaṣun ixdem akken ilaq. Deg wass n lǧemɛa, deg wakken icax di lxedma, yettu taẓallit-nni qqaren lǧumuɛa. Yettu-tt. Akken d-yemmekta tameddit-nni, lweqt iɛedda dayen, yuḍen aɣbel. Ahat Ṛebbi i s-ixeddem, yettu, izgel-itt, ur yeṭṭis ara. Lxir ma yeṭṭes, yeṭṭes s weɣbel. Azekka-nni yekker. Igerra, iruḥ ar Ccix Muḥend. Anna, ini-as winna, d acu i k-id-yewwin? Ini-as, anna, a Ccix Muḥend Ulḥusin. D acu a mmi? Ini-as, i xedmeɣ, i xedmeɣ. Ini-as, i txedmeḍ? Ini-as, iḍelli d lǧamuɛa, nekk lhiɣ-d d tzemrin, ta leqmeɣ-tt, ta ssazedgeɣ-tt, ta neɣceɣ-tt, yal ta d acu i s-xedmeɣ. Ini-as, akken d acu? Ini-as, ttuɣ taẓallit-nni tmesri-yi. Ihi d acu? Sina ccix. Ihi ma tettuḍ d acu i yeḍran? Ini-as, ugadeɣ Ṛebbi iḥaseb, aya d waya. Acu s-yerra Ccix Muḥend? Ad k-d-iniɣ a Lmehdi, neɣ ur k-d-qqareɣ ara? Ruḥ anda taḍna. Ma tettqar i yiwen. Ha-tt-aya d acu i as-yenna. Ini-as, a mmi, efk-iyi-d lbaraka n tzemmurt, nekkini ad k-n-fkeɣ lbaraka n tẓallit. Aḥuddu aḥunnu. Waw. Akka, efk-iyi-d lbaraka n tzemmurt, fkiɣ-ak lbaraka n tẓallit. Awer akk taẓallit-agi-nni. Ccix Muḥend Ulḥusin. Ccix Muḥend Ulḥusin i d-yennan awal-agi. Akka. Tanemmirt. Ccix Muḥend ur yessin taɛrabt, ur yessin taṛumit, yelha-d d teqbaylit. Am arezg-nneɣ, ah? Ur yelli, ur yexdim tarubda, ur yexdim tiṭṭulba, yexdem taqbaylit. Netta i s-yennan diɣen tikit, wid yettabaɛen nnif rwan lḥif. Irebbu lḥif. Yenna-yas ɣef sin wawalen. Dɣa udreɣ-ten-id ɣef temsalt-agi-nni, ministre-nni, yenna-yas, ɣef nnif i iɣelli wadif. Netbeɛ nnif, netbeɛ nnif ad nerwu lḥif. Mais la meilleure, une des meilleures nniḍen. Yiwwas ɛeddan-d akken kra lɣaci, rran ar Ccix Muḥend Lḥusin, dɣa ufan-ten di lweqt n lfaḍur. Ini-as, yaw kan zzit-d i terbut, awal ad t-nečč d aneggaru. Bdan tetten, yenna yiwen yugi ad yečč. Ini-as, a mmi, amek akka, ɛni thelkeḍ, tuḍneḍ? Ini-as, ala, anɛam a ccix, ur helkeɣ ara. Ini-as, ur k-yeɛǧib ara wučči-agi? Ini-as, ala, anɛam a ccix, ur d-nniɣ ara yeɛǧib ara. Ihi acimi ur teččiḍ ara? Ini-as, anɛam a ccix, lluẓeɣ, isem-is, uẓameɣ. Ini-as, acu tuẓameḍ a mmi? Ini-as, uẓameɣ ad ṣeddqeɣ i Rebbi. Acu i s-yenna ccix? Ini-as, nniɣ-ak, ur yettṣeddiq ḥedd laẓ i Rebbi, ma bɣiḍ ad tṣeddqeḍ, ṣeddeq učči i win yelluẓen. Akka a Lmehdi, neɣ ala? Ah, wallah, ar si, wallah, ar tagi telha tagi. Tagi ɣef Ccix Muḥend U Lḥusin, axaṭer aṭas ur nessin ara s wudem-agi, ah. Udem-agi. D'ailleurs, yukan ur yuri ara Dda Lmulud. Et puis, yukan d abeɛḍ-nni i yuran, mačči d Dda Lmulud. Aṭas, aṭas ara k-yinin Ccix Muḥend Lḥusin, il est archaïque. Seg qdim-nni n zik, ur d-yewwi ara. Asmi yura fell-as Dda Lmulud, c'est là que ça a donné à une catégorie de personnes. Exact, exact, exact. Non, non, ẓriɣ, Dda Lmulud nous a réveillé un grand prophète. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Inebgi-nneɣ n lḥerma ass-agi-ni d Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam. Yid-neɣ ad yili daɣen tiyit gma-tneɣ Farid Crifi. Ameslay, asentel n wass-agi-ni ad d-yili ɣef tutlayt-nneɣ taqbaylit tamaziɣt. Ad nesqerdec akkagi ameslay ɣef teqbaylit. Aql-aɣ i tewwurt n yebrir, yebrir d aggur umennuɣ, d aggur n usmekti, ah? Ihi, Dda Ɛebdennur tessnem-t. Dda Ɛebdennur d amaru, d aneɣmas. Aḥuddu aḥennu fell-ak a Dda Ɛebdennur i leqdic-inek. Tefkiḍ-d lweqt-inek, tefkiḍ i tezmert-inek. Tanemmirt-inek, amezruy ad yecfu fell-ak. Tanemmirt. Ihi, Farid Crifi, gma-tneɣ Farid, diɣen tigi d aneɣmas. Ama asmi yella di tmurt, ama asmi yella tura mi yella dagi di Kanada, yuzen ula d netta, anda i s-d-sawlen atan dinna, iḥemmel ad yazzel ɣef tutlayt-ines, ɣef teqbaylit-ines, ɣef tmaziɣt-ines, ɣef tmagit-ines. Ihi, s lḥir, s lḥir, asentel akka wen-d-nniɣ, taqbaylit-nneɣ. Ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir. Tamezwarut, azul a Dda Ɛebdennur. Azul fell-awen. Azul a gma Farid. Azul fell-ak a Lmehdi, ma s-iniɣ, ansuf yis-k a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt i kunwi di sin yid-wen imi d-tennam aql-aɣ dagini. Tasgilt n wass-agini ma tella-d, axaṭer d gma-tneɣ Farid, ameddakel-nneɣ Farid, i iqedcen aṭas akken ad yili yid-neɣ gma-tneɣ Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur, ihi, ad nezwir deg useqsi amezwaru, nebɣa ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir, amezruy umennuɣ ɣef tmagit-nneɣ, ɣef tutlayt-nneɣ, nezmer ad nɛeddi ar Bulifa, ad nɛeddi ɣef Ɛmer Lɛimac, 49, ad naweḍ ar iseggasen n 70, ah? Ur d-nettawi ara akk amezruy irkelli, bɣiɣ kan wigi akka i ɣ-d-yettabaɛen, i ɣ-d-isellen, Dda Ɛebdennur, temlaleḍ Dda Lmulud, tessneḍ Dda Lmulud, ad fell-as isuref. Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ akkagi ameslay d amecṭuḥ fell-as, amek i t-tessneḍ keččini? Ulamek ara ad d-nemmeslay ɣef Dda Lmulud, ma d agla ur d-nesmekta ara belli tamurt n Leqbayel asmi i terreẓ tnekra n le FFS, tuɣal tmurt n Leqbayel ur tettqarib, ur tettikki ara akk deg wallaɣ neɣ di tmurt. Acimi? Axaṭer kra n umusnaw yellan d aqbayli, wa tečča-t lgirra, wa nɣan-t watmaten-is, yecban Ɛebban Remḍan, yecban Muḥemmed Zaɛmum, rnu-yas diɣen akin, mi tefra lgirra, teffeɣ tirga mxalfa, yeffeɣ urumi, ziɣ yekcem-d yiwen i yugaren arumi, d lbaṭel ameqqran i d-ikecmen, ihi tekker tnekra i xedmen Leqbayel di l'UFFS. L'UFFS n 63, n 63, d lmecmel n tmurt n Leqbayel. Ulac tawacult ur nettiki ara. L'UFFS n 89, winna d aparti, nesɛa acu ad d-nini fell-as. Ihi, daɣen takint, mi teɣli tnekra n l'UFFS n 63, imir-nni d nnif. Daɣen akint tesnerna deg wayen yellan, rnan-d imusnawen nniḍen, imrayen nniḍen n tmurt n Leqbayel yemmuten, yecban Belɛid At Mɛemmer, Belɛid Ayt Medri, Temzi, ddeqs n imusnawen nniḍen daɣen uɣalen mmuten. Tefcel tnekra-nni n 63, teɣli deg useggas 1965, mi tekker si 63 armi d 65. Taɣelluy-nni i teɣli, i tenzef di 65, tuɣal di tmurt n Leqbayel ur d-yeggri ara yiwen n umray, ur d-yeggri ara yiwen n umusnaw. Am akken i k-d-nniɣ, wa tečča-t lgirra s lmendad ama n ṭṭrad ama xedɛen-t watmaten-is. Mi tefra temsalt-agi n l'UFFS, wa rran-t lḥebs, wa nfan-t, wa yessers tagecrirt, wa yugad, wa yettiki. Nuɣal nufa-d iman-nneɣ ur nesɛi ara yiwen yellan d amusnaw meqqer fell-aneɣ, a ɣ-isseḥfeḍ, a ɣ-yemmel, a ɣ-iwelleh. Ulac. Dayen, teɣli tmurt n Leqbayel, ddeqs n wid yellan uɣalen ttikkin di ddewla tamesbaṭlit n Ben Bella, akken n Bumedyen, abeɛda di ttawil-nni imi neqqar lqasmat. Uɣalen ṭṭfen akk lqasmat n l'UFLN, mi d-neṭqeḍ di taddart, isem-ik ad yaweḍ ɣer lqasma-nni, syin akin ad tuɣal d taluft fell-ak. Yuɣal yelha ma d-yesmekti walbeɛḍ ayagi, i wakken ad nẓer ansi d-nekka, anwa abrid i d-nɛedda. Ulac. Ur nufi ara win ara ɣ-iwellhen, nekkni meẓẓiyit. Llan wid yellan meqqrit ciṭuḥ fell-i. Cban tarbaɛt n Saɛid Xellil, meqqer fell-i d ulaqrar, nekkni ddaw-atsen i lliɣ, meẓẓiyeɣ fell-asen. D aya kan, amek i tuɣal, tella yakan Agraw Imaziɣen di Paris, s lmendad n Dda Muḥend Arabi Saɛud d wid i yellan akk merra ɣer tama-ines. Nejgugel ciṭuḥ deg-sen, imi nitni yakan di 66 i d-bdan akka, llan-d, rsen-d s annar n umennuɣ. I wa yettak i wayeḍ s ameẓẓuɣ, mačči n ttawilat n wass-agi-nni, ad teḍru lḥaǧa deg yiwen n lweqt, ur tewwiḍ ara dqiqa, tewweḍ anda nniḍen. Imir-nni ulac. Tella yiwet n ṛṛadyu, yiwen ujernan, yiwet n la télévision, wayagi akk merra n ddula. Ihi, nekkni nuɣal d asebcbec i nesbecbic deg umeẓẓuɣ ɣer umeẓẓuɣ. S tuffra, wa yeẓra, wa yeẓra ara, wa yesla, wa ur yesla ara, wa tewweḍ-it, wa ur tewwiḍ ara. Ihi, neẓra akkagi belli tella l'Académie Agraw Imaziɣen di Paris, ula tamaziɣt d lɛali. Syin akin, Dda Lmulud iɛawed yelli yiwen n ttawil akkenni ur nselmed n tmaziɣt, ǧǧan-t-id Iṛumyen. Qqaren-as la chaire berbère, yessexdem-itt, s wayes i yesɣaray, yesselmad tamaziɣt. Ulameɛna, aselmed-nni i yesselmad Dda Lmulud tamaziɣt, yeffeɣ i lqanun. Yeɛni mačči d, ma teɣriḍ ar ɣur-s, ad d-xedmen, yeɛni, l'examen, neɣ ad teffɣeḍ yis ar zdat, ulac, ur tettiki ara. La kan akka, akka kan, daɣen ttakint aselmed-nni i yesselmad Dda Lmulud, yesselmad-aɣ gar lweḥda d jjuǧ. Yeɛni ma yella akkenni, ulac, ur yettik ara di lweqt. Imir-nni, aɣerbaz iḥebbes akken ma yella, ama d aɣerbaz, ama d tasdawit, ḥebbsen si 12 armi d 2. Ihi, nekkini lliɣ di lycée Ɛebban Remḍan di Lḥerrac, u yelha ma nniɣ-d belli nekkini d ameɣnas n tmaziɣt, meɛna mačči d izedɣen tamurt n Leqbayel, izedɣen ar tama n Lezzayer, axaṭer imeɣnasen n tmaziɣt yellan berra n tmurt n Leqbayel, mačči kif kif-iten am wid-nni yellan di tmurt n Leqbayel. Di tmurt n Leqbayel, ma yehwa-yak, ɛumen, ttemyukkasen lxiq, wanag nekkni, yellan di yal wa d anda yella, wa di Lezzayer, wa di Wehran, wa di Qsenṭina, wa di Ɛennaba. Ur nesɛi ara ttawilat s wacu ara nettemsawaḍ isalan, ur nesɛi ara, di Lezzayer tamaneɣt s iman-is, ur nessaweḍ ara ad nexdem agraw akka berra uselmed n tmaziɣt i ixeddem Dda Lmulud. Lxuf yella, win ur neddir ara ddaw ddel, ddaw lexdeɛ, ddaw asexṣer n Bumedyen, ur t-yuɣ wara. Hata. Ihi, mi lliɣ di Leḥrac, lycée Ɛebban Remḍan, en seconde, acu ak-iniɣ, 17 iseggasen di tudert-iw, sliɣ akka belli Dda Lmulud Mɛemmri yesselmad tamaziɣt di Lezzayer. Umeɛni, nekkni gganeɣ daxel lycée, j'étais interne, gganeɣ. Ma yella tegganeḍ di lycée, teqqareḍ dinna, tegganeḍ dinna, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ. Amek i teḍra yid-i? Teḍra yid-i, yiwen gar wid i yesselmaden daxel n tesdawit, isem-is, tisnant n Lḥerrac, yerfden isem n Ɛebban Remḍan, lycée Ɛebban Remḍan n Lḥerrac, mwussan mliḥ, mliḥ. Walaɣ belli amek ara tt-id-nawi. Ihi rebbaɣ tamusni d win i yesɣarayen di le bâtiment technique, isem-is Monsieur Bacour. Wa ad geɣ tiɣri kra n win i yessnen Monsieur Bacour n Leqṣer, 30 iseggasen-agi neɣ acḥal kter, 40 ur t-ẓriɣ ara, bɣiɣ ad t-ẓreɣ. Ma ur yemmut ara, ssarmeɣ belli mazal-it yedder, i wakken ad t-id-nawi, ad t-id-nemmel belli ha-t-an argaz-agi, iliɣ yesɣaray-iyi. Meɛna leqraya qqareɣ ɣer ɣur-s, mačči ssaɛa neɣ snat, 4 swayeɛ. Tameddit merra, d netta sɣur-s i neqqar le dessin technique. Akken i iwala, yufa-d ar ɣur-i akken i tasɣunt Ugraw n Yimaziɣen, iga-yi tamawt, mi ffɣen akk warrac, nesteɛfun di, mi neqqar la récréation, yeṭṭef-iyi, yenna-k d acu tagi a mmi? Nniɣ-as, meɛna nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ad qqareɣ ɣer Dda Lmulud, ulamek ara ffɣeɣ. Dda Lmulud yesɣaray-aɣ ass n letnayen akked larebɛa. Ma d ay yella cfiɣ mliḥ, ha? Ihi, netta yettaɣ lḥal akken i qqareɣ ɣur Monsieur Bacour, i Mass Bacour, di tegnit i yesɣaray Dda Lmulud tamaziɣt di Lezzayer, Lḥerrac ar Lezzayer. Ma truḥeḍ afḍar, laqen-ak ahat azgen n ssaɛa bac ad tawḍeḍ. Ma afḍar. Yuɣal yettsemmiḥ, yeqqar-iyi-d, "Ruḥ, ffeɣ. Ur xeddem ara, ur qqar ara, ffeɣ, ruḥ ad d-teɣreḍ tamaziɣt. Ayen akken ara sseɣreɣ i imeddukal-ik, tameddit ad k-t-in-fkeɣ ad teɣreḍ weḥd-k deg yiḍ." Yeɛni le cours-nni ara yefk i les élèves akken ma llan, iteffer-it, yettak-iyi-t-id i nekkini. Ihi, s wakka i ttakreɣ iman-iw di l'internat. Ma ṭṭfen-k, teffɣeḍ ar berra, ad yili ma d akci. Umeɛna ma d akci-nni yugar ɣef Monsieur Bacour wala fell-i. Acimi? Xaṭer netta yettarra-yi belli présent, belli ḥeḍreɣ i uselmed-nni-ines. Netta yettaɣ lḥal ffɣeɣ. Ma yella kra i yuɣen di berra, ad tt-ixelleṣ. Yeɛni d netta i yellan responsable ma yella kra i yeḍran yid-i. Meɛni, imi yeẓra belli ɣef tmaziɣt isebbel iman-is. Ihi ttruḥuɣ, qqareɣ dinna tamaziɣt ɣur Dda Lmulud, ddeqs am akken i k-d-nniɣ, 300, 400, balak 500 wid iḥeddren, ula anda telḥuḍ. Yeɛni, llan lekrasi, meɛna llan daɣen akin izerban-nni bac akken ad tɛeddiḍ deg umkan ar wayeḍ, ma ula d widak ččuren. Ihi ma yili tewwḍeḍ ɣer dinna mačči ɣef zik lḥal, yezmer lḥal ulamek ara tkecmeḍ. Deg wakken aṭas n lɣaci i yellan. Nekk amek i xeddmeɣ, ad ffɣeɣ di lycée Ɛebban Remḍan, ur sɛiɣ ara s wacu ad xellṣeɣ lbus ay yawin ar Alger Centre. Tella mi yiwen ubrid kan qqaren-as la Moutonnière, ma wid yecfan fell-as, ma cfan fell-as kunwi, la Moutonnière. Sina i ttɛeddayen ikumya yettruḥun ar le port. Uma akamyun ma ad iɛeddi ad iruḥ ar le port, s leɛqel i ileḥḥu ukamyun, dɣa tettqellib ɣer daxel di la benne, deffir. Chauffeur ur ifaq, ur yettaki ara belli yella wi yejguglen deg ukamyun-nni. Mi newweḍ ar la, qqaren-as akken la rampe Midi waqila, ad d-rseɣ ad azzleɣ sakin. Ihi dinna, mačči ḥala inelmaden, iselmaden, isem-is inelmaden i yeqqaren tamaziɣt, ula d wid yellan berra, wid ixeddmen akka ɣur ddewla. S waki ssneɣ Ben Muḥemmed, ixeddem di ministère n leqraya. Netta s iman-is yettruḥu-d, yeǧǧa lxedma-nni-ines, yettruḥu-d. Gar lweḥda, zuǧ, sina dinna i neqqar ɣur-s. Dinna akk nemyussan, yeɛni, sina akken kul wa s leɛmer-is. Nekkini lliɣ d akk d amecṭuḥ akk deg-sen, akk akken ma llan. Yesɣaray-aɣ Dda Lmulud, s yiwet, yesselmad-aɣ tamaziɣt s yiwen n ttawil, netta yellan d amusnaw ameqqran, d amusnaw yesɣarayen tafransist, yesɣarayen tagrigit, yesɣarayen le latin. Akka, yewwi-d akken yiwen n ttawil i swayes, ttawil afessas, meɛna d ttawil umɛin. Fessus, meɛna yemɛen. Meɛna s trumit-agi-nni, yeɛni une méthode pédagogique, yiwen n ttawil apédagogie i swayes i nettabaɛ d acu amek i ɣ-d-yesselmad. Ur kul nettaru ayen akk merra, mkul yiwen deg-neɣ d acu ara yaru. Syin akin, netta yella yakan yesɣaray di tesdawit n Lezzayer, lameɛna yella diɣ d imḍebber deg yiwet n tseqqamut qqaren-as le CRAPE, le Centre de Recherche Anthropologique, Préhistorique et Ethnographique d'Alger. Netta i d amray. Ttruḥuɣ ɣer dinna, ttabaɛeɣ-t. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, i d-nmeslay kan kis, yella yiwen daɣen akken ifaz, iɛawen-aɣ mliḥ, ḥawten iɛawen-iyi mliḥ, mliḥ, qqaren-as Ɛli Ṣayad. Ula amek ara ttuɣ lxir-is, ula amek ara ttuɣ belli yella-yi-d lmendad mliḥ, mliḥ ula d netta, ɣef temsalt-agi-nni. Yiwwas, d acu yexdem Dda Lmulud akken iwala meẓẓiyeɣ. Bac ad tebɛeɣ deg wawal, zemreɣ ad tebɛeɣ deg wawal Dda Lmulud. D amussnaw ameqqran, d adrar n tmussni. Ihi, ma iwak, isem-is akken, ttkukruɣ, d acu ara s-iniɣ, bu 17 iseggasen, d acu ara tiniḍ i umussnaw am winna. Ihi, nekkini selleɣ-as kan. Acu i yexdem? Yefka-yi-d yiwen wadlis. Yiwen-ag, nniɣ-ak, aql-aɣ di tegnit, seg wass 1970, yeɛni, ddeqs ayagi-nni. D acu i nufa ɣer Dda Lmulud, d akken yettarra ddehn-is i kra n wayen ara yeḍrun neɣ kra n win ara iruḥen ar ɣur-s. Ama meẓẓi, ama meqqer, ama d alemmas. Ur iḥeqqer yiwen. Yeẓra belli ṣṣwab yezmer ad d-yekker ar umeqqran, yezmer ad d-yekker ar umecṭuḥ. Isell-aɣ. Nekk aql-i ur cfiɣ ara d acu akk i s-nniɣ di lweqt minna, amer ahat yella wayen s-nniɣ ur yesɛi ara akk azal. Meɛna d ulaqrar. D acu i yeḥwaǧ Dda Lmulud? Yeḥwaǧ ul-ik. Ɣas meẓẓiyeḍ, d ul-ik-nni i yeḥwaǧ. Syin akin, yeẓra belli ɣer temɣer i tedduḍ, u temɣer-nni d acu i tt-isla deg uselmed i ɣ-iselmad. Ha-t-an amek i yexdem Dda Lmulud, ur yettarra lmizan ama ɣer wa, ama ɣer wa. Netta atan-ad zdat-s inelmaden, yal wa deg-sen ansi d-yekka, bac ad yelmed tamaziɣt, yesselmad-aɣ akken ilaq. Ur yesfazay yiwen ɣef wayeḍ. Hada d acu i yexdem. A Dda Ɛebdennur, ihi nezmer ad d-nini ass-a ma tella teqbaylit tewweḍ anda akka tewweḍ ass-agi, tmaziɣt anda tewweḍ ass-a, lukan ulac Dda Lmulud amahat ur nettili ara akka, ah? Nezmer ad d-nini akkagi a Dda Ɛebdennur? Iṣeḥḥa wawal-agi, d acu kan, am akken i ɣ-d-yessa Dda Lmulud, yella wi s-d-yessan ula d netta. Yella Bulifa, yella Ṣidkawi uqbel Bulifa, yella Ben Sdira uqbel Bulifa. Umeɛni, win i s-igan lsisan i uzekka n tmaziɣt d Bulifa. S yiman-is, yesɣer yakan taqbaylit di tesdawit anda akken i yesɣer Dda Lmulud, meɛna netta aql-aɣ di iseggasen 1895, ternuḍ d asawen. Uma imi ulac, Bulifa ur yesɛi ara aṭas n wid ara yesselmed. Imi mazal-aɣ imir-nni di ddaw Fransa. Syin, u Dda Lmulud d win ur k-yeqqar ara kulci sɣur-i i yenṭeg. Ala, Dda Lmulud yetteg leqder, leqrar n wayen merra yettwarun uqbel-is, ayen yettwaxedmen uqbel-is. U Dda Lmulud yerra Bulifa belli d tigejdit yellan yefkan ttawil n tussna i tmaziɣt. Une action scientifique, c'est Boulifa qui a intellectualisé, ma nezmer ad nini akkagi, l'activité autour de la langue. Mais Boulifa, ur yelli ara kan yesselmad tamaziɣt. Et Boulifa était un anthropologue, un sociologue, yella wayen i yura. Ihi yezga-yas-d Boulifa i Dda Lmulud d lemri, swayes sin akin ikemmel. D acu, s tidet, di lweqt-nni i yexdem Boulifa, di lweqt weḥd-s yakk, s ttawilat yellan deg yimir-nni weḥd-sen, uma ayen yexdem Dda Lmulud, ixdem-it am akken i k-d-nniɣ, yufa-d annar ulac. Nniɣ-awen-d belli ula yiwen umusnaw ur d-yeggri ara di tmurt n Leqbayel, ama d amusnaw deg wayen yeɛnan tameslayt, neɣ ama d amusnaw abeɛda deg wayen yeɛnan tasertit. Ihi, dayen teɣli tmurt n Leqbayel, tuɣal ɣef tgecrar tmurt n Leqbayel, u Dda Lmulud weḥd-s yemmuger lhemm n Ben Bella akked Bumedyen. Nezmer ad nini akka s tɣemit belli il a réussi à influer sur le cours des événements. Yeɛni, lukan ihi ulac Dda Lmulud, ur d-nettili ara ass-a dagi, tesɛiḍ lḥeqq, awal-agi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, smeḥ kan ad d-rnuɣ, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, Dda Lmulud, akka d-tenniḍ, udem, yeɛni, n tmussni, d Dda Lmulud, isenned ar wayen ixdem akkagini Bulifa. Diɣen nezmer ad d-nini, lukan mačči d ineɣmasen, les militants, 49, ahat aḥiri-nni rɣan ar daxel, ssufɣen-tt-id, diɣen tikit, amahat, nezmer ad d-nadder diɣen tikit les pères blancs, cwiya, Père Dizel, neɣ xaṭi? Teẓriḍ, win aqbayli ara inekren ayen xedmen imrabḍen iṛumyen, atan a mmi yeffeɣ i wannar, yeffeɣ i ṣṣwab. I s-nettarra d lxir ameqqran, i s-nettarra d wazal ameqqran i yimrabḍen iṛumyen, i yellan d lmendad i wayen yakk merra iɣef senden imusnawen d-yekkan deffir-sen. Lemmer d mačči d imrabḍen iṛumyen, ur yettili ara wadlis n Belɛid At Ɛli. U adlis n Belɛid At Ɛli, d netta i d lsas n tsekla taqbaylit. Le père d'Hegzal, le père d'Alli, ur t-ssawḍeɣ ara, ufiɣ-t-id yemmut. Le père d'Hegzal, ẓriɣ-t. I Lǧemɛa n Ssarǧ, waqila, ya. I Lǧemɛa n Ssarǧ, non? Yella Lǧemɛa n Ssarǧ i yella. Hada, dinna, yuɣ lḥal, nekk ur t-ssineɣ ara srid, ssneɣ le père Poitou i yellan di Tizi Wezzu, xaṭer le père Poitou yesɣer baba asmi yella meẓẓi. Ruḥeɣ rziɣ fell-as, nemmeslay akkagini ɣef Belɛid At Ɛli, yenna-k amek tesɛiḍ akka taktabt n Ɛessas? Yenna-k, nniɣ-as, mani yura-s le père d'Hegzal yakk d, enfin, mačči d netta i yuran, gan-as ttawil bac ad d-yeffeɣ d adlis. Akka. Imir-nni i yi-yewwi si Tizi Wezzu ɣer Lǧemɛa n Ssarǧ. Rebbaɣ tamussni nekk d père d'Hegzal. Anɛam. Alammi d 73, teẓriḍ, lwali-nni axeddaɛ n Tizi Wezzu, isem-is Xerrubi. Yeɛni yesɛa lḥeqq Muḥya i s-yessawalen Xerbubi. Axaṭer yessexreb akk liḥala s yiman-is, winna d aḥerki n tmaziɣt. Ma mazal yedder, ma d argaz i yella, ad d-iruḥ ad nemqabal nekk yid-s, ama la justice-agi-nsen, ama anda nniḍen. Ulac win ixedmen ccer i tmaziɣt, ccer i tmurt n Leqbayel, ccer i nnif n tmurt n Leqbayel, am Xerbubi-agi-ni. Mi s-yenna Muḥya, yerra Xerrubi d lwezir. Yerra-yas Ferḥat, yerna win, yerra winnat d lwezir. D winna akk merra i yestaxren imrabḍen iṛumyen di 73. Yufa-yasen-d ssebba ur telli ara, ur qrib ur ɛla ḥal. Isbabba-sen-tt, isenṭeḍ-asen-tt, almi yestaxer-iten si Tizi Wezzu. Syin akin, meɛna qqimeɣ s tebratin, sɛiɣ lettre ɣur-i ar ass-a n wussan, tibratin ideg ttnadiɣ ɣef Belɛid At Ɛli s waṭas, ihi sseqsayeɣ-t, sseqsayeɣ-t anda yezal, aya d uya, wihin, amek i d-yekka, amek i yura, aya d uya, s tebratin la ar ass-a n wussan ɣur-i. Hatan, yeɛni, d awal kan ad d-iniɣ belli imrabḍen iṛumyen, ulac aqbayli, ama d imrabḍen iṛumyen, ama d timassurin, les sœurs blanches. Xedmen lxir di tmurt n Leqbayel, xedmen lxir ama s ddwawi, ama sbiṭar n Micli, d timassurin i t-yebnan. Mačči d ddula n Fransa i t-yebnan, d timassurin i t-yebnan. Qqar-as timassurin, meḥsub-it les sœurs blanches, ha? Akka. Ihi, lukan mačči d timassurin-agi-nni, ur tettili ara Faḍma At Menṣur, ha? Ur tettili ara abeɛda. Abeɛda, abeɛda, abeɛda. Nna Faḍma, xaṭer kan ad d-mmeslayeɣ fell-as, tezwareḍ-iyi. Bac ad d-iniɣ belli ar yergazen yella-d Belɛid At Ɛli, ar tlawin tella-d Nna Faḍma At Menṣur, i yellan d tagejdit gar tgejda, i yeǧǧan alarmi tamaziɣt teggra-d ar ass-a n wussan. U yerna teẓriḍ belli Nna Faḍma At Menṣur tesɛa-d dderya, trebba-ten-id almi ɣ-d-teǧǧa Ṭawes Ɛemruc akked Jean Ɛemruc. Aw, win ad yili Rebbi tmura ur nesɛi ara Jean Ɛemruc akked Ṭawes Ɛemruc, ad yili Rebbi yid-sen, tmura-yagi-nni. Ha, bac ad d-nini belli walam yiwen weḥd-s yezmer ad tt-ibeddel. Ɣef wayagi i s-yeqqar Ccix Muḥend U Lḥusin, ini-as xellu-tt 10, iḥeggu-tt-id yiwen. Ihi tamaziɣt i tt-id-yeḥyan d yiwen, d yiwet. Meɛna wa deffir wa. D acu kan, yal wa deffir, mi d-yeḥḍer deg wannar, weḥd-s i d-yettaf iman-is. Hatan acimi, mi d-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, xellu-tt 10, iḥeggu-tt-id yiwen. Wagi d yiwen n ttawil qqaren-t Iṛumyen di tesdawit-nsen ar ass-a n wussan, di la Sorbonne. L'efficacité ne dépend pas du nombre. Ha-tt-an d acu, sɣarayen-tt. Ar ass-a n wussan i nettmeslay yid-k, di la Sorbonne, di Fransa, sɣarayen la psychologie-agi-nni, ttawil-agi-nni umɛin, belli xellu-tt 10, iḥeggu-tt-id yiwen. Nekkni yesseɣra-tt-id Ccix Muḥend Lḥusin, nnig lqern u 70 iseggasen ayagi-nni. Hatan yeɛni amek i tt-id-nesɛedda. Syin akkin, yuɣal Dda Lmulud, yella imir-nni lministre Ben Yeḥya, yefka afus di tmaziɣt. Ben Yeḥya yefka afus, ifaz deg wayen yeɛnan tadiplumasit, oui, meɛna yefka afus di tmaziɣt, d netta i yerẓan ttawil swayes i yesɣaray Dda Lmulud tamaziɣt, almi ula le CRAPE ibeddel-as isem, bac akken ur ileḥḥu ara ɣef unadi n wayen akk iɛeddan d leqrun, d leqrun-agi, ɣef wayen yeɛnan akk merra ayen yellan di tmurt-nneɣ, uma yerra-t i wakken ad ixeddem ayagi-nni ɣef wacu, ɣef taɛrabt. Acu aɣ-d-yawin taɛrabt ar dagi-nni? Acu aɣ-d-yawin taɛrabt, neɣ aɣ-d-yawin talmanit, neɣ aɣ-d-yawin, ur nesɛi akk lfayda ɣur-sen. Dɣa, Dda Ɛebdennur, akken i k-qqaren, donc, mačči d agzem i gezmeɣ awal s tament akken qqaren, imi d-tewwiḍ akka-gini, l'arabisation-agini, taɛrabt-agini, ma tecfiḍ, tura aql-aɣ di dderz-nni, iserdasen-nni, Bumedyen, akka, iseggasen n 70, akka. Tesleḍ-iyi-d? Amek i d-tenniḍ? Anɛam, deg useggas-nni, yella wayen, drus n wid i t-yeẓran, nniɣ-tt-id cḥal n tikkal, yella Bumedyen, netta i d amezwaru, d aqerru amezwaru ɣef tmurt, yella wis sin, Qayed Ḥmed, netta i yeṭṭfen l'appareil du parti-nni neqqar akkenni imir-nni. Qayed Ḥmed-agi isenṭeq-it-id uɣmis Le Monde, le journal Le Monde. Xedmen-as akka tadiwennit, yeɛni une interview. Seqsan-t ɣef waya, ɣef tihinat-agi, seqsan-t ɣef tmaziɣt. D acu i sen-yerra? Ini-asen, wagi ajernan-agi mazal sɛiɣ-t ar ass-a n wussan. 72. 1972, yenna-k, je permettrai l'enseignement de l'hébreu en Algérie, mais jamais celui du berbère. Yeɛni, yeqbel Lezzayer ad tesɣaray tasra'ilit, ameɛna ur tesɣaray ara tamaziɣt. Ihi atan yella yiwen di Paris, isem-is Saɛid Ayt Waɛli. Ssarameɣ, yeɛni, ad d-yini, ad yawi tanagit-agi-ni. Nekkni mi neɣra lexber, awal am wagi-ni, yekker deg-neɣ uḥeǧǧaǧu n tmes n wurfan. Meẓẓiyit, 18 ans, 17, 18 ans. Nnuda amek ara t-nneɣ. Amek ilaq ad t-nneɣ. Qayed Ḥmed-agi-ni qrib i t-nenɣa. Axaṭer nuki-yas ibennu yiwet, une villa deg yiwen umkan ur yebɛid ara fell-as Ɛebban Remḍan, c'est un espace pavillonnaire. Nga-yas tamawt, nhegga-d kullec bac ad t-nneɣ. Nezgel-it. Ur t-newwit ara. Widan yennan, Saɛid Ayt Waɛli, ma tesleḍ-iyi-d, ini-d. Ha anda i d-tuɣal ar deffir. Ini-d. Ttekkiḍ. Ala, nekk i tt-nexdem. Nekk aql-i heddreɣ-d, qqareɣ-d. Uma ilaq ad d-tiniḍ keččini, xaṭer awal-iw weḥd-i ur yettɛedday ara ahat. Ilaq daɣen ad d-neṭqeḍ. U yerna ifaz uqcic-agi, Saɛid Ayt Waɛli, c'est un bon militant. Buqbu d'ailleurs, il est d'Akbou, mais ha yettidir di Fransa. Ah bon, on a effectivement préparé un attentat bac akken ad nneɣ Qayed Ḥmed-agi i d-yefkan, i k-yennan ad qebleɣ ad sɣarayeɣ tasra'ilit di tmurt n Lezzayer, tamaziɣt ala. U tasra'ilit nekkni nettqadar-itt. Nekkni nettqadar akk timeslayin n ddunit. Nettqadar akk iɣerfan n ddunit. Akka. Nqadar les Palestiniens, nqadar, isem-is, les Israéliens, sɛan akk azref ad ddren di tmura anda llan. Dayen nezgel-it ur t-nenɣi ara. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt tameqqrant. Sɛiɣ yiwen usteqsi, meɛna Farid amahat yesɛa yella wacu ad d-yini. Atan meslay ɣur-k a Farid. Après tefka asteqsi n Dda Ɛebdennur. Atan a Farid, meslay ɣur-k. Kini, acu d yenɣan, neɣ urrif i d yenɣan, ma twaliḍ, mačči seg qdim-nni, mačči d, mais c'est pas Xerrubi, mačči d Xerrubi, mačči d Qayed Ḥmed, mačči d Iɛerbuben akk iṣeḥḥan arkulli, wigani i tt-iṭṭfen arkulli ɣef ccedda, i wakken ad rẓen tamaziɣt. Mi ara ddmeḍ yiwen am uneɣlaf-agi, winna isem-is amek i d as-qqaren, Reẓẓig waqila, il est de, winna aneɣlaf i yellan akka tura akkagi di leḥkem n Lezzayer. Alors, d yiwen, Kamal Rezig. Kamal Rezig, alors d win ilulen di 64, zemreɣ ad awen-iniɣ d tizyiwin kakid-s. Ma teẓreḍ yiwen am wagi, ay ḥerres di, c'est-à-dire yebɣa taɛrabt, yeɛni mačči d ccɣel-is, yeɛni mer d lebɣi ad imuqel ɣef tbidut-agi n zzit yewwḍen acḥal inqedwan di tmurt, ad imuqel ad isem-is ɣef acḥal Lezzayer i d-illan unat isem-is ɣef lebḥer, si ṭṭerf alamma d ṭṭerf. Lɣaci-ines neɣ ctaqen ssardin ad t-ččen. Ma twaliḍ akk lecɣal-agi irkelli, ma twaliḍ les pénuries di tmurt n Lezzayer, yessaweḍ kan ayen kan i t-iceɣben i wakken ad ibeddel ismawen i tḥuna ad ten-yerr s taɛrabt. Annect-agi a Dda Ɛebdennur ad ak-iɣaḍ lḥal, axaṭer yewwi-d Rebbi, neǧǧa si lḥeqq-nneɣ aṭas, aṭas, asmi i semman i wat Dwala, Bni Dwala, asmi i semman i wat Yanni, Bni Yanni, asmi i semman une nouvelle commune deg winna isem-is deg At Wagnun, semman-as Ǧebel Ɛisa Mimun. Asmi ur nessaweḍ ara, Amecras yuɣal d Mecṭerras. Asmi i neǧǧa akk tigad-agi yakk ad ɛeddint, akken teqqareḍ, iɛedda fell-aɣ uzaylal, c'est-à-dire ssawḍen c'est-à-dire ad ḥerṣen, ma tḥerṣeḍ azrem ar lɣar, ad aɣ-ssiwḍen ar lehna. I nekni ass yecban ass-agi, ma twaliḍ, tinna s-iqqar Lwennas, ini d-iǧǧa Dda Lmulud, deg igenni iban-d am rrɛud, wis ma tḥulfam i tmeqwa. Ass-agi, kunwi s imeɣnasen iqdimen, tmanyin, neɣ d wigad i d-yernan aql-aɣ dɣa deg winat, aql-aɣ di yebrir, ugad yerna i d-yernan, yani di tefsut n 2001, 2001, acḥal i yemmuten, acḥal i yenfan, acḥal i iruḥen si tmurt n Lezzayer, mkul yiwen anda d-yeggra, tamurt n Leqbayel ass-agi, u mazal, ad iniɣ même taɛrabt-agi, wwin-tt-id kan, wwin-tt-id kan, qqaren-as, ini-as aqarayt Mangellat, di lmux n wuccen i yettili ddwa. Wwin-aɣ-tt-id kan i nekni s Leqbayel i wakken ad aɣ-mḥun. Tuttra-inek atan nejgelb-d seg useggas n 70 ar tegnit-agi deg nella, akka. Teẓriḍ a gma, ayen akk i d-tenniḍ, belli sɛerben ismawen n temdinin, ismawen n tudrin, ismawen n isaffen, ismawen n yergazen, ma ak-d-inin, ma d-adren Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, isem-is Muḥend At Meqqran, rran-t El Meqqrani, as-rnun El-nni bac ad d-yeffeɣ d aɛrab, bac ad belli mačči ḥala, ula d imdanen wwḍen-ten. Umeɛna ayagi, nekkni ur t-nbubb ara, mačči d nekkni i deg iɛedda uzaylal, yerna ur iɛedda ara uzaylal. D Leqbayel-nni yettikkin di le FLN, di lqasmat n le FLN, seg wasmi 65 almi tura, d nitni ara tt-ibabben. Yerna nitni llan aṭas deg-sen d les anciens mujahidin. Xedɛen-aɣ. Llan imjuhad i d-tessegra lgirra, xedɛen-aɣ. Ayɣer? Xaṭer ṭṭfen imukan. Wa d lwali, wa d ccaf n ddayra, wa d ccaf n lqasma, wa yuɣal d lmir. Wigi merra, mazal ad nessekfel merra ismawen-nsen, d nitni i ixedɛen. Mačči ur sen-iɛedda ara uzaylal. D axdaɛ i xedɛen, axaṭer sserwan-asen tadrimt. Ma akini Wad Ɛisi, acimi mačči Asif n Ɛisi? Taluft tameqqrant tin i d-tenniḍ akka tura, Ǧbel Ɛisa Mimun. Ay a baba. Yerna ahan di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Yella yiwen umkan qqaren-as Ras Lma, yeɛni aqerru n waman. Atan daxel n Ǧerǧer i yella. Ɛin Lḥemmam. Umkan-agi. I bac ad k-iniɣ belli mačči d nekkni a mmi, nekkni d lewrata tarẓagant. Uma tura, deg wasmi akka i bdan llan lmirat, ama uparti, partiyen-agi n Leqbayel, ddeqs deg-sen i iɛerḍen amek ara kksen tiɛewji, ad kksen tiɛurrebt n yismawen i wakken ad tuɣal, yeɛni, tamsalt ar leɛqel-is. Llan wid ssawḍen-tt, llan wid ur nessaweḍ ara, ulac uɣilif. Yettaɣ lḥal, sya ɣer zdat akken kan ad teḍru. Wayagini mačči d FLN n lbaṭel i tt-id-yesnulfan. Ula d Iṛumyen xedmen-tt akka. Ula d Legliz, mi truḥ ad testeɛmer timura taɛrabin, texdem akkagi. D acu i f-izegwiren? Zegwiren tekksen ismawen n tudrin, n idurar, n iberdan, n isaffen, ttekksen-ten di tmeslayt-nni i ttafen, ttarran tameslayt-nsen deg umkan n tinna. Ayɣer? Axaṭer d ttawil i swayes yettekki listiɛmar. C'est une méthode de colonisation. Ma tekkseḍ-as ismawen, ur d-ittbin ara Jugurta, ur d-ittbin ara Masinisa, Kusayla, amek ara tesɛuḍ amezruy? Axaṭer nekkni ɣer ɣur-neɣ isem yesmektay-d bab-is. Meɛna yesmektay-it-id di tegnit ideg i yella. Yesmektay-it-id d acu i yexdem. Annect-agi akk merra qqaren-as la taxinomie s trumit. Yeɛni timura akk merra, am akken i d-udreɣ Legliz, Spenyul, Fransa, anda ruḥen, tekksen tameslayt n tmurt-nni i ttafen, bac akkenni ad ssaɣen aẓar i tmeslayt-nsen, xaṭer d asiɣi n waẓar n tmeslayt-nsen, ma kecmen albaɛḍ n tmura, d winna i d listiɛmar n ṣṣeḥ. Ihi, d acu ak-iniɣ? Tura ayagi newret ayen ilhan, newret diɣen akk ayen n dir. Meɛna ayen n dir-agi, atan la yettruḥu cwiṭ cwiṭ, ttuɣalen-d yismawen ar leɛqel-nsen, wagi d ayen illan. Yeggra-d Aneɣlaf-agi-nni i d-tudreḍ akka, yeɛni, ur ttagaɣ akk ad d-adreɣ isem-is, xaṭer ur yesɛi ara azal bac ad yesɛu isem. Wagi-nni d war isem. Yerna aql-i si tmurt n Leqbayel i lliɣ, mačči berra n tmurt n Leqbayel i lliɣ. Rriɣ-as-d, udreɣ-d isem-is deg wanda i d-uriɣ, deg wanda i d-nniɣ di BRTV, di TQ5, wa atan diɣ d nnuba i wakken ad t-id-iniɣ di taddart-nneɣ, belli wagi mačči kan yeffeɣ iberdan, mačči kan yeffeɣ i ṣṣwab, wagini, lemmer mazal adaynin, ilaq ar udaynin ad t-nerr. Imi yebɣa ad d-yaf ttawil i swayes ad yekkes tamaziɣt di wakken ttwasiwlent tḥuna. Ihi wagi, awer as-taweḍ, awer as-teǧǧuǧeg, ma d argaz i yella, ama d netta, ama d wid i t-id-iwellhen bac ad d-yini aya, ma d irgazen i llan, ad ruḥen ad tt-xedmen di tmurt n Leqbayel. Ad tt-xedmen ahat di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, yezmer lḥal ad tt-xedmen dinna. Ma dagi ar ɣur-neɣ ur tt-xeddmen ara. Awer awen-taweḍ, awer awen-teǧǧuǧeg. Ma bac akken ad ken-neǧǧ, ad aɣ-tekksem laṣel-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Atan yakan si tura bdan warrac ala sfaḍayen tira n taɛrabt, ma akini, akkagini, baɛḍ tplakin, ad k-d-yini, ad k-d-yemla baɛḍ n tudrin sani truḥeḍ, neɣ n tɣiwant sani truḥeḍ, ttekksen tura isem n taɛrabt, yettegray-d kan winna n trumit, rennun-as winna n teqbaylit. N teqbaylit. Ih, ad nerren taṣla n warẓaẓen. Ad ten-neqqes, nekkni ara ten-iqqsen. Xaṭer ma tebɛeḍ azrem ɣer uxjiḍ, ad k-id-yeqqes. Ad ɣilen belli ur nezmir ara, belli ur nessin ara. Ad nečč aqerru-nsen. Nniɣ-t-id yakan, atan ad s-d-ɛiwdeɣ, ma d irgazen-nni llan, ma d ay qqaren belli d arraw n tmeṭṭut n tmeṭṭut, ad d-ruḥen aya, ad xedmen ayagi, dagi di tmurt n Leqbayel. Wakken i t-id-nniɣ yakan di BRTV, akked di TQ5, ad t-id-iniɣ diɣ di tilivizyu-agi-nneɣ taddart-iw, sneṭqeɣ-d Si Mḥend U Mḥend, winna kan i sen-d-yerran awal lɛali, d acu i d-yenna? Xaṭer teḍra teqsiṭ akka am tagi mi tettemcabi-yas. Ini-as Si Mḥend U Mḥend ɣef weɛdaw yecban lministr-agi du commerce, ur nuklal ara akk ad yili d lministr du commerce. Acu i s-yenna? Yenna-yas, yemɣeḍ ɣer-i ad iyi-xneq, yeṭṭef-iyi di tmexneqt. Ma ǧǧiɣ-t ad iyi-xneq, ad ḥeznent tullas. Ihi, ma d agla neǧǧa-t ad aɣ-ixneq taqsiṭ-agi, ad yeḍru ubaxix, u yerna ha wanda i txeddmem kra. Ha wanda ad truḥem ar tmurt n Leqbayel ad txedmem kra. Anda nniḍen tzemrem ahat ad txedmem. Neɣ ad ttikin ahat wid-nni n dinna. Neɣ ɣur-neɣ ulac. Ur ttɛeddayen ara. Dayen. Ifuk ssuq-nwen dagi di tmurt n Leqbayel. Tura ma d agla tebɣam ad ɣ-tḍeggrem. I wakken ad nexdem tamurt weḥd-neɣ, nekkni tamurt n Leqbayel yakan elle est autonome. Efk-iyi-d ajadarmi i izemren ad ikcem taddart. Efk-iyi-d albaɛḍ upulisi i izemren ad ikcem daxel n taddart. D acu i yeččuren tamurt n Leqbayel? D tudrin. Aql-aɣ 3000 villages gar Tubiret, Bgayet, yak Tizi Uzzu. 3500 villages i yellan. D tagi d tamurt n Leqbayel, tudrin i yeččuren annar n tmurt n Leqbayel. 80% n wakal, n wannar n tmurt n Leqbayel atan deg idurar. 80% du territoire de la Kabylie est en zone de montagne. Amek ad xedmen? D acu i tesɛa ddula di tmurt n Leqbayel? Tesɛa iberdan akked lexyuḍ n trisiti i yellan d ayla-s. Qqar-as akka abrid n Baylek. Wanag ulac, ulac asantim n wakal di tmurt n Leqbayel ur nesɛi ara bab-is. Ihi daɣen sakint yakan tamurt n Leqbayel tewjed i wakken ad d-telhu s yiman-is, i yiman-is. Sakin, amek, ma d l'indépendance, neɣ d la fédération, neɣ d l'autonomie, wagi d awal ara yilin waygar-aneɣ nekkni. Mi d-udreɣ winna-tagi, aneɣlaf-agi, bon, nekkini, mačči d wagi d Yerna ur d-nniɣ ḥaca samiɛin, ma tudreḍ-d isem-is, ini-d ḥaca wi sellen. Atan nniɣ-t-id, ḥaca samiɛin. Acu bɣiɣ ad ak-iniɣ? Nekkini mačči d wagi d iyi-iceɣben, axaṭer d tamsalt udabu akken yella. C'est une question de système. Xaṭer zik, xaṭer ttafen-aɣ tisebbiwin akinin zik, ur telli ara tmeslayt n tmaziɣt d taɣelnawt, ur telli ara d tunṣibt. Akinin, bon, ass-agi tameslayt n tmaziɣt tella deg winna di tmendawt n tmurt n Lezzayer. Ahat wagi yessawḍen yenna-d akka, ur d-yenni ara kan seg uqerru-s, axaṭer netta yettekka di kra n werbaɛ n wigad-agi, iɛsekriwen-agi yeṭṭfen tamurt n Lezzayer. C'est qu'il fait partie d'un système, Dda Ɛebdennur. Fait partie d'un système. Il a été missionné. Mačči d netta kan. D'abord, yerẓa tamendawt-nni. Anda tersex teqbaylit neɣ tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, yerẓa-tt. Ulac win ara d-ineṭqen, ad s-yini mačči akka, yenna-t-id, iɛedda, ur d-heddreɣ ara ɣef wigad-nneɣ, xaṭer dagi i k-id-yewwin keččini i wakken ad d-tefkeḍ. Suref-iyi, suref-iyi, ad k-d-iniɣ belli ar ass-a n wussan, yiwen uparti di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. Yiwen urgaz asertan di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. D nekk i d-ineṭqen d amezwaru. Mačči yeɛni d tazzla anwa d-yinin d amezwaru, ala. Ha, meɛni nekk, d acu-yi? Ur sɛiɣ aparti, ur ttekkiɣ di kra, neɣ nekk aqerruy-iw ddaw tcacit-iw, weḥd-i. Uma amek alarmi ur d-nṭiqen ara wigi? Amek? Le RCD yessusem, yerra takmamt i yiman-is, le FFS yerra takmamt i yiman-is. Xaṭer ma i terriḍ takmamt i yiman-ik, mačči am akken i ak-rren takmamt wiyaḍ. Ma terriḍ takmamt i yiman-ik, c'est que tettekkiḍ. Ihi, wagi, s tidet, mačči s ṛṛay uqerruy-is kan i tt-yexdem. Il a été missionné, yeɛni heggan-t-id bac ad d-yini lehdur-agi. Ad ɛerḍen, ad walin, xaṭer tura ur tt-id-nnan ara belli dayen lqanun iɛedda. Ala, ɛerḍen. Mazal ur tt-xdimen ara. Ad walin d acu ad d-inin Leqbayel. Amek ad xedmen. Ihi Leqbayel ala wen-qqaren, nekkni ttasen abberẓaẓen, mi ɣ-tennulem ad ken-neqqes. Hata. Meɛna llum mačči ɣef ddula i yella, axaṭer ddula nessen-itt, d taɣeddart. Ddula mazal-itt ar ass-a n wussan tbedd ɣef tizi n lexdeɛ. F ayen yeɛnan tamaziɣt. Llum yellan ɣef ipartiyen, RCD, le FFS, akk tin akken i ɣ-yennumen teggar-d iman-is, le PT, ttuɣ isem-is, Lwiza Ḥennun, tennum, tesnam-aɣ, teggar-d iman-is, tella daɣen akin Zubida Asul, niqal-ik, nɣil aqalt d yiwet ara ixedmen ayen lɛali, ur d-tenṭiq ara. Ulac win d-ineṭqen akk deg-sen. Ḥala nekkni i d-ineṭqen. Nekkni s yiman-nneɣ, azekka nezmer ad ruḥen ad ɣ-refden, ad ɣ-refden. Ulameɛna, tamsalt-agi-ni, ma yelli yakan d wid umi tefka temsalt, imi teɛna temsalt, ad d-neṭqen ur d-neṭṭiqen ara, ihi ttikin. Ihi ttikin. Ihi, a Dda Ɛebdennur, Farid daɣen, neggez akka d-nniɣ zgelina, neggez lbud, yeɛni, snesla, atan negzem-itt ciṭuḥ, mi ad nuɣal kan ar anda akken nezgelina, newweḍ iseggasen-nni n 70, izmer tura daɣen tiyita nazzel deg-s, axaṭer newweḍ aṭas umeslay, aṭas umeslay, akken ur nettɛeṭṭil ara ɣef wigi ɣ-d-yettwalin. Iseggasen n 70 diɣen tikit, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal akken d ameẓyan diɣen tikit, ɣef imi nessawal les poseurs de dignité, hein. Nezmer ad nesmekti Smaɛil Mejbar, Lwennas Qasi, hein. Diɣ ula d nutni xedmen, hein, ɣef tmaziɣt, meḥsub sɛan tabɣest tameqqrant. Yewweḍ-d yeɛni tefsut n 80, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata. Tamsalt n Dda Lmulud, aṭas i t-id-iḍefren. Tamsalt diɣen tefsut taberkant. Tura, imi k-d-wwiɣ akkagi, snesla-agi-ni, umezruy, meḥsub mazal tutlayt-nneɣ, tamagit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, mazal tettenququl. Meḥsub atan twalaḍ tanekra-agi i d-yekkren di tmurt n Lezzayer. Yiwet, Gayed Ṣaleḥ armi yesfeḍ, armi yekkes arkelli annay amaziɣ. Ass n wass-agi-ni, imdanen kukran. D acu i tenniḍ a Dda Ɛebdennur? taqbaylit tamaziɣt i yettekkan akkagini, akka nettkel, yeɛni ad neddu ar zdat. Aseggas-agi-nni ad ttawin lbadisiya. D acu diɣen tik aṭas, aṭas n wawal zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi, ha? Ad nettwali diɣen tiki, ad nettwali diɣen tikit azal i fkan i tutlayt taqbaylit tamaziɣt deg uɣerbaz n Lezzayer. D aɣebbar s allen. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ tura ɣef d akelxir ttkellixen, ma d aɣebbar s allen, ma zemren ad d-uɣalen ad kksen, ad sefḍen ɣef tikkelt, ma neǧǧa-agi d-yeǧǧa uneɣlaf-agi-nni, s ay teddun? Neɣ bɣan kan ad ferqen am ibawen ɣef lluḥ, tanekra-agi ad tt-senquqlen, ad tt-ssexsin? Wigini, iwwi-d ad sen-nini belli kra n win yellan d aqbayli tessawḍem s ccayemt, iteddu yid-wen. Wagini ur yesɛi kra deffir-s. I yeččuren di tmurt n Leqbayel d irgazen d tlawin yesɛan nnif. Ur aɣ-zmiren ara. Nesɛa akkagi kra n wid yecḍen. Tura d Fransa tesɛa Pétain. Tura Fransa yezzenz, Pétain yezzenz azgen n tmurt n Fransa yezzenz, yefka-yas i Hitler. Neqqar-as, yeggra-d wawal, neqqar les pétainistes. Les pétainistes-agi, yeɛni wid ixeddɛen aytmaten-nsen, tamurt-nsen, maca ḥala di tmurt n Leqbayel i llan. Di tmura n ddunit merra llan. Merra llan ixeddaɛen. Wala yakk nesɛa amur n ixeddaɛen di tmurt n Leqbayel, umeɛna wigini kulci yettban-d fell-asen. Ṭṭaqa deg-sen mačči di tmurt n Leqbayel i zedɣen. Ṭṭaqa deg-sen. Uma wigi merra ttawin-d ayen imi neqqar, ceṭṭḥen-as i zzedwa uḥerbebbu. Neɣ neqqar-as zzedwa umulab, le lézard. Nekk hop, hop, ad yerwel, ad disparaît. Ihi wigi ur ttdumun ara. Tteklet ɣef wid i yellan d imzeggan, des permanents, d imzeggan deg umennuɣ llan. D aya kan i yeččur tmurt n Leqbayel. Teččur kan d wigi. Uma, yettili-d akkagi-nni, deg wayen yeɛnan ttawil-agi-nni n Facebook, ttawil-agi merra n YouTube, merra. Yiwen yezmer ad isenquqel liḥala, ad tɣileḍ belli aṭas yid-sen i llan. Ulac aṭas yid-sen i llan. Yella, ur d-tudireḍ ara, kra yiwen akkenni d imḍebber n isinselmen, un des chefs des islamistes, waqila isem-is Ziṭuṭ, waqila, d aziḍuḍ, waqila akka isem-is. Mi d-yenna belli yessawel i wani mi yeqqar lɛesker-ines, netta yesɛa sin neɣ tlata medden i yellan yid-s, d aya i yella. Ulac akter. D acu, ma d-iban deg tilivizyu, tɣileḍ s acu, tɣileḍ belli atan ddeqs n lɣaci yellan yid-s. Yenna-k belli ilaq ad yettwet rrṣaṣ di tmurt n Leqbayel. Rriɣ-as-d. Nniɣ-as, teẓriḍ a mmi? Tarṣaṣt tamezwarut ara tewteḍ di tmurt n Leqbayel, tis snat ad tettwawet deg uqerruy-ik. Ad truḥeḍ dagi ar ɣur-neɣ, ad ɣ-tessexlaɛeḍ, ur ɣ-tessexlaɛeḍ ara. Ur ɣ-tessaggadeḍ ara. Ulac wa yessexlaɛen neɣ ay yessaggaden Leqbayel. D aceṭṭeḍ kan, nekk neqqar-as s teqbaylit d tabuciḍant, ad tewwet ad tɛeddi. Hatah. Ihi ur ttɣilit ara belli aṭas yid-sen i llan. Ur ttɣilit ara belli d annar-nsen i imeqqren. D annar-nneɣ i imeqqren. Yerna annar-nneɣ imeqqer s lɣaci, meqqer s wacu nniḍen, s nnif, tirugza. Ma yili ulac tirugza d nnif, lɣaci ad ilin aṭas, ur sɛiḍ sani ad truḥeḍ. Wama ma yili waṭas n lɣaci, ternuḍ-as azalen-agi d-udreɣ, tissas, nnif, lḥerma, ternuḍ akken, tagi yella bab-is ilaq ad s-iḥezzeb. Ihi daɣen sakint, tudreḍ-d akka widak akk, ayen akk i iɛeddan dagi ar ɣur-neɣ, wid-nni akk d acu i ten-yewwin armi sersen lbumba d journal Lmuǧahed deg imir-nni. Axaṭer ala yid-neɣ i d-yelha ujernan-nni. Ala wi tt-ixedmen. D arraw n tmeṭṭut, d arraw n wergaz. Tudreḍ-d kra deg-sen akken ma llan, s tidet, ur ten-nettu ara. Am Harun meskin yemmut, ur cfiɣ ara akk, yeɛni aṭas yid-sen llan. Smaɛil Meǧbar, yella win nniḍen meskin i yemmuten, yeǧǧa-yaɣ melmi kan, ula d netta. Wid akk merra, yeggra-d yisem-nsen deg umezruy. d acu i xedmen n ttawil i wakken ad sxelɛen ddewla. U xelɛen, ddewla texleɛ ass-nni. Mliḥ, mliḥ i texleɛ di 75, 1975. I teḍra tagi-nni. Ihi daɣen sakin akka, nettawi-tt-id si tegnit ar tayeḍ, mbeɛd teṭṭerḍeq di yebrir bu 80, u mbeɛd diɣen akin taluft-nni n wasmi i negdel aɣerbaz, boycott scolaire, anda tafeḍ leɛmer teḍri di ddunit, ader-iyi-d yiwet n tmurt di ddunit i ixedmen ayen i nexdem. Neṭṭef llufanat-nneɣ, arrac-nneɣ ur ttruḥun ara ad ɣren, imi ulac tamaziɣt. Le boycott scolaire, c'est un événement unique au monde. Yeḍra dagi ar ɣur-neɣ. Dɣa newwi-tt-id, newwi-d amur-ines, ur tt-id-newwi ara merra, newwi-d amur-ines. Syin akin teḍra-d tefsut taberkant, anga i ɣ-mmuten 128 deg ifrax. D ifrax ilemẓiyen-agi i yemmuten. Syin akin tetteddu, tetter ticeṭṭiḍin-nni i neqqar akka. Umeɛna d ayen iḍerrun akk deg iɣerfan yellan ttusteɛmren. Kan ad ddmeḍ imezdaɣ n tmurt n Guatemala, ma nini les Indiens de Guatemala, tmurt-agi yellan ddaw Marikan n wadda, d yiwet n tmeṭṭut i d-yekkren. Yiwet n tmeṭṭut i tt-ifran. Twala serɣen ula d baba-s, sewwen-t di zzit. Daxel n zzit i t-sewwen. Madame Rigoberta Menchú du Guatemala, eh ben, elle est devenue 20 ans, nettat d 20 iseggasen tleḥḥu ɣef uɣref-ines, tefra-tt-id ɣef uɣref-ines, yerna tuɣal prix Nobel de la paix. I tt-tewwi 1990 waqila, neɣ 91. Mlaleɣ-tt di Paris yiwwas, 94 waqila. Mi tt-walaɣ, yenna-as ur tesɛam ara lɛadda-yagi, meɛna madame, semḥ-iyi, nekk ilaq ad n-ssudneɣ deg uqerruy-im. Ssudneɣ-tt dagi, deg ixef uqerruy-is i tt-ssudneɣ. Nniɣ-as-agi d lɛadda ɣur-neɣ i s-nettarra azal i tmeṭṭut. Newwi-d akken awal akk merra, tehder-d ɣef tmaziɣt di l'ONU. Madame Rigoberta Menchú du Guatemala, mačči ala nekkni, tehder-d diɣen akken tid yellan akka am nekkni, wa n uɣref-ines nettat, i yellan ttuḥeqren. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur, bɣiɣ kan ad k-id-uɣaleɣ ar tutlayt taqbaylit tamaziɣt. Akka teẓriḍ, aseggas-agi-ni, tutlayt taqbaylit deg uɣerbaz n Lezzayer, deg uɣerbaz amezwaru, alma tewweḍ teqrurt n uqrur, aseggas wis 4, ara s-fken 3 swayeɛ di ssmana. Tagi d yiwet, wagi d ayen teẓriḍ. Bɣiɣ ad k-d-awiɣ tura aseqsi, kečč i ilemden tamaziɣt taqbaylit ar Dda Lmulud deg useggas n 70. Dda Ɛebdennur, ma yella yefreḥ ass-agi-ni, anda i tessaweḍ ayen i d-itteffɣen, ama d idlisen, d iḍrisen, wid yettarun s teqbaylit, ma yeɛni taqbaylit tuẓa ar zdat, tamaziɣt tuẓa ar zdat, mazal leqdic ad ikemmel yeɛni, ma yella, amek tḥussaḍ iman-ik? Nuẓa ɣer zdat, ur neqqim ara kan, ur nezdiɣ ara kan deg yiwet n tama, ala, nuẓa ɣer zdat. Neẓra belli ddewla mi d-tefka kra s ufus ayeffus, ad tekkes s ufus, ad tekkes merra, neɣ ad teɛreḍ amek ad tessenɣes deg s ufus azelmaḍ, wagi nebna fell-as, neẓra. Umeɛni, ma yili bab-is ur yezmir ara deg yiwet n tegnit ad ixdem kra, d ulaqrar ad yesteqneɛ n wayen yellan, sin akin ur nettaẓ ɣer zdat. Yella wayen nesɛa ass-agi-ni, iselmaden fazen di tmaziɣt, fazen, ama di tesdawit n Bgayet, n Tizi Uzzu neɣ n Tubiret, ama deg iɣerbazen n Bgayet, Tubiret, Tizi Uzzu, sselmaden akken iwata, akken ilaq, d imussnawen, gerrzen, aṭas i d-iffɣen n wadlisen. Yella yiwen ixdem akka yiwet n tmuɣli, iḍegger tamuɣli ɣef wayen i d-iffɣen n wadlisen, ɣef 10 wadlisen i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer, sebɛa s teqbaylit i d-ffɣen. Ɣef 10 wadlisen, sur 10 livres qui apparaissent dans l'édition globale nationale, eh bien, sept sont d'expression amazigh. D'accord? Lukan ad ddmeḍ l'ONDA, l'Office National des Droits d'auteur, 80% n wid yettekkin di l'ONDA n tmurt n Leqbayel. Plus de 80% des membres adhérents à l'ONDA, l'Office National des Droits d'auteur, sont de Kabylie. Acimi? Axaṭer idles ɣur-neɣ i ileḥḥu. Anda nniḍen efk-asen lǧameɛ, teqqim, ad qqimen kan dinna. Kuni ar ɣur-neɣ tamsalt-agi ur tleḥḥu ara. D tamussni i d tamezwarut. D ṛṛay i d amezwaru. Nettwali d acu i d aɣ-inefɛen. D ulaqrar tuẓa mliḥ tmaziɣt deg wannar-agi. D acu? Yella wayen akka i d-tenniḍ. Sya ad d-fken takuṭṭift, sya ad tt-kksen, neɣ d xerṣum ad tt-sneɣsen. Wagi neẓra, nebna fell-as. Umeɛna acu i nezmer ad nexdem iḍ-nni? Mačči tzemreḍ ad txedmeḍ ma yili llan irgazen n tsertit n tmurt n Leqbayel ttekkin di ddewla. Lianna daxel ipartiyen i llan. Meɛna ttaken afus di teqbaylit ɣef wayagi. Wigi llan nesɛa-ten. Lameɛna akken d-yas wass, Wa Dda Ɛebdennur, ad kemmleɣ kan, yeɛni, deg lxiḍ-agi-ni. Atan nettwali di tmurt n Leqbayel, akka tenniḍ-d awal zgelli-nni iɛǧeb-iyi, ilmeẓyen-nneɣ di tudrin bdan, yeɛni, ad tekksen taɛrabt-nni, ad ttarun s teqbaylit. Meɛna ma tessakdeḍ akkagini di tudrin-nneɣ neɣ di tɣiwanin, ala akka twaliḍ akkenni l'APC uran-d s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ neɣ s tlatinit. Ayen nniḍen akk ttaǧǧan-t akkenni, am akken d aɣebbar s allen. Nekkni di tudrin, ad ruḥeɣ ar taddart-iw nekkini, acu i tt-ikksen nekkini? Ma tkecmeḍ ar taddart, ad teffɣeḍ taddart, ad aruɣ isem n taddart-iw s teqbaylit, s tmaziɣt, awa d-iruḥen ad tt-ikksen. Neɣ tudrin-agi, semmeḥ-iyi kan, neɣ tudrin, neɣ timura-agi, zgelli yudder-d Farid, gma-tneɣ Farid, At Dwala, semman-as Bni Dwala, At Yanni, qqaren-as Bni Yanni, Wad Ɛisi, Asif Ɛisi, a wi tt-ikksen iɣ nekkni, awa d-iruḥen ad t-ikksen, ma ad ruḥeɣ nekkini ad tt-xedmeɣ, neɣ keččini, neɣ wayeḍ, neɣ taddart ad tessers, ad taru s teqbaylit, s tmaziɣt, s tfinaɣ, s tlatinit, awa d-iruḥen ad tt-ikksen. Acu ur tt-nexdim ara? Anɛam, nmuqel tamsalt-agi-nni n yismawen, ma k-id-tudreḍ Ben Yenni, neɣ ayen, d Fransa i tt-id-yeǧǧan. Fransa i tt-id-yeǧǧan. La cartographie, la terminologie cartographique n tmurt n Lezzayer, Fransa i tt-id-yeǧǧan. Nihni kemmlen-tt. D aya. Wanag, ayagi yakk merra, tixer kan imi ur d-neqqar ara, ur d-qqareḍ ara Ben Yenni, neqqar At Yanni. Ur d-qqareḍ ara, ur d-neqqar ara Wad Ɛisi, neqqar Asif n Ɛisi. Tixer kan, yakan deg wawal, nerra-d taqbaylit-nni. Yeggra-d tamsalt-agi-nni n tira tunṣibt, wagi d, tesɛiḍ lḥeqq. Wagi d ayen i la nettaẓ ar zdat cwiṭ cwiṭ. Cwiṭ cwiṭ la nettaẓ ɣer zdat. Ass-agi ad tafeḍ ismawen n tudrin uran yakan s taɛrabt, s trumit, u s tmaziɣt. U di tmaziɣt-nni, tira-nni-ines n tmaziɣt, yuɣal-d yisem-nni n taddart ɣer laṣel-is. Ur neqqar ara Abi Yusef, neqqar akka. Tanemmirt. Ha, yuɣal-d yisem-is At Bu Yusef, direct, s teqbaylit i d-yuɣal. Akka, deg waya, udreɣ-d kan akka At Bu Yusef, bac xaṭer wigi akk merra isɛewjen s waṭas mi t-rran Abi Yusef. Abi Yusef. Ama, uma, ɣas ulamma mazal-it yura akkenni, xaṭer l'état civil akka i yura, akkenni anda i tul, ad d-tawiḍ lkaɣeḍ. Extrait de naissance. Ad d-taruḍ At Bu Yusef, ur k-ittɛedday ara. Wanag ma t-id-turiḍ Abi Yusef, xaṭer akken i yella di l'état civil. Donc, ma ilaq tamsalt, ilaq deg uẓar-is ara truḥ. D acu, ddac, ddac, cwiṭ, cwiṭ, yettuɣal-d umgud s amkan-is, ttiklet akka, ilmeẓyen-nneɣ n wass-agi-nni, di tmurt n Leqbayel, ur d-qqareɣ ara sɛan nnif, werten nnif, d awrat i t-werten. Ihi, daɣen ttakin ɣas tteklet fell-asen, aql-aɣ di tmurt n Leqbayel i nettidir, di tlemmast n yirij i nella, nettwali d acu i yellan. Meɛna mačči kan mi yella cwiṭ win kan akkagi iɛewjen deg walbeɛḍ imukan, dɣa ad k-inin belli teɛwej akk tmurt n Leqbayel. Ala. Ur yelli ara wayagi. U llan diɣ, la terbaɛt i la ileḥḥun i wakken-nni ad ɛerḍen amek, mi neqqar la conférence régionale ara d-yeḍrun, ṭṭaqa deg-sen ssneɣ-ten d imusnawen, d izedganen, ḥercen, ssnen, zemren i wakken-nni, ur tt-nferru ara ɣef tmurt n Lezzayer merra, meqqar ad tt-nefru ɣef tmurt n Leqbayel. Ad yili la naissance de l'État fédéral, swayes tamurt n Leqbayel ad tt-selḥun Leqbayel s iman-nsen, akken walan d acu i d nnfeɛ-nsen, mačči ad d-iruḥ walbeɛḍ akkagi ad yili d aɛennabi neɣ d aqsenṭini neɣ d awehrani, ad iruḥ ad yili d lwali n Tizi Uzzu. D lwali n Tizi Uzzu. Neɣ n Bgayet, neɣ n Tubiret, acu i yessen di Tizi Uzzu, di Bgayet, acu i yessen d nnfeɛ? Ur yessin ara. Ur yeẓri akk d acu i nella. Neɣ d ccaf ddaira. Tmurt ara yilin d aqerru ɣef tmurt. Yessen tamurt, yessen d acu i s-ixuṣṣen, yessen ansi d-tekka, yessen d acu i igerrez, yessen d acu i tezgel, yeẓra d acu i yellan nesɛa-t, yesɛa azal. Lukan ad ddmeḍ tamsalt Sonatrach. Ma truḥ Sonatrach ucaylellan, i neqqar akkenni, i yessidiren tamurt n Lezzayer. Ma teɣz akkenni lbir n lpitrul di Ṣṣeḥra, s wacu anda i d-tettawi ssiman-nni i wakken lbir-nni ma teɣz akkenni ur iɣelli ara deg-s ṛṛmel? S wacu? Neqqar-as la baghite. La baghite anda i tella? Di tmurt n Lezzayer merra, anda? Attan di Meqleɛ, attan ar ɣur-neɣ. Ma yehwa-yaɣ Sonatrach ad tt-nexneq, ad tt-nexneq. Ih, llan akka ttawilat, imusnawen n waman. Ẓran belli disi aqent ur ttawḍen ara 20 iseggasen, timura ad ttnaɣent mačči ɣef lpitrul, ad ttnaɣent ɣef waman. Imusnawen n waman-agi-ni nnan-d belli adrar n Ǧerǧer d tasebbalt i imeqqren merra ɣef tmura i d-izzin i yilel agrakal i ijemɛen aman. Qqaren-ak belli le Djurdjura est le plus grand réservoir d'eau minérale du bassin méditerranéen. Aman-nni anda llan? Llan ar ɣur-neɣ. Muqel kan ma twalaḍ akkagi deg wannar dɣa tsertit, acḥal d aqerru akkagi ukabar, acḥal n wigad i d-iɛeddan akkagi, que ce soit di terbaɛt-nni n 80, di 24 n 80 i yellan, yeɛni susmen, ur walaɣ ara akkagi, ayukan akkagi meḥsub ad d-gren tiɣri, que ce soit mačči kan di tilivizyuwat neɣ deg winnat, neɣ ad d-inin kan akkagi une petite vidéo, am akka xeddmen akkagi yinselmen-agi, am akka xeddmen waɛraben-agi n tmurt n Lezzayer, ad d-yini, ad d-yefk ṛṛay-is, ad as-slen medden, ad d-yini acu i ilaqen i tmurt n Leqbayel, axaṭer ad d-ɛebden, ma twaliḍ ayen iḍerrun tura di tmurt n Leqbayel. Ma d lakul iwet-aneɣ, ma d tamsalt-agi, isem-is la santé, ur nesɛi ara ttawilat di tmurt n Leqbayel. Ma d tasdawit rẓan-tt. La JSK ad nuɣal, ad isem-is, asmuqel ad tt-rẓen. Anda llan imusnawen nniḍen, ayɣer ugin ad d-neṭqen? Acu ten-yeǧǧan ur d-neṭqen ara? Yak wa yella di lɣerba, wa yella di tmurt n Lezzayer. Aql-ak di Lezzayer, yečča-k wul-ik, tneṭqeḍ-d ɣef temsalt-agi taɛrabt. Anda llan imusnawen-nneɣ, neɣ anda llan, je dirais, les leaders n tmurt n Leqbayel, ayɣer ur d-banen ara ass-agi? Ayɣer rran taduli? Zad a gma, ilaq ad teḥṣum belli tamurt tbeddel wiyaḍ. Wid-nni yakk merra, bda deg iseggasen n 80, ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen mmuten. Ḥader ad tettuḍ belli aṭas deg-sen uɣalen d imɣaren, meqqrit di leɛmer. Ur, isem-is, aṭas deg-sen i yesresren tagecrirt. Llan kra deg-sen yettikin ar ddewla, beɛda yiwen-nni i t-id-ttmeslayeɣ akkenni. Ihi daɣen takit mačči ɣur-sen kan i d-teggra, mačči ɣur-sen i d-teggra yakk. Nniɣ-awen-d belli atan ilmeẓyen n wass-agi-nni ugaren-aɣ. Nekk lxerṣum aql-i, ata selleɣ i ilmeẓyen amek i ttmeslayen, ifen-iyi. Neqqar, d acu i sen-nniɣ, qqareɣ-as ad wen-nettili kan i lmendad, ma ɣ-tciwrem, ma yella kra i nessen ad t-id-nini. Ma ulac, nnuba atan ṭṭfen-tt wid d-yennulfan. U ḥercen, gerrzen, fehmen, ssnen, ur ttaḍnet ara aɣbel. Ur ttarrat ara, acu akini, ikerri d izem. Ɛni wid-nni merra n iseggasen n 80 dɣa d nini kan ad tt-yeṭṭfen, ur nxeddem ara tamsalt n les anciens mujahidin. Ayen akk kra n win ixedmen kra, ama di 80, ama uqbel 80, ama mi d-tɛedda 80, ama tura, mačči ad ixeddem kra, mačči d akken i iḥekmen, ala. Ad yexdem amur-is n nnif, n tirrugza, d ayen lɛali n tmurt n Leqbayel. Ulameɛna, akken s-yenna Si Mḥend U Mḥend i Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Wali kan deg wawal-agi kan, a Farid. Amek alarmi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin tamurt ad tegrireb? Acimi Si Mḥend U Mḥend ur s-yenni ara i Ccix Muḥend U Lḥusin mi t-yemlal belli tamurt n Leqbayel ad tt-yawi usyax? Belli tamurt n, ha, yenna-yas tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Tbeddel wiyiḍ neɣ tbeddel ara? Si Mḥend U Mḥend ar ass n wussan, acḥal n tsuta i d-iɛeddan? Nuder-d Bulifa, nuder-d Dda Lmulud, Dda Ɛid At Ɛli, Salem Caker, ilaq ara t-nettu, Dda Muḥend Arabi Saɛud, Jean Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, yakk d wigi akk merra i d-yettruḥun. Dagi mi yeqqar, dagi iḥeṣṣen Si Mḥend U Mḥend, mi s-yenni tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Ihi, la tettbeddil wiyiḍ. Ur ttɣimit ara kan deg yismawen-nni iqdimen. Xerṣum nekk ttut-iyi. Ur sɛiɣ ara kra, ma mačči d nekk ur iḍerru ara. Ala. Ha, nekkini, ayen i fi cfiɣ ad t-id-iniɣ, ayen i mazal ssneɣ ad xedmeɣ, ad t-xedmeɣ, umeɛna ur ssefrageɣ ara i yilmeẓyen i d-yekkren ifen-aɣ. S wacu i d aɣ-ifen? D ulaqrar ad aɣ-ifen, acimi? Axaṭer ttawilat i d-ufan ass-agi-nni, swayes ttnadin, ttafen, mačči win i nesɛa nekni. Ulac nekni zik, ulac acemma. Tura ass-agi-nni ad teḍru, ad yeḍru uneḍruy di tmurt n Lezzayer ɣef 11, 11 akked uzgen n dqiqa tewweḍ anda nniḍen. Ihi, ala, berkat, ur ttarrat ara ikerri d izem. Ur ttarrat ara ikraren d izmawen. Win yeqqimen mazal-it zeddig, llan, llan. Win isersen tagecrirt, llan. Wid yuɣalen zenzen iman-nsen, llan. Llan diɣen wid yellan meqqret di leɛmer, d imuḍan, neɣ llan wid yemmuten, nesɛa wid yemmuten. Ihi daɣen sakin ur ttcuddut ara kan, ur teqqnet ara kan ar tagect-nni taqdimt. Nnulfant tgusa tijdidin, ḥercen mliḥ mliḥ. Efk-iyi-d tizya n wid-nni n zik, ay yezmer ad d-icabi ass-agi-nni Ḥemmu Bumeddi. Aha, ttqarwaɣ amussnaw n tsertit d imir-nni, di lweqt-nni ginen akk nekni, 80, uqbel 80, ternuḍ, rnu-d cṭaḥ ar zdat, ad yili tizya n Ḥemmu Bumedden yellan d amussnaw. Meẓẓi, yerna nesɛa zzher, meẓẓi. Acuɣer i d-nniɣ nesɛa zzher imi meẓẓi? Xaṭer mazal ad yernu. Mazal ad d-yefk. Anɛam, ih. Ma akken kan i d-yers, mačči akken kan i d-yers s annar, lameɛna deg wannar ajdid-agi-nni akken kan i d-yers. Aw, yiwen am wagi-nni ad ṭṭfen-k, ad s-qerɛeɣ? Ur s-qerriɛeɣ ara. Ma yella kra i d-yerra ɣer-i, ssneɣ-t, ha-t-aya, ulac, ha-t-an ubrid zdat-s, ha-t-an ubulvar zdat-s. Meɛna llan wid i s-isefragen. Oui, llan wid i s-isefragen. Aniwi wigi? D wid-nni yeqqaren aḥeqq nekk. Awa, snulfaɣ-tt-id di 80, ilaq d nekk kan. Ihi, ur ak-taweḍ, a wagi la yeqqaren lehdur-agi-nni. Dayen, tamurt tbeddel ilmeẓyen, tamurt tbeddel imusnawen. Wagi mi neqqar beddel, tamurt tbeddel wiyaḍ, yerna llan ḥercen nezzeh. Nezzeh. Ḥemmu Bumedden-agi ad ak-iqabel win k-ihwan. N'importe quel politologue au monde. ad k-t-immager s wawal, anɛam, ih. Yella ɣer tama-ines Malek Ɛemrani, daɣen akken tizyiwin akk, llan wiyaḍ, surfen ur d-udiɣ ara ismawen-nsen. Ana ccfawat tettruḥu-yi, aql-i 68 iseggasen di leɛmer-iw, dɣa tura uɣaleɣ ad uɣaleɣ nekkini ar ddunit, neɣ? Ayen i xedmeɣ, xedmeɣ-t. Ayen i d-yeggran ur s-zmireɣ ara, ilmeẓyen nnulfan-d, dayen. Ṭṭfen nnuba. Ur ttaggadet ara. Ur ttkukrut ara. Ur xelleɛet ara. Tanemmirt a wi d-yufan yal ameɣnas seg iqdimen-nni, a wi d-yufan akka ara yettxemmim. C'est-à-dire, c'est ad yefk afud, ad yefk afud i wigad i d-yesnekkaren. Axaṭer c'est la relève. Il n'y a pas de monopole. Exact. Pas de monopole il y a pas de monopole en politique. I leɛnaya Rebbi, ddewla-agi ata, yak ad nefk yeɛni yiwen umedya, am wayen i fell-as teqqareḍ akkagi, belli iɛedda. I leɛnaya-k, yiwen yella yesɛan 91 iseggasen di leɛmer-is, rran-t netta ara iḥekmen ilmeẓyen. Amek amɣar ad iḥkem ilmeẓyen, i leɛnaya-k, ur d-tenniḍ amek? Acu-t leɛwayed-ines netta, d acu uxemmem-ines netta? Am win ay yerren ayen, ay yerren tadimt, arma teṭṭerḍeq tqerɛet-nni ma terriḍ-as tadimt. Da, a sidi. Nesɛa imusnawen gerrzen mliḥ mliḥ. Ḥercen mliḥ mliḥ. Wellah, ma tzemreḍ, jmaɛ liman ad t-yelzem, ma zemreɣ ad ten-tebɛeɣ deg wawal. Ifen-iyi, ikkes-iyi uɣbel. Mačči ruḥ ad aḍneɣ aɣbel, ay yif-iyi wahi, ikkes-iyi uɣbel. D awal igerrzen. Ouais. Atan a gma. Tanemmirt. Awal igerrzen. A wi d-yufan. Tnecdem-iyi-d nekk akka i heddreɣ. D awal igerrzen. Maca akka ur nettruḥu ara ar ɣur-wen. Tanemmirt. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Aql-i aṭas, tanemmirt aḥuddu aḥunnu. Ameslay mazal yettkemmil, timuɣliwin yeɛni d tizedganin, ameslay zeddigen. Tanemmirt, ur ẓriɣ ara tura, Dda Ɛebdennur akked Farid, ma tesɛam akkagi awal n taggara i wigi i ɣ-d-isellen s lḥir, atan umeslay ar ɣur-k a Dda Ɛebdennur, awal aneggaru. Kkset aɣbel a Leqbayel. Kkset aɣbel, mačči d cwiṭ, ṣṣut n ṣṣḍel ara yewten deg-s, ad tɣilem belli s acu i yellan, ulac. D nekkni i iɛumen. D ṛṛay lɛali i iɛumen. D imusnawen imaynuten i iɛumen. Ur ttagadet. Wigini ṭṭfen kan ad yeṭṭef di lbiru-ines deg uxxam-is, di legliz neɣ deg wanda, ad d-yenṭeq, s ad tɣilem medden, ihu, cacu, ulac. Ulac deg-sen acemma. D imakraḍen, d ixeddaɛen, d imerwalen, akken ma llan. Ad d-kecmen ar tmurt, ih. Ad ɣ-d-magren akkagi-nni, awal s wawal, allen deg wallen. Ma d wa ma yili bab-is yella deg walbeɛḍ n tmura, ad d-ishewhew sina, lɣaci msakit ttagaden. Bien sûr ad agaden, axaṭer iɛedda wayen iɛeddan. Iɛedda ayen taberkat. 12 iseggasen, acḥal i yettmettaten deg wass. D ulaqrar, s tinna i la ssagaden. Ur ten-ttagadet ara, ur ttagadet. Ur ten-ttagadet ara, ur ttagadet. Ɛerḍen amek ara xedmen tamsalt-nni bac akken ulac. Lḥaṣun di tmurt n Leqbayel, ala. Anda nniḍen, mačči ur necliɛ ara. Meɛna, ma teḍra, aɣ-iɣiḍ lḥal kan, d aɣiḍi kan aɣ-iɣiḍ lḥal. Ttakeɣ ara aqerruy ɣef wiyaḍ. Ulac wi yefkan aqerruy-is fell-aneɣ. Di tefsut-nni taberkant, ttmektiɣ yiwet n taluft teḍra, d lɛib fell-asen. Nessaweḍ waqila 86 n yilmeẓyen yemmuten. Ass-nni, yella yiwen umecṭuḥ, d aqcic ameẓyan, di la Palestine, rran-t lɛesker n Isṛayil, rran-t d aɣerbal s terṣaṣin. U yerna aqcic-nni i yemmuten akka, d baba-s i yeddurin iman-is s mmi-s-nni, almi tirṣaṣin akk ar ɣur-s i d-ruḥent. Yella ttbut ass-agi-nni. D baba-s i d axeddaɛ. Umeɛna yemmut uqcic-nni, wala, yeɛni, taluft la Palestine d taluft, yeɛni, yesɛan ṛṛay. Yeɛni, nekkni ur nekkat ara deg les Palestiniens, sɛan d ayen sɛan d lḥeqq, am akken Isṛayil sɛan ula d nitni lḥeqq-nsen. Mais lameɛna fasen ad ttemyallen wway gar-asen. Ad d-uɣaleɣ tura uqcic-nni i yemmuten. Ar ɣur-neɣ 86 i yemmuten deg ilmeẓyen. Tameddit mi yemmut Upalestini-agi amecṭuḥ, l'Assemblée nationale di tmurt n Lezzayer texdem-as une minute de silence. Ya meɛna d iqjan i ɣ-yemmuten nekkni? Yiwen Upalestini meẓẓiy, yerna yuklal, yuklal, yuklal. Xedmen-as une minute de silence, yeɛni qudren rruḥ-is. 86 n Leqbayel yemmuten ass-nni, deg wass-nni nessaweḍ 86, qudren ara rruḥ-nsen. Acu lmeɛna-s? Ah oui, mačči d Izzayriyen i nella. Ad nexdem leqrar i yiman-nneɣ. Teḍra en 2001 i teḍra. En 2001, yiwen ubayut, c'est un véritable voyou. Un homme politique est un véritable voyou. Isem-is Belxadem. Yessefḍeḥ-it-id yiwen uministre am netta, d aɛrab, d amseɛreb am netta, deg journal Le Matin, en 2001. Il a demandé en plein conseil des ministres, il a mis waqila ministre des Affaires étrangères. Il a demandé, yessuter i wakken l'armée ad tbombardi tamurt n Leqbayel deg yiḍ. Oui, j'ai déposé plainte fell-as imir-nni di TPI, qqaren-as le Tribunal Pénal International, yuɣalen mbeɛd CPI, Cour Pénale Internationale. 15 iseggasen ur yezmir ad yekcem ar Fransa. Yah, en plein conseil des ministres, ministre des Affaires étrangères i telliḍ, a Belxadem, ay aqjun, yif-ik uqjun a Belxadem, ur ak-taweḍ asma tuɣal d aqjun. Aqjun meqqar yettɛassa ɣef imawlan-is. Tessutreḍ i wakken lɛesker deg yiḍ ad bombardin tamurt n Leqbayel, ad ɣ-sserɣen s napalm. Ɣas ma k-ṭṭfen ifassen-iw, ad twaliḍ acu i k-xedmeɣ. Yeɛni iceggeɛ-iyi-d. Ah, belli ur d-nniɣ ara. Amek akka ur d-tenniḍ ara? Acimi ur d-terriḍ ara un démenti azekka-nni? Waḥed 8 iseggasen mbeɛd, neɣ acḥal, ktar, ktar, ktar. 2013, ɛeddaɣ di Dzayer TV, ila Xaled Drarni, qui était journaliste, nniɣ-as din, sur place ɛinani. Aya ad iyi-terriḍ ihi. Xaṭer teḍra, tenniḍ-tt-id, tenwiḍ, nekkni neqqar s teqbaylit, win imennan amzun iwet. Win imennan amzun iwet. Belkhadem a demandé à ce que l'armée algérienne, l'ANP, bombarde la Kabylie en 2001. Yessefḍeḥ-it-id un ministre am netta iḥeḍren dinna, yerna d amseɛreb am netta. Arabe, anwa wa? Buqruḥ. Anɛam, ih. Llant akk les archives. Yerna les archives mačči ɣur-i kan i llant, ur ttagadet. Ata di 15 imukan. Mi sserɣen yiwet, tayeḍ tella. Ana wen-d-heddreɣ akkagi, nekk aql-i dagi, aql-i di Tmurt n Leqbayel, aql-i di Lezzayer. Tmurt n Lezzayer i lliɣ, aql-i di Tmurt n Leqbayel. Ha! Win yessinen kra akka, yemmeɣ-d ɣer-i. Win ad ten-iseqqaren akken isem-is, ha nettuɣ isem-is tura, Gayed Ṣaleḥ-nni yewten, tudert-id Lina Farid a gma, i yewten difandi ad yili wannay amaziɣ, drapeau imaziɣen deg winna. Déposer fell-as plainte, teslam neɣ ur teslam ara? Ouais. Akka, déposer plainte fell-as anida? Le département des droits de l'homme de l'ONU. Acimi ar dinna i wellheɣ? Axaṭer la responsable, isem-is Madame Michelle Bachelet, tella yakan ministre, présidente du Chili. U yuɣ lḥal nettat meskint sɛeddan fell-as lbaṭel. Wi sɛeddan fell-as lbaṭel? Wid yettemcabin akka ar wigi-nneɣ dagi. D Pinochet i yesɛeddan fell-as lbaṭel. Acimi i ɛniɣ tameṭṭut-agi? Axaṭer ɛniɣ s tjerreb d acu i iḥulfan n lbaṭel. Telḥa, tesselḥa, telḥa, telḥa, qrib ad telḥu, qrib ad tkonvokin, yemmut. Awer d-yuɣal. Awer d-yuɣal. Ih, tzemreḍ akkagi ad tlaqbeḍ ɣas win yemmuten. Acimi? Axaṭer ayen yexdem d axeṣṣar uqbel ad yemmet. Ihi ad ixelleṣ axlu kan s wawal-agi. Temmuteḍ, awer d-tuɣaleḍ. Mais la plainte teɣli, xaṭer ma yella sin ttemcaraɛen, ma yella yiwen yemmut, ulac, mačči d tamsalt n lewrata neɣ ḥaǧa akka. Ma yella d tamsalt n politique, mi yemmut yiwen deg ixṣimen, la plainte tombe. Atan ihi wawal, Lmehdi. Aneggaru. Tanemmirt a gma. Tanemmirt tameqqrant, aṭas i d-tenniḍ. Ḥedd aḥnu fell-ak. Farid, atan umeslay ar ɣur-k, usawaḍ ar ɣur-k. Wayen kan bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwet temsalt, comme Mass Dda Ɛebdennur, yella di tnekra-agi di tmurt n Lezzayer, d'ailleurs, walaɣ-t mi ruḥeɣ ɣer Lezzayer, walaɣ-t, ssineɣ ma tella iberdan i t-walaɣ, yelḥa di Tizi Wezzu. C'est que d win i yellan deg wannar, mačči ur yeffiɣ ara berra n unnar, neɣ ur yeqqim ara kan yedduri. Et puis, han mazal-it di Lezzayer, ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Bɣiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ, tilawin i yellan di tnekra-agi n tmurt n Lezzayer, mačči d kra, c'est que d ayen i d-iwwin asirem. Ilmeẓyen i yellan di tnekra-agi di tmurt n Lezzayer, d ayen ad d-yernun daɣen asirem. C'est que ur nettruẓu ara ayen yellan déjà d tidet. Acu, ahat, ma ad d-inin a wi d-yufan, les slogans ad ilin s tmaziɣt, wagi d ṣṣeḥ, ilaq ad ilin les slogans, neɣ ad ilint les pancartes s tmaziɣt, s teqbaylit. Annect-agi mačči d ayen nxuṣ, axaṭer nesɛa déjà l'expérience di lecɣal-agi. Tɛedda akkin acḥal d lesnin-agi, nekni d iseggasen, nekni netteffeɣ-d s iberdan. C'est que les slogans mačči d win d ayen i ixuṣṣen. Annect-agi ahat nezmer ad t-id-nernu, mi wakken ad nini belli tanekra-agi ur ɣ-teɛna ara temsalt, nekk akken walaɣ teɛna-yaɣ temsalt. Daɣen tella tayeḍ, wigad yellan di lɣerba. Nekni ma nella-d, ma nehder ass-agi, nerfed aqerru-nneɣ s igenni, axaṭer llan watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ i yellan di tmurt. D wigad, nekni yezmer ad d-nernu, yezmer ad d-nɛawen akken nniḍen, neɣ yezmer ad d-nefk afus, d ṣṣeḥ. Umeɛna, wigad yellan di tmurt, uklalen leqder aṭas. Atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ yellan di tmurt, uklalen leqder, axaṭer d nitni i iqerben s adabu, mačči d nekni. Nekni nebɛed, nekni aql-aɣ di tmurt, on est protégé par le pays d'accueil. Acu, wigad atmaten-nneɣ, ilaq ad sen-nefk afud, ilaq ad sen-nini aql-aɣ dagi, ilaq ad sen-nessemḥes, axaṭer d nitni i yellan di tidet. Tin yeqqar Meɛtub, tidet attan di tmurt-iw. Alors, wigad yellan dihinna, wigad atmaten-nneɣ i yellan dihinna d tyessetmatin-nneɣ, d nitni i iqerben ar tidet. Tanemmirt i tniga-inek, a Mass Ɛebdennur. Wawal kan, ma ulac, yiwen wawal kan, ma ulac uɣilif, ɣef wayen i d-tenniḍ ifaz mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tamezwarut, ɣef wayen ɛnan isuɣan, les slogans. Les slogans-agi i d-yettwannan s taɛrabt, ce sont les slogans-nneɣ des années 80 qui ont été traduits en arabe. C'est tout. Mačči d nitni i d-yesnulfan. D ayen d isuɣan-nni, d icektiyen-nni i d-neqqar s teqbaylit, ass-agi uɣalen ar tmeslayt n taɛrabt, awi-d ukan, bac akken ad fehmen. Win ur nefhim ara ad yefhem, wagi d ayen yellan. U tin ɣer-s, win i d-yeqqaren akkagini, isem-is, ɣef tembawla, lḥirak-agi, ayla, maca akka, ilaq ad iẓer belli tamurt n Leqbayel weḥd-s ur s-tezmir ara i ddewla, i le pouvoir. Ma d ay yella, ilaq ala k-yeqqar belli nezmer-as, yya ɣer dagi, zwir, qenɛ-iyi, nekk ay zwir. Akka ɣer deffir-iw, nekk ay zwir. Ma bac akken ad tesṭebṭubeḍ si tmurt taberranit, ad teqqareḍ lehdur-agi n wakka, n wakka. Ala a gma, nekni ddewla, u tamurt n Leqbayel ur s-tezmir ara weḥd-s i ddewla. Laq tnekra-agi d-yekkren d lɛali-tt. D lɛali-yasen-tt i nitni, d lɛali-yaɣ-tt i nekni. Ma nfurṣ-itt, ma nfurṣ tagnit-nni lɛali dɣa. Wanag, ma d agla yella wi d-yennan, yella wi d-yeqqaren belli ddewla nezmer ad tt-nesseɣḍel weḥd-s, weḥd-neɣ s Leqbayel, ad iruḥ ar dagi ar tmurt, ad ɣ-d-yini amek ay yexdem, atan ihi nekkini ma qennɛen-iyi nekk ay yezwiren. Ad sen-iniɣ ahni-d akk ar deffir-iw, ad ten-ɣummeɣ, ad ten-ḥuddeɣ. Ala. Wigi d lɛibad ixaqen, ma bɣun ad kksen lxiq, ad bdun sakkin ad ssufuɣen lehdur swayes bɣan ad ssifsen ɣef yiman-nsen. Ala, akken i d-tenniḍ, yenna-k Meɛṭub Lwennas, tidet attan di tmurt-iw, yuɣal fell-as ẓẓur. Iyya ɣer dagi ad nekkes ẓẓur, ihi. Iyya ad neddukel akk ɣer dagi, ad nekkes ẓẓur-agi d-yeɣlin ɣef tidet. Ma d ayen yellan d kunwi s yiɣriben, ayen i la txeddmem ifaz. Axaṭer ma ur tellim ara, ur nessawaḍ ara. Acimi? Axaṭer kunwi la tessawaḍem lexbar i tmura. Ayen akk i ttskiddiben iḥekkamen imesbaṭliyen n tmurt n Lezzayer, tettekksem-asen lekdeb-nni. Tettruẓum-asen lekdeb-nni. S wacu? S tallelt-nni i ɣ-d-tefkam, s tayet-nni i ɣ-d-tefkam syenna. Ad wen-d-fkeɣ amedya, dépôt de plainte-nni i xedmeɣ ɣef Gayed Ṣaleḥ, llan sin, Mennad Si Ḥmed d umeddakel-is, ɛawnen-iyi syin si Vienne, bellil, di sin yid-sen. Lukan mačči d nitni i yellan dinna, ur tessaweḍ ara. Ihi, ayen i xedmen nitni yif s 20 imuren ayen i xedmeɣ deg syagi. Axaṭer tili ur yettaweḍ ara. Hatah, ihi, tesɛam amur ad txedmem. D acu kan ilaq ad txedmem? Tesɛam amur ad txedmem, tesɛam ayen i ilaq ad txedmem, la txeddmem, nefreḥ yes-wen. Teffɣem-d ɣer berra, la tettɛeggiḍem, tessufuɣem-d tidet, tettɣumum lekdeb-nni i teskiddib ddewla syagi. D kunwi d les ambassadeurs n tidet n tmurt n Lezzayer, mačči d les ambassadeurs-nni i yellan di les ambassades. Non, les véritables ambassadeurs, c'est vous, d kunwi, ay iɣriben-nneɣ. Imi syenna ṣṣut-nneɣ mi yettwabeɛzeq syagi, kunwi ternum-as zzhir. Syenna tessawaḍem-t anda i ilaq. Ha-t-an ɣef acu, acuɣer ddula tamesbaṭlit ur tuɛa ara ad terẓ akk Izzayriyen ɣef tikkelt. S lmendad-nwen, seg wayen i la txeddmem dinna. Ur ḥeqqret ara iman-nwen. Ayen i txeddmem ifaz. Wi Izzayriyen akk ssnen. Akka akk i ttxemmimen Izzayriyen. Yak-agi awal aneggaru, ur nezmir ara, tamurt n Leqbayel ur tezmir ara ad tesseɣleḍ ddula weḥd-s. Mačči d ddula. Ad d-iniɣ, leḥkuma amesbaṭli ur nezmir ara ad t-nesseɣḍel weḥd-nneɣ. Ḥala ma dduklen akk Izzayriyen, ahan la ddukulen. Syin akin ar zdat ad nwali. Meɛna ɣas ulamma nella di tembawla-agi n lḥirak d wayen nniḍen, meɛna baqi yella uxemmem i tmurt n Leqbayel. Llan imusnawen meẓẓiyit, la ttnejmaɛen, la ttmecawaren wway gar-asen. Tikwal truḥeḍ akka ad ɣ-d-siwlen, akka d wakka. Llan. Kkes taɣbelt. Annar ur yelli ara d ilem. Yeččur wannar s yilmeẓyen, telmeẓyin imaynuten, akken llan nihni d imaynuten, i d-wwin ṛṛay-nsen d amaynut. Ǧǧiɣ-ken di talwit. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt a Farid, ar yiwwas di talwit. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt-nwen i sin yid-wen, ḥuddu aḥunnu. D imeslayen ẓiden, zeddigen. Ihi, tid d wid i ɣ-d-isellen, tanemmirt kunwi i ɣ-d-itebɛen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ɛebdennur. Tazmert n tzemmurt, ah? Farid, tanemmirt tameqqrant. Dɣa tesmektaḍ-iyi-d, arǧu kan a Lmehdi. Arǧu. Tura mi d-tudreḍ tazemmurt. Akka, tesmektaḍ-iyi-d ayen i d-yenna yiwen d awal n Ccix Muḥend ussan-agi kan. Yenna-k yella yiwen di lweqt-nni n Ccix Muḥend Ulḥusin, seddu-tt-id ameɛna tagi, ah. Ad ddu, ruḥ. Ad ddu, ah, ad ddu, neɣ mulac ad nexdem abaxix. Yella yiwen di tegnit-nni n Ccix Muḥend, ixeddem taferka-ines, d acu-tt, teččur d azemmur. Iferres tineqlin-nni, ta, ad isselqem dagini, isem-is, ad t-inɣec, ad t-issizdeg, lḥaṣun ixdem akken ilaq. Deg wass n lǧemɛa, deg wakken icax di lxedma, yettu taẓallit-nni n lǧumuɛa. yettu-tt. Akken d-yemmekta tameddit-nni, lweqt iɛedda dayen, yuḍen aɣbel. Ahat Ṛebbi i s-ixeddem, yettu, izgel-itt, ur yeṭṭis ara. Lxamma yeṭṭes, yeṭṭes s weɣbel. Azekka-nni yekker-d. Igerreɛ, iruḥ ar Ccix Muḥend. Anna, ini-as winna, d acu i k-id-yewwin? Ini-as, anna, a Ccix Muḥend U Lḥusin. D acu a mmi? Ini-as, i xedmeɣ, i xedmeɣ. Ini-as, i txedmeḍ? Ini-as, iḍelli d lǧamuɛa, nekk lhiɣ-d d tzemrin, ta leqmeɣ-tt, ta ssazedgeɣ-tt, ta neɣceɣ-tt, yal ta d acu i s-xedmeɣ. Ini-as, akken d acu? Ini-as, ttuɣ taẓallit-nni tmesri-yi. Ihi d acu? Ini-as, ccix. Ihi, ma tettuḍ d acu i yeḍran? Ini-as, ugadeɣ Ṛebbi iḥaseb, aya d waya. Acu s-yerra Ccix Muḥend? Ad k-d-iniɣ a Lmehdi, ur ak-d-qqareɣ ara. Ruḥ anda taḍneḍ. Ma tettqar i yiwen. Ha-tt-aya d acu i d as-yenna. Ini-as, a mmi, efk-iyi-d lbaraka n tzemmurt, nekkini ad k-n-fkeɣ lbaraka n tẓallit. Aḥuddu aḥunnu. Waw. Ha? Akka, efk-iyi-d lbaraka n tzemmurt, fkiɣ-ak lbaraka n tẓallit. Awer akk taẓallit-agi-nni. Ccix Muḥend U Lḥusin. Ccix Muḥend U Lḥusin i d-yennan awal-agi. Akka. Tanemmirt. Ccix Muḥend ur yessin taɛrabt, ur yessin taṛumit, yelha-d d teqbaylit. Am rrezg-nneɣ, ah? Ur yelli, ur yexdim tarubda, ur yexdim tiṭṭulba, yexdem taqbaylit. Netta i s-yennan diɣen tikit, wid yettabaɛen nnif rwan lḥif. Irebbu lḥif. Yenna-yas ɣef sin wawalen. Dɣa udreɣ-ten-id ɣef temsalt-agi-nni, ministre-nni, yenna-yas, ɣef nnif i iɣelli wadif. Netbeɛ nnif, netbeɛ nnif ad nerwu lḥif. Mais la meilleure, une des meilleures nniḍen. Yiwwas ɛeddan-d akken kra lɣaci, rran ar Ccix Muḥend Lḥusin, dɣa ufan-ten di lweqt n lfaḍur. Ini-as, yaw kan zzit-d i terbut, awal ad t-nečč d aneggaru. Bdan tetten, yella yiwen yugi ad yečč. Ini-as, a mmi, amek akka, ɛni thelkeḍ, tuḍneḍ? Ini-as, ala, anɛam a ccix, ur helkeɣ ara. Ini-as, ur k-yeɛǧib ara wučči-agi? Ini-as, ala, anɛam a ccix, ur d-nniɣ ara yeɛǧib ara. Ihi acimi ur teččiḍ ara? Ini-as, anɛam a ccix, lluẓeɣ, isem-is, uẓameɣ. Ini-as, acu tuẓameḍ a mmi? Ini-as, uẓameɣ ad ṣeddqeɣ i Rebbi. Acu i s-yenna ccix? Ini-as, nniɣ-ak, ur yettṣeddiq ḥedd laẓ i Rebbi, ma bɣiḍ ad tṣeddqeḍ, ṣeddeq učči i win yelluẓen. Akka a Lmehdi, neɣ ala? Ah, wallah, ar si, wallah, tagi telhu tagi. Tagi ɣef Ccix Muḥend U Lḥusin, axaṭer aṭas ur nessin ara s wudem-agi, ah. Udem-agi. D'ailleurs, yukan ur yuri ara Dda Lmulud. Et puis, yukan d abeɛḍ nniḍen i yuran, mačči d Dda Lmulud. Aṭas, oui, c'est bien aṭas, dit, aṭas ara k-yinin Ccix Muḥend Lḥusin, il est archaïque. Seg qdim-nni n zik ur d-yewwi ara. Asmi yura fell-as Dda Lmulud, c'est là que ça a donné à une catégorie de personnes. Exact, exact, exact. Non, non, ẓriɣ, Dda Lmulud nous a réveillé un grand prophète. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Inebgi-nneɣ n lḥerma ass-agi-ni d Dda Ɛebdennur Ɛebdeslam. Yid-neɣ